Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði. Já, komið sæl á N1 mótið 2026. Þetta er alltaf að fara í gang hérna hjá okkur. Hér byrjum við í forkeppni AB og þetta er leikur á milli KR1 og Grótta Tristan Freyr. Í dag eru spilaðar 2x12 mínútur og leikmenn hér lappinn á völlinn með skýrslu hérna frá báðum liðum. Byrjum á Grótta, þar er númer 35 Óskar Örn, númer 11 Jón Agnar, 33 Kristófer, númer 16 Mattias, í markinu er Felix, númer 6 Bjarmi Freyr, númer 2 Gunnar Helgi,
14 Benedikt Bjarni, 30 Jóhann Páll og 20 Gunnar Egill. KR er það 22 Dagur, númer 10 Úlfur, númer 78 Björn, 33 Þórhallur, 71 Hjörtur, 43 Halldór Dagur, 77 Benjamín, 63 Sölvi og 65 Kolbeinn. En þetta farið í gangi hérna hjá okkur. Grótta komnir bara í færi hérna, en glæsilegur varnarleikur hérna. Innspark hér sem Grótta eiga, KR eiga þess ekki að vinna hér annað innspark. Úlfur með innsparki hérna, sýnist mér á. Smá misskilningur þarna í dómaranum, ruglaðist aðeins. En KR á þetta, hárrétt hjá honum og góð pressa hérna, en KR að leysa vel úr þessu. Hjörtur kemur með hann hérna bara langa fram. Grótta kemst inn í þetta. Og ná geta KR ekki að koma hérna, þeir eru 3-3, spurning hvernig þeir gera. Já, vel gert, ennþá á boltanum. Reynir hana, ennþá á honum, hvað gerist, skotið hérna eða hvað, en flottu varnarleikur. Sýndist þetta að vera Sölvi hérna fyrir KR sem að hann er sprett. En kemur langur fram hérna, barátta boltan. Já, skemmtilegt. Sýndist þetta að vera hérna Kolbeinn í markinu, bara orðinn einn af varnarmönnunum. Já, flott spil hérna. Ætlaði að þræða boltan hérna inn fyrir, en geta Grótta komið glæsileg sending og frábær varnarleikur hérna. Það sýnst þetta að vera Gunnar hérna sem að var. Vitlaust hérna að skrifa, hann heitir Bjarni, númer 6 hjá Gróttu, ekki Bjarmi. Stafsökunar á þessu. Innspark hér sem KR-ingar eiga. Eins og oftast hjá 5. flokkum á Íslandsmótum þá er innspark ekki innkast. Það virkar bara þannig að þeir leggja boltan og spyrna honum inn, má ekki lyfta honum upp fyrir hné og mega rekja boltan inn ef þeir vilja. Flott spil hérna hjá KR-ingum, spila sér bara út úr pressunni og geta þeir komið hérna. En flottu varnarleikur. Bjarni eða hvað, sá það ekki, Jóhann jafnvel. Flotta varnarleika þarna, innspark sem KR-ingar fá. Boltinn aðeins úr leik núna, en KR-ingar komnir á hann hérna og hann er að koma hérna með bolta fyrir og skoti, en þeir eru að henda sig fyrir þetta. Glæsilega gert, KR-ingar halda þó í boltan, spila hérna flott á milli sín og ætla að snúa þarna, en Gróttamenn komnir á boltan, er þetta ekki brot? Jú, brot, hárrétt, ég held þetta sé hárrétt. Já, sýndist hann að fara aðeins í mannin áður en fyrir boltan, þetta er bara rétt. Mattias tekur þessa spyrnu, spila bara út. Gert þarna. Barátta hérna boltan, hvað endur þessi? Grótta að halda honum. Það var það Gunnar. Er hann ekki að vinna á horni eða hvað? Nei, markspyrna segir dómarinn. Þá hlustum við á það. Það var það markspyrna hér frá marki KR. Bara komin hérna framalega á völlinn og það missa boltan hérna og er það Benedikt sýnist með boltan hérna
en góður varnarleikur. Markspyrna aftur frá marki KR. Já, kviknar þarna á stuðningsmönnum Grótta á hliðarlínunni. Grótta, menn vakna þarna við það. Innspark sem Grótta eiga. Kemur síðan hérna langur fram og rétt nær honum ekki þarna Gunnar rétt yfir hausverðanum og aftur fyrir markspyrna. Já, vel spilað hérna hjá KR-ingum. KR reyna að koma með hann hérna frá með flottu varnarleikur hérna. En þetta er ekki búið, kemur sér skoti hérna fyrir. En með þetta Felix í markinu. Sallarólur hann og kemur þessum í leik, fljótur að koma sér í leik. Koma Gróttamenn en glæsilega gert, góð pressa hérna hjá KR-ingum. Og komin á hörkusprett hérna. En hittir hérna ekki á samherja Benjamin. Innspark hér sem Grótta eiga. KR-ingar koma ofalega á völlinn. En leysa vel úr þess að geta Gróttamenn komið hérna hratt. Líkur sprettur hérna, á vel gert. En Benedikt þarna mátti ekki við marknum og flottu varnarleikur á KR. Innspark. Já, fljótur að taka þetta spil inn á völlinn. Já, skemmtileg hugmynd þarna og næri að taka með sér eitthvað en aðeins missir hann aðeins frá sér þarna. Sýttir þetta að vera Sölvi þarna sem ætla að skalla hann fyrir fram að sig og elta hennan en aðeins of langt. Og vel gert hérna hjá Gróttumönnum en missir þarna boltan óöpinn Jóhann. En verður eitthvað sök, markspyrna frá marki Grótta. Markspyrna hér. Já, ætla að spila þarna vel frá marki, finnur góða sendingu og eru komast inn í bolta sem aftur hérna Gróttamenn geta sprett hérna. Hörku kapphlaup boltan, glæsilegur varnarleikur hérna. Sýttist þetta að vera Þórhallur í vörninni sem að með góða varnarleik á móti Jón Agnari. Þetta er hörku spennandi leikur þetta sem við erum að fá. Fyrsti leikur dagsins af ansi mörgum. Þá fáum við hér hornspyrnu sem KR-ingar fá. Sýnist að vera Benjamin Ægir sem ætlar að taka þessa hornspyrnu bara komið sér teginn. Já, en það er svo aftarlega en halda þó í boltan. Björn hana. Já, flott sending á Birni og ætla að vera góð hugmynd þarna á Úlf en Marta hana hlaupið frá KR-ing. Kemur hérna flottu bolti Gróttunum, spila hérna vel úr þessu, glera vel og kemur síðan sendingin hérna inn fyrir kapphlaupum boltan, hver nær þessu, já. Það var Halldór hérna vörninni á KR sem að náði þessum. Flott spil hérna hjá KR-ingu, þá geta þeir komið, setja boltan hérna yfir, vel gert, glæsilega gert, frábær varnarleikur. Já, sá ekki hver það var sem átti hérna, það var Óskar Örn. Mátti hérna varnarleik hérna. Já, koma Grótta, barátta hérna, en glæsileg vörn. Þórhallur hérna í vörninni. Setur hann út af og Innspark.
sem Grótta eiga ofalega á vellinum. Kemur hérna skotið og hvar endar þessi? Glæsilega gert þarna tennis á milli en hérna endar hérna í höndunum á markverði KR-inga eftir einmitt boltinn fór hér fram og tilbaka í varnarmenn og sóknarmenn. Koma KR-ingar, spila hér út frá fyrsta manni, vel gert. Og svo spila sér svona í gegnum fyrstu pressun allavega, vel gert, en Grótta komast inn í þetta, Jón þarna. Já, Jón kemst aftur inn í þetta, kemur boltar upp hérna. Og það var það Dagur, sýndist mér. Og smá hérna baráttu boltan endar hjá KR-ingu, þá koma 3-2, spurning hvað þeir geta gert hérna. Glæsileg sending og skotið en þetta er varið. Vel gert en boltinn hrekkur út og skotið aftur en þeir komast fyrir þetta glæsilega varið hérna í markinu hjá Felix. Komið hann í gegn en Felix, eins og ég segi, heldur betur vakandi þarna. Hotspilna, KR að taka. Kemur boltinn inn á teginn, þessi í gegnum allan pakkan. Baráttum boltan hérna. Glæsilega gert hérna. Ætla að finna félag sinna inn á miðjan, Gróttamenn komast inn í þetta. Gróttamenn fljót til að koma þessi leik hérna. Lítið eftir að fyrir áleik. 25 sekundur, spurning hvort við getum fengið mark hérna. Það er boltið fram en flottu varnarleikur. Hörku barátta hérna, skemmtilegt að sjá þeim. Þá geta KR komið þetta 3-2. Spurning hvað þeir geta gert þetta, en glæsilegu varnarleikur. Það var ekki Óskar hérna í vörninni. Glæsilega gert, barátta til fyrirmyndar hér í fyrsta leik. KR-ingar komnir aftur á boltan hérna. En koma þessi í burtu, útspark og nýtir dómarinn tíman og flauta leikinn af, koma eftir smástund. Já, seinni hálfleikur byrjar hérna hjá okkur. KR-ingar hér og nær að snúa á skoti og þessi er inni. Þessi er inni. Glæsilega gert. Og sá ekki hver það var sem átti þetta. Háum hér endursýningu á markinu. Fær boltan þarna nær að snúa og setur hann framhjá. Þetta er glæsilega gert. 1-0 KR.
Komum hér aftur í gang hjá okkur. Og Gróttamenn hérna. En ná þessum ekki aðeins og langur bolti. Markspyrna. KR-ingar hér halda í boltan vel, spila hér bara rólega á milli sín. Glæsilega gert. Kemur hérna flottu boltinn á miðuna. Hvort það hafi verið Björn Gunnar sýnist mér núna sem að skoraði markið eftir þessa endursýningu. Það var það, já, Björn Gunnar Halldórsson sem að skoraði. Gróttamenn komnir hér á boltan. Það er þeirra að sækja. Innsparkið hér sem Grótta á. Það var flottu varnarleikur þarna en Gróttamenn ennþá á boltanum. Komnir með marga menn fram. Þetta er vel gert og vinna hér innspark, Gróttamenn. Kemur með boltan, þetta er flott spil hérna og er hann að sleppa í gegn eða hvað næra þessum boltan. Glæsilega gert í markinu. Glæsilega gert í markinu hana, en virðist hafa aðeins meitt sig. En frá því hann hafi bjargað markið hana bara 100% líkur á því. Glæsilegt úthlaup hana og fljótur á sér. Sölvi hann í markinu, heldur betur vakandi. Þessi bolti aftur á Sölva. KR-ingar mikið að vinna með það að fá boltan upp miðjuna, kemur maður niður. Það getur KR-ingar komið hérna, kapplubu boltan, hvað endar þessi. En já, var ekki Óskar hérna sem hann gerði vel hérna og skildi bara boltanum inn að innsparka. En KR-ingar komið á boltan hér, nei, flottu varnarleikur eftir hjá Óskari Erni. En hérna misjafnar sendingar geta Gróttamenn komið, kemur sér skotið en vel varið hjá Sölva í markinu. Hotspinna hér, Grótta fær, kemur boltinn inn á teiginn en koma þessum í burtu. Grótta komnir aftur á boltan, þá er það Jón, hann hérna óheppinn. KR-ingar komnir á boltan, hann vinna boltan hérna, gera vel. Spurning hvort þið getur nýtt sér þetta eitthvað. Já, vel gert hérna, brot hérna, jú, dómarinn flautar. Aukaspyrna, Grótta fær. Nei, ekki aukaspyrna sem Grótta fær, þetta er aukaspyrna sem KR fær. Sýndist hann hafa bent í hina áttina. Já, dómarinn segir engar hendur. Virðist hafa ítt hann í hann, sá ekki almennilega hvað gerðist. KR-ingar hér heldur þessu bolti inn á, vel gert, og innspark endar í innsparki sem Gróttar eiga. Heldur betur flottur fótbolti hér sem við erum að fá í fyrsta leik. Boltinn hérna undir útsendingabílinn, tók smá stund að finna hann. Innsparkið komið hér, Gróttamenn. Setur hausinn í það og er hann að sleppa hérna í gegn eitthvað skotið og þessi er í netinu. Grótta að skora og jafna leikinn. Glæsilega gert þarna. Sjáum markið hér aftur, kemur hérna óvæntur til hans. Nær snúningnum og bang! Mark, setur hann í fjær, glæsilega gert. Þetta var Gunnar Helgi. Kominn hér aftur í gang.
Glæsilegur varnarleikur hérna, þetta er galopinn leikur, þvílíkur leikur sem við erum að fá hérna á þessu fyrsta N1-móti. Þvílík skemmtun, sólin farin að skína, allir glaðir, fótbolti, já takk. Sölvi á boltanum hér, flott spil. Eins og ég segi, KR-ingar duglegir að spila bara út frá fyrsta manni og gera það mjög vel. Auka spilna hér hins var á stór hættulegum stað sem Grótta fær. Sýndist vera brotið þarna á markaskorunum Gunnari. Númer 14, Benedikt. Sýnist mér alltaf taka þessa spilnu fyrir Gróttu. Benedikt Bjarni með skotið hér í vegginn, endur ekki í búið eða hvað, en þá á boltanum. Benedikt, flottur snúningur, og flott spil, kemur boltinn hérna inn í, hvað endar þessi? Skotið og þessi bjargar á línu. Hilgert þarna, sýndist að vera Jón Agnar sem átti þarna skotið, eða hvað, já, held það. KR-ingar hér ætla að koma langa fram, reyndu að finna þarna Sölva, nei, ekkert Sölva afsakið, ætla að reyna að finna þarna Sá ekki hvernig ætla að reyna að finna en Gróttumenn hins vegar komnir á boltanum, glæsilegur varnarleikur, Þórhallur. Koma KR-ingar. Halldór hana, aðeins og langur bolti. Vel gert hana í vörðinni, kemur sér með hann hérna upp kattinn. Lætur hann fara. En enginn þarna nema Sölvi í markinu. Flott spil, Sölvi finnur hana Hjörtur finnur að mér sýnist Úlf. Úlfur hana, nei ekki Úlfur fyrirgefið, þetta var Þórhallur, ætlaði að reyna hana þræða hann hana inn á Úlf held ég, hins vegar alveg örugglega. Flott spil hérna hjá Gróttumönnum. Hörku sprettur hérna boltan, hvað endar þetta? Gróttumenn, nei ekki Gróttur, það eru KR-ingar sem eiga, sýndist þetta að fara hérna í KR-ingar. Dómarinn í töluvert betri stöð til að sjá þetta heldur en ég. Það var það sprettur hérna, frábær sprettur Úlfur og þeir gera þetta vel. KR-ingar komnir hérna á boltan, margir frammi, en margir í vörð líka næra að snúa þarna. Spurning hvað hann getur gert, missi boltan nær frá sér en fljótur að vinna hann aftur. KR-ingar halda pressunni. Sér kemur eitt skot hérna bara langt utan af velli, en þessi framhjá fín hugmynd þarna Hjörtur Leó ætlaði bara hamra hann og láta hann syngja í Samúel. En þessi bolti framhjá, markspyrna frá marki KR-inga. Þá koma KR-ingar, þetta ekki innspark sem hverjir eiga. Nei, KR á. Boltinn hérna í útsendingabílinn hjá okkur. Innspark sem Hjörtur Leó tekur fyrir KR-inga. Reyna að finna þarna Samira, vel gert, finnur þarna Samir inn á miðunni og ætlaði síðan að þræða hann þarna inn fyrir óheppinn. Þá koma Gróttu leikmenn, hörku sprettur hérna hjá, var þetta ekki Óskar þarna, búinn að vera. Kemur síðan skot hérna látt utan velli, glæsilega væri öruggur bara þarna. Þjálfari Gróttu segir ef hann dæmir ekki, þá dæmir hann ekki áfram með okkur. Þetta er búið að vera hörkuleikur, en sjáum hérna
komið pressa hérna á markverð KR og Grótta að vinna boltan hérna, spurning hvað ég geti gert hérna, glæsilega gert, flottur sprettur. Benedikt finnur félag sinn hérna sem vinnur síðan hornspyrnu. Já, Benedikt fann hérna Jón fá hornspyrnu hér þegar það er mínúta eftir þessum fótboltaleik. Kemur hornspyrnan hérna en aðeins svo hár bolti yfir allan pakkan. Það giskar að við ætla að reyna að finna stóra varnarmanninn þarna inn í teig, hann Óskar. Aðeins svo hár bolti. Innspark. Gott spil hérna hjá KR-ingum. Fyrir hver að verða seinastur til þess að setja mark sitt á leikinn. KR-ingar koma hérna. Þvílíkur sprettur og Úlfur bara fyrir skotið, ekki vitlaus mynd. KR-ingar ennþá með boltann, hvað geta þeir gert hérna? Halda góðri pressu, sendingin, glæsileg sending og skotið en glæsileg varnarleikur hérna hjá Óskari og síðan endar þessi bolti í höndunum á Felix hann í markinu. Tíminn hér hlaupinn frá okkur. Spurning hvað hann ætlar að bæta við hérna. Það er ekki mikið, hér er búið að flauta leikinn af. Við ætlum að taka okkur örskamma pásu og koma með næsta leik eftir smástund. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar?
Já, þá erum við komin inn í næsta leik. Þetta er forkeppni CD, Chile, Danmörk. Liðin eru Víkingur og KFA. Þetta er Víkingur Stígur Dilján og KFA Geir. Mér sýnist KFA byrja með boltan. Hefðum þurft að hafa vest í þessu leik, myndi ég halda. En við látum þetta ganga upp. Það eru Víkingar með boltan inn í tegin en KFA vel vakandi. Ekki með neinar leikskýrslur þessu leik. Sé ekki alveg hvar boltinn er, áhorfendur pínu fyrir. Þegar hann komin í leik. KFA kom með boltan fram. Fer hérna í innkast fyrir KFA. Eru nú eitthvað merktir hérna einhverjir. Svo Sigurbjörn Leo hérna númer 11. Víkingar að testa hljóðbúnaðinn, tilbúnir að fagna mörkum, greinilega. Það koma KFA. Víkingar komast inn í boltan með skotið, frábærlega varið. Sér KFA að reyna að byggja upp svo Víkingar komast inn í þetta strax. Tekur hann vel niður hérna. Og hérna Víkingar flútið tilbaka og ná að stöða þessa skyndisókn KFA. Markmaðurinn, boltinn er komin í leik hérna og mikil pressa en þeir leysa þetta eitthvað. Yfirvegar hérna í öftustu línu. Fyrst afsökunar ef þið heyrið einhver vindhljóð hérna í mæknum. Það er blæspínu á Akureyrinni. En sólin er sjálfsögð á lofti. Kemur hérna neglir þessi fyrsta alla leið yfir á kollega sinn í markinu hinum megin. Spila þetta hérna öftustu línu. Missir hann aðeins hérna, skoppaði leiðilega þegar hann. Og hvað gerist hér? Hörku sprettur, boltinn er á milli, engin aukaspyrna. Og hérna koma KFA í skyndisókn. Hörku spretti hérna. En vel unnið tilbaka hjá Víkingum. Hér góð pressa við Víkingum en boltinn endar í markspyrnu frá marki KFA. Koma Víkingar hérna. Það gerist mikið darradans hérna en boltinn endar í lúkhólma markverði KFA. Ríkalega góð pressan hjá Víkingum núna þessa stundina. KFA komast lítt áleiðis.
Kemur hérna fín sending og boltinn fyrir en markvörður KFA vel vakandi. Kemur hérna langur en út fyrir mark spyrna. Og hérna smá klaufagangur. Það var alls ekki markspyrna, þetta var innspark. KFA honum langar að skjóta, það kemur honum fyrir. Hann setja fyrir aftan félaga sinn, endar í innsparki hinum megin. Leitar hérna á lausnum. Þarna kom hann á blindu hliðina en Víkingarnir að redda þessu. Setja hann stutt. Og svo eitt langan en KFA vel vakandi. Koma Víkingarnir. Hörku sprettur, reynir skotið en vel varist hjá KFA. Þeir farið í innspark, kemur hérna lásendingin fyrir en ekkert úr þessu í bili eða hvað. Þetta endar með innsparki sem Víkingar eiga. Stutt spilina. Boltinn hefur sennilega farið út af. Tekur hann langan. En aðeins og fastur. Innspark sem Víkingar eiga. Aftur á markmanninn, byrja sóknina. Skemmtilega gert hjá Víkingum hérna. En aðeins og fastur. Og dálítið fram og tilbaka akkurat núna. Varnir beggja liða þéttar. Hérna að bjarga þessu, endar í hornspyrnu. Hornspyrna sem Víkingar eiga. Kemur hérna fyrir. Hvað er að gera sérna? Hann skorar! Mikil Darra að dansa þarna í teignum og endar með marki. Sjáum þetta hérna endursýnt. Var hérna mikil Darra að dans. Boltinn skoppaði hans í teignum og nær síðan að setja hérna yfir markmanninn. Glæsilega gert. Og hérna leikurinn komin aftur á stað. Kemur hérna nær hann boltanum fyrir það hvað gerist. Hann endar í lúkonum á gerist hér. Skemmtileg sending inn fyrir og frábælega varið en fá aðra tilraun eitthvað. Skotið og hann rétt yfir. Mér fannst hann á dottið þarna inn en datt rétt yfir markið. Óheppinn hana. Skemmtileg sending þarna.
mikil barátta í báðum liðum hérna. Gerist hér, hann bara skilur honum út af. Skemmtilega gert þarna, ætlaði svo að finna félaga sinna þarna fyrir miðju en tókst ekki. Skemmtilegt spil hjá Víkingum. Kemur hann minna lengra upp kantinn, reynir að koma hann fyrir eitthvað, nei. Ætlaði að finna félaga sinna þarna stutt. Það var vel varist. Gerist ég reynir að finna þessar sendingar. Það eru plottar. Víkingar hafa náð að bjarga þessu til þessa. Þarna skemmtilegu varnarleikur þarna. KFA reyna að byggja upp sókn. En Víkingar komast inn í þetta. Gerist hér, það er smá misskilningur hérna og KFA komast inn í þetta. En vel varist hérna, ná að hægja á þessari skyndisókn. En þarna er hann einn óvaldaður. Sloppinn í gegn, en vel unnið tilbaka. Svo áhörundur KFA segir þetta, vantar herslumuninn í liði sínu. Búin að vera óöfnir, eitthvað fína spretti. Hérna flautar Atli dómari til leikleys og við tökum okkur smá pásu líka. Já, þá er seinni hálfleikurinn komin hérna á stað. Það eru Víkingar sem leiða 1-0. Þetta er forkeppnin, spilað 2-12 í dag. Koma KFA hérna að freista til að jafna bara strax í seinni, en sem fyrr standa Víkingar þéttir tilbaka, vinna vel tilbaka, gera vel. Fór þarna í
spark, setur hérna alla leið yfir sem hann alveg einn og getur nú komið upp völlin sem hann og gerir. Finnur félaga sinni hérna, skemmtileg sending og gerir vel og aukaspyrna, vinnur hérna aukaspyrnu. Þetta var flott spil af Víkingum, skemmtileg taktar hérna á kantinum. Aukaspyrna á álitlegum stað. Ég held að hann mun reyna að setja hann og ég gæti alveg lesið þetta í Samúel þennan. Kemur hérna, hann setur hann í vegginn. Og hvað gerist hér? Koma þessu frá í bili. Færa hérna yfir. En vel varist. Skemmtilega gert hérna. Steinþór sýndist mér standa aftan á treyjunni. Boltinn alla leið í innspark hérna hinum megin. Kemur hérna góð pressa í KFA en Víkingar sleppa með þetta. Þarna reynir hérna lúmska sendingu. Næði í annari tilraun og hann sloppinn í gegn og það Bjarg á línu. Björguð þarna meistarlega á línu. Víkingarnir búin að gera þetta allt rétt. En varnarmaðurinn vel vakandi og komið fyrir aftan markmanninn sinn hérna. Verið þetta á línu glæsilega. Gerist, finnur hann eða hvað og það mark! Það mark! Hann náði hérna skemmtilegt fagn. Og hann kláraði þetta vel hérna. Sjáum þetta í endursýningu. Það hérna laumón minn á félaga sinn í annari tilraun að mér sýndist. Og setur hann skemmtilega. Staðan orðin 2-0. Fyrir Víkinga. Þarna eru KFA að pressa en markvörður Víkinga tekur hann upp með höndum og kastar hann svo eins og alveg handboltamaður bara. Og hérna kemur bara skotið en komast fyrir þetta. Kemur hérna, komin annar bolti, annar leikmaður inn á völlin frá velli 7. Og hérna, ætla að finna félaga sinn hérna fyrir miðju. Kemur hérna frábær sending, en nær ekki síðan að koma honum á félaga sinn. Koma Víkingar. KFA komast inn í þetta og reynir bara skotið en framhjá allt í lagi að reyna þetta. Koma Víkingar. Gæti verið eitthvað smá mismunur á tíma. Það er eitthvað pínu vesen á honum hérna áðan. Hérna reynaði bara skotið. Hann verið þetta bara með kassanum.
tók hann bara kassan, markverður Víkinga. Og hann skemmtileg sending. Skemmtilega gert hörku tækling hérna. Hann meiddi sig. Já, hann stoppar hérna leikinn. Hann ætlaði sér nú sennilega ekki að fara svona í hann, tók boltan fyrst. Sýndist mér. Hörku tæklingu var það. Dómari lét þetta aðeins ganga. Það sem að þeir voru með boltan. Sigmar staðinn upp. Búinn að jafna sig. Hendi. Koma. KFA gera þetta vel hérna. Senda hann hérna upp kantinn. Komin inn í færi eða hvað með skotið en framhjá. Víkingar reyna að setja hann upp miðjuna. Og þarna fær aukaspyrnuna. Hann er ennþá að finna fyrir tæklingunni náðan. Kemur langur hérna á. Hvað gerist? Markvörður KFA vel vakandi. KFA reynir hérna langan. Veltan hérna en alla leið á markvörð Víkinga. Tekur hann upp með höndum. Fljótur að koma um leik. Kemur þetta með langan en varnarmenn KFA vel vakandi. Mikið darradans hérna. Hliðalínu Víkingar vinna enn aðra aukaspyrnuna. Áhorfendur kvarta yfir dómara. Ég veit nú ekki alveg af hverju þar sem þeir fengu nú aukaspyrnuna. Ég ætla að giska að hann reyna að skjóta þessu. Kemur hérna hörkuskot í vegginn. Hvað endar þetta? Enda með marki Víkinga. Aftur. Sjáum þetta hérna í endursýningu. Kom skoti úr aukaspyrnunni. Kemur hérna viðkomu veggnum dettu fyrir Víkingana og skora 3-0. KFA byrja þetta aftur hérna. Reyna langan Víkingar sem fyrr ná að stöðva þetta. Hann er rosalega yfirvegaður í markinu á Víkingum. En hérna vinna KFA boltan. Reyna að koma honum fyrir en sem fyrir Víkingar fyrir. Mikil barátta í KFA núna. Og hörku skot en vel varið. Herregud.
vel varið varða. Kemur hérna tilbúin að spila bara stutt. Skemmtilega gert þarna, leta hann fara en þetta kemur hörku skot en vel varið. Hann er bara að leika sér með boltann hérna. Skemmtilega gert hérna. Fjall pínu höggu sjáum hann er nú hérna með hnéð, þannig að þetta hefur nú ekki verið gott. Bjöggi tæknimaður getið satt ykkur allt það. Svona hnémeiðsli geta verið þrálát og leiðileg. Aðeins og fastur þarna. Innspark. Það er svona 2 mínútur er eftir þessu. Eða hvað? Nei, sáum að tíminn fór í smá veseninn þaðan. Og leikurinn er þar að leiðandi búinn. Við tökum okkur smá pásu, komum með næsta leik eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1.
Já, þá erum við komin með næsta leik hjá okkur. Það er forkeppni EF. Þar erum við með Sindra Neista á móti Stjörnunni 6. Þetta er komið í gang hjá okkur. Það eru stjörnumenn sem sækja hér að KA heimilinu í fyrri hálfleik. Vinna hér innkast stjörnumenn. Boltinn kominn hér í leik. Þá er það Sindri Neisti hér. Engar skýrslur en gerum okkar besta til að lesa á hérna aftan á búningana ætlaði ég að segja. Og sendingin hérna upp. Helst þessi í leik. Nei, ger það ekki. Spark sem að Stjarnan á hér. Boltinn hér langur fram. Lúra hérna 3, góður varnarleikur hjá Sindra Neistamönnu. Vinnan svo hér hátt á vellinum. Hvað enda þetta? Já, Stjörnumenn vinnan hér. Já, vel gert. Diðrik vinnur þetta tilbaka. Já, vel spilað hér. Og þeir eru komnir hérna inn á teiginn. En góður varnarleikur, vinna hornið. Kemur hornið. Fjölmenn inn á teiginn. Og hérna yfir alla náður að halda þessi inn á. Aðeins og langur. Og fór hann í gegnum allan pakkan. Boltinn, þá koma Stjörnumenn. Það er Krissi sem kemur hérna upp vinstri kantinn. Komin inn á teiginn, hvað gerir hann hér? Derra að dansa hann inn á teignum. Það hörku bara að beggja liða hérna. Og eru Stjörnumenn að vinna hann hérna hátt eða hvað? Já, gerðu það, en góður varnarleikur. Já, Sindra Neista hana. Og Stjörnumenn að vinna hann aftur og hér kemur skoti. Það er framhjá. Já. Stjörnumenn aðeins að minna á sig hér. Það er útsparkið. Að spila hérna inn á miðjuna, vel spilað. Stjörnumenn komast inn í þetta. Vinnan hér miðjum vellinu. Þetta er flottu varnarleikur hérna hjá Sindra Neista. Yfirvegaður í vörninni. Ekkert panik og vinna svo hér innsparkið. Frábærlega gert hjá þeim. Kolbeinn sem tekur það. Kemur honum hérna inn á völlin. Eiga hér annað innspark. Og setja hérna upp kantinn ætlaði ég að segja. Vel spilað. Og hvað hér? Já, bara endar hjá markmanni Stjörnunnar sem grípur þetta. Þá koma Stjörnumenn 3-1. Frábær varnarleikur. Kemur sér hann inn í þetta. Þeir voru orðnir 3-1. En glæsileg varnarleikur hjá Sindra Neista þarna. Komst inn í þetta. Náðu að stoppa þessa hröðu sókn. Og barátta hérna á teignum. Koma Stjörnumenn. Sjáum við baráttuna hérna. Bæði lið. Hörku baráttu hér. Kemur Sindri Neisti og vinna hér. Diðrik sem að vinnur
innsparkið. Mikki dómari leiksins. Viðurnefni að Mikki Tarian, Mikki Refur, hvað við viljið kalla hann. Koma Stjörnumenn. Markmaðurinn kominn út úr markinu. Skotið, en þeir bjarga hann á línu. Var þessi ekki á leiðinni inn? Sýndist það. Innspark. Stjarnan komið með hann inn á teiginn. Hann með þetta örugglega í markinu. Kemur Sindri Neisti tækifæri hér. Diðrik með hann upp kantinn. Stjörnumenn komast aftur fyrir þetta. Og hreinsa í innspark. Vel gert hjá þeim. Fínasta sókn þarna. Þá koma Sindri Neisti inn á teiginn, skotið, hvað endar þetta? Vel varist þarna hjá Stjörnunni. Á tækifæri þarna. Ekki Stjarnan sem átti innspark síns mér, jú. Boltinn kominn í leik. Smá stopp þarna, vekk boltan í andlitið, það er óþægilegt. Harkaði þetta af sér í hvelli og við erum komin í gang aftur. Flottur varnarleikur hjá Stjörnunni. Sindri Neisti einnig að spila þetta vel hérna fram á við. Þetta er það sem við köllum 50-50 leikur. Koma Stjörnumenn og sendingin inn fyrir og hvað enda þessi á næstu búinn á honum hana. En frábærlega gert í markinu. Koma Stjörnumenn inn á teiginn. Hvað endar þessi? Flottu varnarleikur þarna. Smá pressa núna frá Stjörnumönnum. Skotið, en vel varið á markmanni Sindra Neista hana. Spila hérna bara frá fyrsta manni. Sindri Neisti. Hér er tækifæri fyrir Stjörnuna, en frábær varnarleikur. Á yfirvegaður hann í. Frábær varsla. Og hörku skot hana. Og boltinn inn á teiginn, hann lekur í gegn. Það er Hotsegger, hann hefur farið af varnarmanni hana. Kemur hornið inn á teiginn, derra dans hérna, hvað endar það? Boltinn hérna rétt fyrir utan teiginn, Stjörnumenn með hann. Komin aftur hérna inn á teiginn, sker hann út. En þeir komast inn í þetta. Frábærlega gert hérna. Ætlar svo að stinga honum í gegn, en aðeins svo fastu bolti. Og reynir hann bara aftur að gera. Hár bolti hérna. Já, ennþá inn á. Vel gert þarna hjá Stjörnumönnum. Geta þeir sótt hratt eða hvað. Koma hérna upp hægri kantinn. Með mennin á teignum, boltinn, bestinn teiginn. Já, smá þungt touch þarna, óheppinn. Já, hotspinna eða innspark. Sá ekki alveg hvor megin við línuna fór út af.
Boltinn kominn hérna inn á teiginn og skotið. Þessi rétt framhjá. Ekki galin tilraun hjá Stjörnumönnum. Kemur Sindri Neisti. Já, vel gert, vel spilað. Komaður hérna hægri kantinn. Og vinna. Hver er þennan? Stjarnan segir Mkhitaryan á flautinni. Og kemur hér langur fram og hvað endar þetta? Stjörnumenn að sleppa hérna í gegn. Hvað gera þeir? Sendingin um teiginn en frábær varnarleikur. Kemur boltinn svo inn á teiginn en þessi fer aftur fyrir endamörk. Kemur útsparkið. Langur bolti hérna fram. Og góð vörn, innspark sem að Sindri Neisti á hér. Og boltinn kominn hér í leik. Og koma Stjörnumenn, tækifæri fyrir þá. Hún er inn á teiginn hér, hvað gera þeir? Fínn varnarleikur nær að stýra honum hann út úr teignum. Það verður skotið hér fyrir utan, það er framhjá. Fínasta tilraun. Af hverju ekki að reyna þetta? Sýnst mér Mikki verið búinn að flauta til hálfleiks hérna. Við tökum okkur örstutta pásu, komum eftir smá stund. Já, þá erum við komin hér aftur í gang, seinni hálfleikurinn. Og boltinn hér inn á teiginn. Stjörnumenn skotið. Það er frábær varnarleikur, hendis í fyrir þetta þarna. Hornspyrna sem Stjörnumenn fá. Hörku spyrna. Og kemur hér langur. Hvað enda þessi? Já, kemur bara langur í hinn áttina. Komur Stjörnumenn, 3-2, tækifæri hér, komnir inn á teiginn. Hvað gera þeir hér? Skotið er frábærlega varið í markinu. Já, Sindra Neista, þvílík markvarsla. Kominn hann einn á móti markmanni. Hann þrengir skotvinkilinn, gerir þetta erfitt. Þá erum við komin í hinn teiginn. Þetta er magnaður leikur, box to box eins og ég segja. Sjáum við bara áttunni hér. Markspyrna, hápressa hérna hjá Sindra Neista.
Ekki að gefa neitt hérna hvort lið. Alvöru barátta. Koma hér aftur hérna Sindri Neisti í hápressu. Verður að vinna boltan hérna inn á teignum. Hér er tækifæri, hvað gera þeir hér? Boltinn út í teiginn. Hvað endar þetta? Frábær varnarleikur hjá Stjörnunni. Þá snúa þeir vörn í sókn. Sjáum við hvað er fljótt að gerast hérna. Boltinn hérna yfir á hægri kantinn. Boltinn út af óheppinn hérna. Ylgur leikur sem við erum að fá hérna. Þá koma Stjörnumenn. Og hérna fyrir utan reyna að finna mennin á teignum, gengur ekki. Þá kemur Sindri Neisti, já, aðeins snartaði í hælan á honum hann, þetta er rétt hjá Mikka. Dómara. Hörku leikur sem eru með hérna í höndunum. Þarf ekki alltaf að vera urmulla mörkum til að vera í skemmtilegum fótboltaleik. En ég er alveg viss um að við eigum eftir að fá mörk í þennan leik. Samfærður það. Koma Stjörnumenn. Fín pressa hjá Sindra Neista hérna koma þessu í innkast, innspark eins og það er í dag. Kemur innsparkið og Stjörnumenn setja hann hérna inn á teiginn og hvar endar þessi? Þeir eru að skora Stjörnumenn. Smá derradans inn á teignum og þeir setja hann í neti. Sjáum þetta hérna aftur. Kemur hérna langur bolti inn fyrir. Hann er einhver derradans og markmaður missir á honum. Og Stjörnumenn hér komnir yfir. Svo ég sagði að hann við fáum mörk í þetta. Myndatökum er í stór hættu hérna. Frábær viðbrögð. Þetta var ekki síðasta markið sem við fáum hér. Hér kemur Sindri Neisti. Tækifæri fyrir þá hér. Setja hann hérna út fyrir. Gappaði mig líka þarna. Hélt að maður farið skotið. En þeir halda hér áfram vinna innsparkið. Innsparkið komin hérna inn á teiginn og hvað enda þessi? Er hann farin aftur fyrir eða hvað? Nei. Hér er hann farin út að Stjörnumenn eiga. Langur hérna fram. Það er bara leikmenn Sindri Neista. Langur fram og hér er tækifæri fyrir Stjörnuna aftur. Setja hann inn á teiginn og hvað endar þessi derradans hérna? Já, næri að vera fyrir þessu í markinu, frábærlega gert í markinu. Leitn hann inn á teignum en markmaður Sindra Neista gerir þetta stórkostlega. Þeir eru fyrir. Og hér er tækifæri að sækja hratt, 4-3. Missir hann aðeins svo langt frá sig, óöppin hann. Geta Stjörnumenn komið hinn áttina. Og er þetta fljótt að gera, hvað gera þeir hér? Skotið, frábær markvarsla. Já,
heldur betur betri en enginn hann í markinu. Eiga hörku vörslur hann. Kemur hornið. Og að setja hann hérna á nær. En markmaðurinn les þetta í markinu. Langur hérna fram. Geta nýtt sér þetta. Já, fær hann í hendina hann óheppinn. Kemur boltinn inn á teiginn en missa af honum hann. Sendar í höndunum á markmanni Sindra Neista. Og þessi allavega út fyrir eitthvað. Nei, bjarga þessu. En hér koma Stjörnumenn inn á teiginn. En vel hreinsa hann. Náður þessum ekki? Nei, aðeins og langur. Koma Stjörnumenn, komnir inn á teiginn, hvað gera þeir hér og þeir skora. Frábær stungusending hérna. Virkilega vel gert, flott spil. Fáum þetta hérna aftur. Sjáum við vinnan hérna á miðjunni. Sendingin hérna og svo stungan, frábærlega gert og vel klárað þarna hjá Stjörnumönnum. Komnir í 2-0 hér, nægur tími eftir að þessu. Flottur skalli hérna, hreinsar þetta vel. Og þá koma þeir hinum megin. Og hvað gera þeir hér? Komnir inn á teiginn. Ennþá með hann. Þetta er ekki innspark sem að Sindri Neisti á hérna. Fyrst afsökunar á vindhljóðunum. Sjá hvað er að gerast þarna í horninu. Sigurður setur hann hérna yfir. Og koma Sindra Neistamenn. Og vinna hann í vörninni. Og hvað enda þessi? Innspark sem Stjarnan á hér. Og tækifæri hér fyrir Sindra Neista. En þá með hann hérna á miðjunni. Hittir hann illa þarna, bara óheppinn. Kemur hann inn á miðjuna. Þeir eru búin að vinna hann hér aftur. Hann lekur hérna út af. Og hér koma Sindra Neistamenn inn á teiginn. Frábær tækling hann í vörninni. Hann gerir þetta vel. Kemur hornið inn á teiginn. Hjóleistur hérna, skemmtilegt. Og svo boltinn hér upp í loftið. Vel gert þarna og Sigurði í vörninni. Síðan langur hér fram. Sigurði með hann hérna tilbaka. Vel gert hjá honum. Svo langur hér fram, hér er tækifæri
Friðrik með hann. Missir hann aðeins svo langt frá sér. Og boltinn hér inn á teiginn. Hvað endar þetta? Boltinn til hliðar og skotið. Það er rétt fram hjá. Varðan þetta? Allan á horni hérna. Kemur hornið inn á teiginn, þessi yfir allan pakkan. Hann flautar Mikki dómari til leiksloka hérna hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu. Komum svo með enn eitt fjörugan leikinn eftir augnablik. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Já, þá erum við komin aftur hérna í forkeppni A, B. Þetta er leikur Njarðvík, Eiður Aron á móti K.A. Grímsa. Við erum ekki með neinar eða hvað. Við erum bara víst með leikskýrslu Njarðvík. Og svo ætti ég nú að þekkja svona flesta K.A.-menn hann einu alveg. Við byrjum að fara yfir skýrsluna hjá Njarðvík. Það er númer 44 Jökull Freyr, hann er markmaður. Númer 50 er Adam Breki. Númer 40 er Jenny, 22 er Andri Þór. Aron Fransen númer 24, 38 er Bragi, 92 er Ísó, eða Ísólfur. Jónatan er númer 14. 18 Sigurður, eða Siggi, og 20 er Theodor Nói, kallaður Nói. Þeir eru síðan K.A.-menn. Fannar, Finnur Helga. Helgi upp á Gulla. Gulli á Markú sem hittir ekki boltan almennilega. Fær hann aftur. Sendir hann út á Fannar að mér sýndist. En framhjá óhæfnir hann að K.A.-menn. Njarðvík hérna spila hún stutt. Langur en Patrikur kemur sér í innspark.
hérna, setja hann tilbaka, markvörð. Tekur hann á langan, Fannar. Hörku spretti hérna. Finnur Markús allar að hinum megin. Sem finnur Gulla í fyrsta og Gulli klárar þetta. Skemmtilega gert hjá KM-unum. Virkilega vel klárað þarna spilið, frábært. Þarna sjáum við endursýninguna. Kemur hérna yfir á Markús, Markús í fyrsta, inn á Gulla, Gulli potar honum inn. Virkilega vel gert. Komið að stað aftur. Koma Njarðvíkingar hérna meðan langan. Hörku sprettur. Og en frábærlega farið. Markvörður KM-manna, sennilega sá eini sem ég ekki með. Gerði Egill Gulli vel. Og finnur Gulla. Egill Gulli hérna. Tekur hann á rás, kemur hann fyrir eitthvað, reynir bara skotið. Vel varið. Jökli í markinu og þarna vítaspyrna dæmd. Fór hann aftan í hann. Mikki dómari vissi í sinni sök. Sé ekki alveg hvað það Sýnst þetta Egill Gulli, sýnst mér sem að taka vítið. Kemur hér, skorar af öryggi. Kemur KM-mönnum í 2-0. Þarna kemur hjálp. Mikka dómara vantaði nýjan penna, sýnst mér. Kemur hann langur hjá Njarðvíkingum. Hefur endað í innsparki, sýnst mér. Þarna smá miskil, frábærlega varið. Sá ekki alveg hvað gerist þannig í aðdragandunum, en frábærlega varið. Búinn að komast botn í máli. Brynjar stendur í marki KM-manna. Innspark, Njarðvík. Spila hann minna tilbaka. Helgi finnur Egill Gulla. Ætla að taka hann það á, en endar í innsparki. Aðeins svo mikið að flýta sér. Frábær sprettur. Hann hleypur eins og pabbi sinn, eins og vindurinn. Hörku sending þarna. Kemur fyrir og frábærlega varið þarna í tvígang hjá Jökli í markinu. Sýnist Kári síðan verið kominn hann inn á í vörðina. Brynjar fær boltan á sitt yfir á svæði, tekur hann upp með höndum. Flott pressa. KM-menn Njarðvíkingar þéttir núna, en skemmtileg sprettur þarna. Hvað gerist hér? Kemur hann fyrir? Nei. Vel varist, en hotspyrna það. Sýnist Patrikur tekur á stutt og Fannar fær hann aftur og inn í. Og hvar endar þetta? Endar með skalla. Það er að Markús, mér sýnist það. KM-menn eru komnir í 3-0. Það var virkilega vel gert þarna upp á horninu.
Sjáum hérna hornspyrnan tekin stutt. Fær hann aftur, lyftur hann fyrir og gat ekki annað en klára þetta. Markús KM komnir í 3-0. Kemur hérna langur. KM koma hérna aftur eða hvað. Fannar reynir skotið í varnarmann og hann endar inni. Pínu óhefnir hérna Njarðvíkingar. Sjáum þetta hérna, KM vinna boltan. Markús Fannar tekur síðan bara skotið með viðkomi í varnarmann og inn fer hann. Staðan orðin 4-0. KM bara halda áfram að pressa, gefa Njarðvíkingum engan tíma. Það kemur langur. Virkilega vel gert hjá Kára hérna, skýlir boltanum út fyrir. Markspyrna frá marki Káa, tekur hann hérna, finnur Patrik. Ætlar að taka hérna. Hörku sprett. Held þetta að endað í aukaspyrnu. Blokkuðan hana. Helgi. Gulli fyrir Markús. Markús setur hann eilgula. Skemmtileg hreyfing hérna. Þetta er bara svo bróðir hans. Atli Fannar. Boltinn hann að fram hjá markinu hins vegar. Koma Njarðvíkingar. Helgi kemst þarna inn í þetta, virkilega vel gert hjá Gulla þarna og skotið frábærlega varið Jökli í markinu. Hornspyrna sýnist eins og Jökull hafi kannski, nei, hann bara fannst eins og hann hafi meitt sig eitthvað eftir þetta og hérna kemur hornspyrnan, kemur inn í núna beint miðjan tegin, skallinn rétt yfir markið. Gerist hér, Njarðvíkingar hreinsan. Kári setur hann tilbaka. Brynjar finnur Helga. Aðeins og erfitt þarna, óefnir. Innspark sem Njarðvíkingar eiga. Þegar 2 mínútur eru eftir að þessum fyrri hálfleik. Spila 2-12 í fórkeppninni. Njarðvíkingar í þetta, en KM verjast vel. Vel varist hjá Njarðvíkingum. Skemmtilega gert hjá Markúsi. Og Helgi finnur Gulla, en boltinn fer hérna varnarmanni í hendurnar á Jökli í markinu. Gerist hér. Ekki balansir aftan Markús hérna Patrik nærunum. Finnur Markús. Markús gerir þetta skemmtilega og Patrik er komin inn og setur hann rétt fram hjá markinu. Var hann að stefna í skeytin rétt fram hjá foran. Markspyrna frá marki Njarðvíkinga. Kemur hérna, setur hann upp kantinn, aðeins og fast. Endar í innsparki, geti trúið að þetta sé það síðasta sem gerist hérna í þessum fyrri hálfleik.
ekki þetta flautar hann bara til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Þá erum við komin hérna að stað. Foreldrar Tulegir að koma með skýrslur. Þarna tekur hann stuttan, góð pressa á gámanum. En Njarðvíkingar gera þetta mjög vel. Hvar endar þetta? Þetta endar í hornspyrnu. Þarna kemur að hornspyrna á hættulegum stað. Þetta horn hefur verið það hættulegast á mótunum hingað til. Kemur hér inn í en Brynjar nær þessu í annarri tilraun og fljótur að koma þessu fram. Frábær sending eitthvað aðeins á fastur. Og Jökull í markinu skýlur þessu út að bara þarna góð pressa á kámanum. Sá ekki hvort hann hafi fengið hann í hendina eða hausinn, sennilega hendina, samkvæmt dómaraleiksins allavega. Jökull með langan. Það gerist hér, Markus. Tekur hann þetta með sér, missir hann aðeins svo langt eða hvað. Jökull setur þetta í einspark. Gerist hér Njarðvík, þetta er ekki skemmtilega gert hjá Markus. Og Hilguli finnur Markus finnur Patrik sem það er Gulli sem síðan setur boltan inn fyrir línuna og KM komnir inn í 5-0. Sjáum við endursýningu. Það var mikill darradans
Endar hér, hefðu hugsanlega fengið vítið þarna en þeir skila þessu yfir línuna. Komnir hérna í 5-0 KM-menn. Markvörður Njarðvíkinga hins vegar fékk eitthvað högg, liggur eftir, en Jökull það komið hérna af stað og Siggi sem tók miðuna. KM-menn eru bara ekki að gefa Njarðvíkingum neitt tíma á boltan. Já, aðeins svo harkalegt. Aukaspyrna er það. Kemur þetta með langan. Aukaspyrna. Sýndist að vera Andri Þór sem var þarna á spretti. Það var ítt í hann, ítt í baki á honum. Aukaspyrna hérna út á kanti. Sér hreinlega ekki alveg hver það sem ætlar að taka þetta. Held hann hljóti nú að reyna að setja hann inn í samt. Kannski á markið. Sjá hérna, kemur spyrnan, hörku spyrnan, vel varið. Vel varið þarna. Hvað gerist það? Káa á þetta, heyrðist mér. Þarna kemur Markus sloppinn í gegn eða hvað. Skotið og hann endar inni. Frábær sending, frábært skot. Það kom dálítið upp og rengur bara sending yfir vörnina. Tekur bara á sprettinn og hamrar honum á nærstengina. Inn fór hann. Staðan orðin 6-0. En pressa KM-menn. Þeir vilja bara meira. Þetta kemur þetta, hvað endar þetta? Þetta endar í hotspinnu held ég. Þetta er dálítið bara einfallega leikur KM-manna hérna. Gerist hér Fannar. Ná fór hann. Allt farið til fjandans hérna í útsendingabílnum. Blöð fljúa. Það var smá truflun hérna. Fyrst afsökunum því. Hérna koma KM-menn bara vilja bæta í og þeir gera það. Boltinn hérna inn fyrir á Markus Elí sem skorar. Ef þetta er ekki bara þrenna hjá honum. Boltinn bara inn fyrir unnuboltan. Sending inn fyrir og hann klárar þetta bara vel. Þetta komið að staðinn aftur. Aftur liggur Jökull. Sennilega eitthvað bara síðan áðan líka eftir höggið áðan. Fær hérna smá aðaltilningu frá þjálfara sínum. Reynir að harka þetta af sér. Hörku 12, Jökull. Hérna byrjar Siggi þetta aftur, setur hún tilbaka. Hörku sprettur hérna hjá Braga. Helgi verst þessu vel en hotspyrnan sem Njarðvíkingar eiga.
Kemur hérna vel varist. Patrikur gerir það vel. Fyrirliðin hann Adam. Markús með frábæra pressu. Jökull greið á annari löppinni, kemur út og ver. Virkilega vel gert hjá Jökli hérna í markinu. Koma Njarðvíkinga, fresta þessa minkamunin. Þetta er allt skipt sköpum hérna í þessari fórkeppni. Markatala og allt slíkt. Njarðvíkingar halda hérna aðeins í boltann en er það Markús sem kemst þarna inn í Innspark hérna og ætla að setja hann yfir en Gulli kemst inn í þetta. Patrikur sýnst að Adam hann að stöða hann. Jökull setur hann að móta bara vinstri. Ekki hægt annað en að dásta Jökli hérna í markinu. Bara í að hörkuspretti en Helgi og Kári gera þetta mjög vel. Egill Gulli sterkur. Gerir þetta vel. Hann er ennþá með hann. Og þetta endar með skoti á markið og frákastið tekur síðan Gulli skorar hérna 8. mark KM-manna. Sjáum þetta hérna Egill Gulli harðneitaði að láta frá sér boltan. Endar einhvern veginn með skoti. Ég sá nú ekki alveg hvort að Egill Gulli hafi tekið skotið eða hvað en boltin endaði allavega á því að Jökull varði en beint í fæturnar á Gulla. Njarðvíkingar, Jónatan setur hann fram en það er enginn nema Kári í Káaliðinu. Aftur Kári, Fannar setur hann út á kantinn, Helgi nær honum. Kemur hann fyrir, hann var Egill Gulli en Adam gerir vel í vörninni. Tekur síðan hérna langan, Siggi fær hann, ætlaði að framlengja hann og Jenna sem var að lúra upp á topp en gekk ekki en Njarðvíkingar eiga þetta innspark hérna. 1 mínúta eftir að þessum leik hérna. Njarðvíkingar er sloppin hérna í gegn bara og setja hann framhjá. Allt í hennu voru Njarðvíkingar sloppnir einnig í gegn hana en koma boltanum fram hjá Brynjari en rétt fram hjá stönginni. Gulli ætlaði að finna þarna Egill Gulla sem var að koma í hlaupinu. Virkilega vel gert en vel varist. Patrikur, hann gæti hlaupið í 7 daga held ég að hans að stoppa. Hörkuskot þarna rétt fram hjá hann. Það var eitthvað smá hérna Fjölnistrákar hérna sem voru full nálægt vellinum. Trufluðu hérna. Gerist hér, þetta er innspark held ég síðan Njarðvíkingar eiga. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka, lokatölur 8-0 fyrir KA hérna í AB fórkeppninni og við tökum okkur smá pásu, komum eftir smá. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Já, þá erum við komin inn með næsta leik. Við erum komin inn í forkeppni Chile-Danmörk, CD forkeppnin. Það er Fjölnir 3 á móti FH Gils Gísla. Ég er með skýrsluna frá Fjölnismönnum. Fyrir yfir það hérna í róleitum. FH hérna voru komnir í færi og fá hotspinnuna. Ég les skýrsluna bara. Mistum hljóð þarna í smástund. Þarna eru F-fæðingar. Þeir eru komin í færi. En vel varist þarna hjá Fjölnismönnum. Liði Fjölnis er þannig skipað númer 25 er Jóhann Dagur Oddbergsson, númer 87 Viktor Levi Gunnarsson, númer 21 er Alexander Kári Haugdal
27 er Alex Tumi Cooper, 42 Elias Baran, 16 Ólafur Benedikt, 28 Adrian Máni og 85 Erlendur Sigursson. Alex. Koma F-fangar. Alexander Kári komur svona smá hérna bara að dansa, koma Fjölnismenn, ætla að finna hann Alexander. Erlendur næra skila boltanum hann út fyrir, fær innspark, fekk eitthvað spark í sig þarna sem dómari athugaði með hann. Fengi aukaspyrnuna og aðeins svo aggressífir hérna F-fangar. Kemur með hann langan, fyrir hérna yfir vörnina en vel vakandi hérna. Innspark sem Fjölnismenn eiga. F-fangarnir gerir þetta vel. Hörku sprettur hérna, hvað gerir hann? Kemur hann fyrir en frábærlega varið og aftur í slána. F-fangar enn með að ná skotinu og þarna fer hann inn. Hörku skot þarna. Fór hana yfir markvörð Fjölnismanna. Ég sé nú ekki alveg hver það sem í markinu. Hvort það sé Jóhann Dagur. Virkilega vel klárað hana. Þetta var mikið aksjón hana. Skot í slá. Frábærlega varið. Hann mátti ekki við þriðju tilrauninni hana. Skemmtileg fótavinna hana hjá, syndist þetta var Alex Tumi. Já, og hann er með hann bara, tekur skotið í varnarmann og endar hérna síðan í lúkkornum á markverði F-fanga. Koma hérna, flott spil. Og hérna steika boltan, Nóbin. Langan hérna pínu fram og tilbaka akkurat núna og hvað gerir þetta fínt spil eða hvað hann heldur hann vinna á, já en Fjölnismenn fá síðan innsparkið. Fjölnismenn ætla að reyna að finna skotið þarna en vel varist. Áhorfendur full nálægt línunni mínum að tekja núna, sé ekki neitt hvað er að gerast. Myndavélinn vonandi nær þessu. Á Alexander Kári aðeins en fær aukaspyrnuna. Simmi dómari biður hann að bíða meðan hann stillir veggnum upp. Það held að Alexander sé að taka þetta sjálfur og geri það og skýtur rétt yfir markið. Tekur hann langan fram. Kemur hérna inn í eða hvað. Ná að verjast þessu vel. Hotspinna
Fjölnismenn eiga. Kemur hérna fyrir boltinn, missir hann hérna markverður F-fæðinga. Það er bjargað þessu. Koma F-fæðinga hratt eitthvað, vel varist þarna Alexander Tuma og aftur. Gerist hér. Virkilega vel gert hjá Fjölnismönnum, gefast ekkert upp hérna. Vel varist hjá F-fæðingum. Innspark, Fjölnismenn eiga. Koma hann hérna fyrir. F-fæðingar verjast vel í bili. Þetta algjör 50-50 hérna hefur verið vont. Báðir liggja aðeins eftir hérna. Fjölnismenn ennþá með hann. Skila vel varist F-fæðingum. Kemur hérna inn í. Þarna stoppar. Liggja hérna 2 eða 3, sýnst mér. Simmi dómari athugar með menn. Simmi setur hún hérna tilbaka á markvörð Fjölnis. Hann getur byrjað þetta, held eins og ég held þetta sé Jóhann í markinu. Koma F-fæðingar hérna. Fjölnismenn bæja hættinu frá, reyna að koma hérna hratt með langa bolta en aðeins á fastur. Endar í lúkunum á markverði F-fæðinga. Mikil barátta. F-fæðingar vinna boltan hérna hátt á vellinum. Kemur hann fyrir. Var aðeins þarna fyrir aftan. Men F-fæðingar ennþá með hann og reyna að byggja upp. Kemur með hann hérna fyrir. Lúmskur bolti þarna. Hann gerir vel í markinu. Það fór boltinn í dómaran. Svo kallað drop ball. Og kemur að fá hérna, reynir bara skotið en allt í lagi tilraun en framhjá fór hann í þetta skipti. Hreinsar í innsparkið. Hér. F-fæðingar eru komnir hérna. Reynir að setja hann fyrir, gerir það en engin mættur því miður. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Já, séð það núna. Dómari leiksins var að
reyma skóna fyrir markvörð Fjölnis. Góð pressa þarna, aðeins of aggressífur kannski. Simmi dómari góða stjórn á þessu. Nennir engu vittleysu svona í leikmönnum. Ætluðu að fá einhver eitthvað að kvarta en þetta var augljóst. Koma Fjölnismenn hérna. Alex Tumi er ennþá með hann hérna. Hendir sér síðan niður hérna. Lúmskot, frábærlega varið. Sá nú ekki alveg hver. Sá ekki alveg hver átti skotið. Hotspinna er það. Hvort það hafi verið hann. Alex Tumi átti sannlega skotið á. Alexander Kári var hérna í baráttunni þar undan. Þarna, skall í slána og í stöngina og þarna endar hann inni. Og það er títtnefndur Alexander Kári. Þarna mikil darraðan skall í slána, skot í stöngina og svo setur hann hana bara upp í hornið. Og þá flautar Simmi dómari til leiklis. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, það eru komin hér í seinni hálfleikinn. F-engar með boltan. Langur fram. Sér boltinn á bakvið. Og hvað endar þessi? Já, vel varið. Ólafur sem kom hann vel út á móti en F-engar hér búin að vinna hann aftur. Og hér er skotið en Ólafur með þetta í markinu. Kemur honum svo hérna fram á Erlend. Ætlar að lúðra honum hér fram. Kiksar hann aðeins. Hörgu tækling síðan hjá Alexander. Og Elias bara tilbaka Ólaf. Vel gert, flott spilað. Og tækifæri hér fyrir Fjölnismenn eða hvað. Erlendur með hann hér. Innspark sem að Fjölnismenn vinna hér hátt á vellinu. Og komnir hér inn á tegin og skotið, það er rétt yfir. Var þetta ekki Alex, síns mér. Já, kom hann í fína stöðu. En rétt yfir marki fóra. Máureit sækir hérna upp hægri kantinn. Koma F-engar upp á vinstri. Það er Alexander.
Hörku bara þarna við Alex. Markspinna. Ólafur vill spila bara frá fyrsta manni. Og F-fáingar að vinna hann hér hátt á vellinum. Konur inn á teigi með skotið en þeir henda sér fyrir þetta. Það er ekki Adrian sýndist mér sem að náði að setja hann á löppina fyrir skotið. Hornspinna sem F-fáingar eiga hér. Kemur hornið. 4 F-fáingar inn á teignum. Náður að nýta þetta. Og þessi aftur fyrir enda mörg. Það er Ólafur langur í þetta skiptið. Finnur Jóhann hann að hinum megin. Hann með hann, setur hann á Alexander Egi síns mér. Og Alexander ætlar að finna Adrian hann að fín hugmynd en aðeins fyrir aftan hann. F-fáingar setja hérna upp kantinn en þar er engin. Og er það Alexander kemur hérna flegiferð. Ekkert á þetta, þá geta F-fáingar svo trætt en flottu varnarleikur hjá Elías hérna. Já, F-fáingar sækir sér veðrið. Fínt spil, halda þessu inn á, já, gera það. Flott spil hérna og það Alexander feikar skoti, komin inn á tegin og skotið er frábæra vari á Ólafi. Vel gert þarna hjá Alexander, feikar skotið, fer inn á tegin. Og hér boltinn inn á tegin. Og hvað endar þetta? Þeir hreinsa. Þá er tækifæri hinn áttina eða hvað. Nei, verjast þessu vel, F-fáingar. Svo langur inn fyrir vörnina, en þeir ná að hreinsa þetta, vel gert. Alex, svo með hann fram. Þá er það tækifæri fyrir F-fáingar. 4-3, hvað gera þeir hér? Boltinn inn á tegin, en Adrian kemst inn í þetta. Vel gert. Þá er það Alex Tumi fyrir Fjölnismenn. Setur hann á Viktor. Viktor hérna rétt fyrir utan tegin. Ætla að reyna að finna félaga sinn. Erlend hann hinum megin. Komin á hann aftur. Sendingin inn á tegin. Hvað endar þetta? F-fáingar hreinsa. Alla leið á Ólaf í markinu. Hinum megin. Adrian setur hann á Erlend. Við komin hinum megin. Nei, fyrir ekki, þetta var Viktor, segir. Adrian inn á tegin og hvað enda þetta? Frábær varnarleikur hann. Jóhann inn á teignum en vel gert hann. Kemur hornspinnan inn á tegin en beint á markmann FH sem spinnir hér langt fram. Þá er það kapplaup. Hver nær þessum? Ólafur kemur út úr markinu og hreinsar hann hér. Þessi bolti ekki farin út af. Vindurinn drepar hann í loftinu. Flottu varnarleikur hann. Jóhann lúrði hann á bakvið. Og frábær sending hérna hjá Erlendi var það.
halda þessu í leik. Þá er það Alex hér fyrir utan, skotið. En hittir hann ekki nægilega vel þarna. Þægilegt fyrir markmann FH þarna. Alexander biður hann hérna á vinstri, fær hann. Hreinsa hann hérna Elías. Erlendur að vinna hann hér á hægri kantinu fyrir Fjölni og inn á teiginn. Og hvað dettur hérna? Þá klemmi síðan boltan. Þannig að FH fá hér aukaspyrnu. Langur hér fram, Alexander í kapphlaupi og hvar endar þetta? Elías kemur hann tilbaka. Kiksar hann hérna Ólafur. Alexander með hann hérna. Kemur hann inn á teiginn en Elías hreinsar, komin með hann aftur og skotið rétt yfir markið. Þarna var tækifæri. F-fæðingar hér aftur skotið en frábær varnarleikur hérna hjá Adrian. Ekki fyrsta skipti í þessu leik sem hann hendi sér fyrir. Boltinn inn að teiginn, skallaður aftur fyrir af Fjölnismönnum. Þetta er hornspyrna. Kemur hornspyrnan. Teiginn og þetta er yfir allan pakkan. Einspark. Fjölnismenn eiga hér. Ólafur hreinsar svo fram. En F-fæðingar Konni á hann aftur og Konni hér inn á teiginn. Hvað gera þeir hér? Enda með hann, skoti í stöngina. Og þeir henda sér svo fyrir þetta. Var þetta ekki Alex að hendi sér fyrir þetta hana? Það hafi ekki verið Alexander sem var átt í skotið. Önnur hornspyrna hér. Inn á teiginn, skallaði í burtu. Þá er tækifæri hinum megin, Erlendur með hann hér á fleygiferð. Og ennþá með hann, kominn inn á teiginn, skotið, það er rétt yfir markið. Fínasta tilraun hjá Fjölnismönnum hana. Erlendur, ákjósalegu færi. Og Viktor. Og Elías, Alex og Viktor með frábært spil hér. Ára Jóhann á Alexander. Hann missir, hann á tækifæri í hináttina. Alexander að sleppa hér í gegn með skotið og þessi rétt fram hjá stönginni. Óheppinn hann að fínasta sókn. Bolti rétt fram hjá. Og er það Alexander fyrir Fjölni. Gengur eitthvað brössulega með þetta innspark hérna. Og flotti taktar hérna hjá Erlendi. Vel gert, kemur hérna upp hægri kantinn, boltinn fyrir. Alex örlítið og seinna inn á teiginn. Rétt fram hjá honum hana. Vel gert hjá Elíasi. Hann fyrir bara í skotið en það er fram hjá.
Já, allt í lagi að reyna þetta. Sko árekstur hér, þá er tækifæri hinum megin, en Ólafur kemur út úr markinu. Mikael með skoti. En Alexander með þetta í teskið í vörninni. Þá er það Erlendur, missir hann út af og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. Staðan 1-1, við ætlum að koma eftir örskamma stund með það næsta. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? Já, við erum þá komin hér í næsta leik. Þetta er leikur Þróttur 5 á móti FH Róbert Hugi. Þetta er í forkeppni EF deildarinnar. Við erum með hér leikskýrslu á Þrótti. Númer 77 Ægir, Dagur 17, Hrafn 14, Egill 24, Hugi 4, Loki 7, Georg 9 og Stígur 10. Gerir síðan mitt besta hérna í að lesa aftan á treyjur F-fæðinga. En þetta er komið í gangi hérna, Þróttur er bara komið hérna í færi, boltinn fyrir. Hvað endar þetta? Er hreinsa, þetta er darradansinn á teiknum en þetta endar í öruggum höndum markverðar FH. Já, spila hérna bara stutt út frá marki. F-fæðingar koma sér hérna með boltan upp en öruggur hérna í varnarleiknum Dagur. Já, flott spil hérna, og það Egill. Já, glæsilega spila hérna en F-fæðingar komast inn í þetta. Lásu þetta, barátta hérna. Koma Þróttarar, glæsilegu varnarleikur.
Þróttarar, hérna, bakhrinding hérna, hárétt. Einhver spilna hér sem Þróttur á. Komið hérna í gangi á okkur. Fínt spil. Spila bara hér frá fyrsta manni. Þróttarar hérna, já, F-fangar vinna boltan hérna, hátt á vellinum, geta þau gert eitthvað, hei, frábær varnarleikur. Bara Loki, já, flott sending hérna, já, vel spilað hérna, sem er mann hérna, opinn í tegnum, en finnur góða sendingu hérna og geta þér nýtt sér þetta skotið hérna, en sé fram hjá markinu, Ægir hérna sýndist mér með þetta skot, en fer greinilega hérna að varnarmanni, segir dómarinn, hornspyrna. Að taka hann á stutt hérna og spila sig í gegnum, missa boltan út af, markspyrna frá marki FH. Og hættuleg sending, komast inn í þetta á skoti en þessir yfir. Óheppinn, sýndist að vera Ægir hérna sem komst inn í sendinguna, átti þetta skot en yfir markið, óheppinn. Og það þarf að leita boltanum, hann fór hérna yfir girðingu. Já, boltinn ennþá týndur, að vera að reyna að finna hann eins og ég segi, fór yfir girðinguna, ekki er auðvelt að komast yfir girðinguna þarna, þetta er vinnusvæði. En þarna koma allt í einu bara 2 boltar síðan inn á. Engi bolt í heillanga tíma en síðan allt í einu 2. Athyglisvert. Spark hér sem F-fangar eiga. Það ætla að fara sjálfur hérna en hann kemst inn í þetta. Stígur, flott sending. Áður að prjóna hann í gegn en nei, vel gert hann í markinu, ákveðinn, grípur inn í tæka tíð. Já, kemur honum hérna í leik, þeir komast aftur inn í þetta skotið og þessi er í markinu. Ægir fær þarna sendingu frá félagsinu, ég sá ekki alveg hver átti sendinguna, hvort það hafi verið Stígur sem komst inn í boltan, sendir hann á Ægi og þeir skora. Ámeta hérna endursýningu. Kemur hérna, kemst inn í hérna boltan, kemur hann síðan fyrir á félagsinu og skorar. Þá komið hér í gangi á okkur aftur. Staðan er núna Þróttur aðeins ofan á í baráttunni en nægur tími og hellingur eftir að fótbolta. Allt getur gerst. Innspark hér sem Þróttarar eiga, koma þeir hérna upp en hitt ekki boltan var almennilega, koma F-fangar. Loki hér, kemst í boltan. Flott spil. Þríhyrningur hérna, skemmtilegur. Þetta er vel gert boltinn hérna, aðeins svo fastur bolti, innspark sem F-fangar fá. Kemur innspark hérna en
Þróttar að komast inn í þetta og bomba hérna næstu því í kameru. Innsparki hér. Þessi bolti hættulegur en vel vakandi þarna í vörninni hjá FH. En má ekki við marknum fær pressuna þarna á sig 2 en leysir vel úr þessu, koma sér í burtu. Fangar. Já, glæsilega gert þarna. Já, FH menn grimmir Þróttarar komast inn í þetta en FH fljótt hráttur á boltan hérna. Geta þeir sótt eða? Nei, sendingin aðeins fyrir aftan á Nóbin. Fyrir aðsamt Þróttara í innsparksum FH á. Koma með boltan hérna upp og hann að sleppa í gegn hérna hvaða skoti. Glæsilega varið. Georg hann í markinu. Gerði mjög vel. Var hann sloppinn í gegn en vel varið. Frábær tilraun hérna hjá FH. Ein sending eftir innspark og hann kominn í gegn. Innsparki hér. Sýnist þetta vera Þróttar, sé ekki alveg hérna fyrir áhörðum. Hvað er að gera þetta upp í horni? Já, FH hér á boltanum. Sendingin og snertingin, vá, þessi rétt yfir markið. Ekki miklu muna þarna. Glæsir hérna, náði smá snerting á boltan og þessi sveif rétt yfir Slána. Og hérna datt aðeins út hljóðið á okkur í tímanum en Þróttarar komnir hér í hörku færi meðan við duttum aðeins hérna út. Einhver köll eftir hendi hann og víti en dómarinn dæmir segir nei. Glæsilega varið hann í markinu hjá FH. Innsparkið sem FH reynar. Eiga Rúnar Logi fyrir FH. Já, flott sending hérna en að sleppa aftur í gang. Þetta er bara nákvæmlega sama uppskrift á þann og kemur skoti hér og þessi er í netinu. FH jafna. Þetta er bara nákvæmlega sama uppskrift og við sáum hérna áðan. Innspark upp kattinn, hann er sloppinn í gegn. Sjáum hér endursýninguna, innsparki kemur hérna og hann er hann bara sloppinn í gegn. Tekur hérna nokkuð touch, kemur sér nálægt markinu og bang! Skorar. Staðan hér orðin 1-1. Hörku fótboltaleik. Fáingar hér komnir aftur á boltan, fá aftur boltan, ætlaði að láta hann koma með sér hérna, færa hann í hælinn, óheppinn. Þá geta Þróttar að koma hérna, þeir eru að sleppa bara í gegn. Þeir eru 2 hér á markmann og hér kemur skotið í stöngina, óheppinn. Frábært skot þarna en þessi fer í stöngina, þetta er ekki búið. Boltinn hér, skotið en vel varið hann í markinu. Það var ekki Hrafn hann sem átti það skot í stöngina þarna. Frábært tilraun. Fangar hér á boltanum. Ég ætla að snúa hann á 2 sér. Sleppur með skrekkin. FH koma hér. Ennþá á boltanum hér. Þvílíkur sprettur. Ennþá á með hann. Hann er að prjóna sig í gegnum eða hvað en vel gert hann að Georg. Kemur út úr markinu og handsá með hennan. Læsilega gert hann að vel vakandi. Þróttar 2-1 hérna, næra sendingunni yfir, nærin ekki hann er að sleppa henni í gegn eitthvað, kemur sendingin síðan hérna fyrir og skotið, en hittir ekki boltan almennilega óheppinn. Og FH-ingar hreinsa hér, hornspyrna. Hornspyrnan hérna. Kemur hérna inn á teginn og þessi er í netinu. Ég held að hann hafi bara skorað beint úr hornspyrnunni. Mér sýnist enginn hafa komið við þennan bolta. Fáum að sjá hérna endursýninguna að þessu. Hornspyrnan er þarna. Ég held að hann ætlaði bara að koma með hann inn á teginn en mér sýnist hann bara setja hann. Engin snerting á boltanum, nei. Hann bara setur hann beint úr hornspyrnu. Virkilega vel gert. Og staðan hér 2-1.
mínútur eftir að þessum fyrri hálfleik. Sýndist þetta hafa einmitt verið Hrafn þarna greinilega með frábæra spynnu getu og hann með sendinguna hérna á félaga sinn en glæsilega varið hann í markinu hjá FH. Er þarna eftir að Hrafn kemur með boltan þarna fyrir en þá er það innsparkið komið hérna og hann er að prjóna sig í gegn hérna eða hvað endar þessi á hot aftur vel varið. Hún að vera heldur betur öflugur í markinu þarna hjá FH. Verja og verja. Kemur hotspinnan hérna. Þessi á fjær. Skallinn. En rétti yfir markið. Endar þetta í þagnitinu. Óheppinn. Frábær hotspinna. Góður skalli. Óheppinn bara hafa ekki náð honum aðeins niðar. Koma FH hérna. Spilur saman hérna. Ætlaði að finna félag sinna inn á miðjunni en Hrafn kemst inn í þetta. Það er glæsilegur varnarleikur hjá FH. Öflugur í vörninni þarna, koma sér í burtu en Þróttur vinnur boltann ofan á vellinum. Ægir. Innspark sem Þróttur á þegar að tíminn er liðinn. Spurning hvort það sé ekki bara innspark á búið. Þessi fyrri hálfleikur. Annað innspark. Kemur innsparki hérna. Þróttur á boltanum, frábær sending hérna og hann nær þessum ekki óheppinn. Ætlaði að renna sér í þennan en dómarinn dæmir hann á hotn. Það var aftur Hrafn allt í öllu þessa stundina. Reyndi að renna sér í boltan hérna. En hotspinna kom hérna, fá aðra hotspinnu. Bara hinum megin núna. Kemur hotspinnan, verið þetta vel í markinu. Koma FH-sar í burtu. Hvað er að gerast? Darradas og skotið. Þessi rétt fram hjá markinu. Einhverju bætt við hér eftir að boltinn fór líklegast hérna á bakvið. Það náttúrulega tók einhverja 2-3 mínútur að finna bolta, þannig að hann bætir hans við. En hér er hann búinn að flauta til hálfleiks og ætlum að taka okkur örskamma pásu og koma með seinni. Já, seinni hálfleikurinn farinn hér í gang. Innspark. Byrjum á bara innsparki sem FH fá. Boltinn undir útsettingabíl, það er alltaf skemmtilegt. Boltinn fundinn. Tók ekki alltaf langa tíma á þann. Innspark. Kemur hérna innsparkið á Finnur félag sinn hérna. Koma Þróttarar.
Og flott setting, Ægir óheppinn. Ægir hérna færa hann í hælinn, þeir eru ennþá með hann. Spurning hvað gerir hérna. Flott sending hérna. Egill á félaga sinn hérna. Og Þróttur á boltanum hérna. Finnur hann skotið, nei, flott spil. En óheppinn missir hann hérna aðeins frá sér. Ægir, þetta var flott spil, þetta sýndist þetta að vera Egill. Nei, þetta var Loki og Ægir hérna sem voru að spila sig saman. Nei, þið vilja sjá bara. Þið vilja sjá Loka bara jafnvel mynda skotfótinn. Heldur betur komin stemning hérna á K.A.-völlinn. Nóg af fólki. Tónlist. Og gaman. Það er það sem þetta snýst um. Flott spil hérna hjá Þrótturum. Spila sér vel út úr pressinu. Komnir hérna 3-2. Glæsilegur varnarleikur hjá FH. Boltinn hér fyrir, næra snúa með boltan og skotið en þessi Ægir, nei alls ekki, Ægir afsakið Georg í markinu. Hann sama hennar nokkuð örugglega. Og Loki með flotta sendingu þarna á, já hver er það, Hrafnhegi. Hrafn þarna, flottu varnarleikur FH, Hrafn ætlaði að fara þarna upp. Þá koma FH-ingar, glæsilegt spil hérna, er hann að sleppa í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur, Hugi, gerir vel, kemur þessu fram á Ægir og Hrafn búin að vera hörku öflugir hérna í þessu leik. Og það er innsparki sem FH-ingar eiga. Spilar sér hann tilbaka. FH-ingar spila vel hérna á milli sín. Reyna að komast hérna upp hægri kanti núna en frábær varnarleikur. Já, gott spil hérna Ægir. Ægir ætlaði að pota honum þarna fram hjá honum og fara hinum með og ná boltanum aftur en hann las þetta vel í vörninni hjá FH. Baráttan hérna. Hörku barátta hérna, er hann á prjónins í gegn? Nei, glóður varnarleikur. Egill hann að ná að pota þessu á Georg í markinu. En hérna er barátta, FH-ingar vinna boltan hátt upp á vellinu skotið en Georg ver glæsilega. Já, Georg og félagar í Þrótti eru búin að vera öflugir. Búin að vera flottir í markinu og hörku flott spil hérna á köflum hjá Þrótti. Á ég að trúa því að boltinn hafi farið aftur yfir grindverki hérna og fáum aðra svona pásu. Nei, þetta verður ekki jafn löng pása því að dómarinn er kominn hérna sjálfur að ná í bolta, bara hoppa bara yfir grindverki. Eða hvað? Nei, treysti sér ekki yfir grindverki dómarinn. Þetta er leiðilegt grindverk hérna. En svona er þetta þegar framkvæmdir eru annars vegar eins og er hér í K.A.-heimilinu. Við erum að gera nýjan völl og boltinn ekki enn búinn að skila sér. Maður lendi í þessu hérna aftur tvisvar í sama leiknum. Þarna kemur boltinn, hann er kominn í hendurnar á Georg sem er fljótur að koma þessu í leik. Þá koma Þróttarar glæsilegt hérna en vel varist hérna hjá aftasta manni FH-inga. Hann kemur hann í veg fyrir að það er komist 3-1. FH á boltanum hérna. Getur hann keyrt hérna, hefur plásið. Kemur sér með flotta sendingu hérna en flottu varnarleikurinn næra aðeins að pota í hann og það held ég Hugi á næra að pota það síðan áður en að bolti kemst bara hann hreinlega í gegn. Georg síðan hérna spilti boltanum langt fram völlinn. Barátta FH-ingar fyrstur á boltan og sendingin hérna er eitthvað slapp í gegn og hvað á skoti og þetta er mark! FH-ingar jafna!
Glæsilegur bolti, þarna hárbolti inn fyrir, endar síðan á leikmanni FH, hann skorar, fáum hérna endursýninguna þessu, kemur hérna hálofta bolti sem endar á FH-ing og bang, mark, allt orðið jaft, glæsilegu fótboltaleik sem við erum að fá hérna, hörku jaft og hörku skemmtileg, greinilegt að bæði þessi lið ætla sér mikið á þessu móti. En það er bara rétt að byrja hérna hjá okkur, dagur 1-4. Já, FH okkar hérna, þessi bolti enda bara Þróttar hérna upp hægri kattinn, sprettlu með boltan, Ægir missir hann aðeins frá sér en þeir halda þó í boltan, en FH-ingar við það að komast inn í hann. Hvað endar þetta? Já, glæsilega gert þarna í vörninni á FH, sem kemur hann þessum bolta bara, hann svo fastur bolti, missir hann út af innspark sem Þróttur á. Hugi. Hvort að finna einhvern annan, en FH-ingar eru þeirra að sleppa á því gegn hérna, hvað? Komin á boltan og síðan, nei, finnur ekki skotið, óheppinn, missir boltan aðeins frá sér og já, óheppinn, missir boltan þarna aðeins frá sér. Kemur hérna markspyrnan. Búin að taka eftir því að mörg lið hér á þessu móti er búin að einhvern veginn skrifa uppleggið þannig að þeir ætla að spila frá fyrsta manni, engin langi bolta fram, maður er búin að sjá lítið af því hérna á þessu móti til að byrja með allavega. Greinilega uppleggið hjá mörgum liðum að spila frá fyrsta manni og reyna að spila sig gegnum pressuna, eins og hérna sjáu þið, bara stuttur bolti, einn þríhyrningur, komið hérna í hörku færi en óheppinn finnur ekki almennilega sendingu hérna inn í tegin og þessi endar í lúkonum hjá markverði FH sem kemur með hann fram hérna en barótta hérna boltan, hvað hendar þetta? Þeir eru á þessu Fjölnismenn, nei, ekkert Fjölnismenn ásakið, Þróttarar ætlaði að segja. Veit ekki alveg hvað hann þetta, Fjölnir kom hjá mér, besta afsökunar. En sjáum þetta glæsilega spila, hann ætluð að, þeir eru frábærar hugmyndir sem að leikmenn beggja liða eru að reyna að framkoma hérna. Erfiðleikastigið er meira heldur en fólk heldur, þetta er ekki auðvelt, en þetta er spennandi, gaman að sjá. Og FH-ingar að sleppa hér í gegn með skotið og þessi hörkumark. Þetta var þvílík negla þarna maður, vá! Alveg í hornið. Glæsilega gert. 3-2 hérna fyrir FH. Hérna 2,5 mínúta eftir, 3,5. Og koma Þróttarar, glæsilega spila hérna, ætlaði bara að svara fyrir sig strax eða hvað? Og Þróttarar á boltanum hérna. Og þeir skora og jafna. Auðvitað, ekki lengi að þessu. Þróttarar voru undir í svona cirka bát 1 mínútu og 10 sekundur. Þeir sögðu bara takk, en nei takk. Ég vill ekki vera undir, við ætlum að jafna. Og það gerðu þeir, takk. Glæsilega gert. Skilst að tæknin sé að stríða okkur örlítið, myndin er frosin en ég skilst að heyrist í mér þannig að ég ætla að reyna að gera mitt best í að tala ykkur bara í gegnum leikinn. Aukaspyrna hér til dæmis sem að FH búa fjölmenna inn í teig, kemur boltinn, Þróttarar skallið til burtu, FH-ingar ennþá á boltan, missa hann hérna ágæta, Þróttarar svo trætt hérna á 3-3.
Kemur á sprettinum hérna upp hægri kantinn, Ægir. Enda á boltanum, glæsilegur sprettur og kemur boltan fyrir og skoti og þessi er inni! Þróttur að skora. Glæsilega gerð. Þvílíkur sprettur, þvílíkur leikmaður og þvílíkt lið. Þvílíkt fyrir augað, því miður eins og ég segi er smá frost í þessu hjá okkur. En eins og ég segi, ég gerir mitt best í að reyna að segja ykkur hvað er að gerast hérna. Hotspinna hér sem Þróttur fær. Gústi tæknimaður mættur á svæði, reyna að redda þessu fyrir okkur. Mér sýnist við vera komnir aftur inn. Hotspinna kom þarna en yfir allan pakkan, þannig að innspark hér sem FH á. Kemur með boltan hérna upp en vel gert Hugi hérna. Aftasti varnarmaður bara öruggur á markmann en ok, þessi bolti greinlega rann hérna út af óheppinn. FH að koma. Innspark hérna sem FH-ingar á held ég. Dómarinn segir að boltið þurfi að vera stopp. Það má ekki vera á hreyfingu. Smá klaður hérna í bílnum hjá okkur þar sem að vera að reyna að græja tæknimálinn. Það er búið. Standard takk er sagt við mig hérna. Þetta er allt upp á 10-5. Kemur hér langur kapphlaup glæsilega gert. Þá geta Þróttar að koma hér. Og boltinn inn fyrir, þetta er glæsileg sending og skotið. En vá, þvílík markvarsla. Kemur þarna út úr teiknum og gerir sér breiðan. Fær boltan í sig og þá eru bara FH slotnir í gegn hinum en frábærlega unnið tilbaka hjá Degi. Fljótur tilbaka þarna og kemst í boltan. Innspark sem FH-ingar eiga. Og hér er bara leikurinn búinn. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund.
Enn einn. Egg og bacon pizza. Já, og við komum hér að næsta leik. Það er Fram 1 á móti Þrótti 3. Þetta er leikur í forkeppni AB, argentísku og brasilísku deildarinnar. Það er að mér skilist verið að græða hér leikskýrslu beggja liða. Það er ekki alveg klárar en koma hér eftir augnablik. Fari í gang hérna hjá okkur. Já. Þróttarar hér byrja með boltan, fá hér innspark. Eins og ég segi, leikskýrsla beggja liða kemur hér eftir pínu stund. Það er verið að rita þær. Koma Þróttarar. Glæsilegt spil hérna, en já, Framarar komast inn í þetta. Fínt spil, Þrótturöfum halda hérna bara vel í boltan. Reyna að mjaka sig í átt að marki. Smá klafs hérna. Þá geta Framarar komið hérna, en flottu varnarleikur. Hér er það leikskýrsla Þróttar Reykjavíkur 3. Það er í markinu Magnús, númer 19 Úlfur, 16 Snorri, 10 Breki, einnig 16 Andri, 16 líka Steinun, 10 Unnur og 7 Aníta. Skulum reyna að menna mitt besta að sjá hver er númer hvað 16. Við erum með 3 sem eru 16. Markspyrna hér frá marki Framara. Hér kemur Fram liðið. Það er númer 12 Noel, 47 afsakið Tristan, 67 Patrik, 10 Alexander, 7 Ellert, 3 Dagur, 16 Benny, númer 44 Hunter og númer 2 er Emintas. Hér komið í gang, Þróttur, þeir koma hér, fín sending og skotin, þeir bjarga á línu. Það er ekki Andri hérna, nummer 16, sem átti þessa tilraun. Kjóma Framarar hér með langa bolta fram. Barátta hérna, glæsilega gert. Þá koma Þróttar, glæsileg sending hérna inn fyrir, óheppinn, ekki Snorri þarna sem fekk boltan hérna. Þróttar ennþá á boltanum hér, kemur hérna bara skot tilraunin, en þessi lekur fram hjá markinu. Óheppinn, tilraunin góð.
Framara hér. Ekki brotið þarna hvað, nei, áfram leikinn. Patrik vildi þarna fá brot, smá ósáttur með dómaran en það þýðir ekkert því það er dómarinn sem dæmir. Og þá koma Framarar, flott spil. Glæsilega gert þetta ekki brot, jú, brýtur þarna á honum, ég held að það sé rétt. Úlfur þarna sem brýtur á, hvað var það, Tristan sýndist mér. Tristan ætlar bara að taka þetta sjálfur. Aukaspyrna hér á stór hættulegu stað. Kemur spyrnan hérna, skotið en þessi í vegginn. Og hvað endar þetta? Hotspyrna sem Framar að fá í vegginn hann á aftur fyrir. Fín tilraun. Hotspyrnan hérna. Kemur inn á teiginn, en vel gert þarna í markinu og fljótur að kasta þessu fram. Hann er að sleppa bara henni í gegn, þvílíkt kast. Og það er Andri sem er að sleppa í gegn með snertingar og skotið og skorar. Þróttur komið yfir. Glæsilegt kastið, að fá maður þessi endursýkun af þessu. Sjáum hérna þegar hann hendir boltana bara hann fram hálfan völlinn og hann er bara sloppinn í gegn. Tekur þarna snertingur fram í markmannunum og rennir honum í netið. Glæsilega gert þarna hjá Andra. Glæsilega gert, þetta komið í gang hérna hjá okkur aftur. Þróttarar aftur á boltanum hér. Flott spil. Þá er það ekki Snorri hann á boltanum en völlurinn klárast og mark spyrta ætlaði ég að segja frá marki Framara. Kemur hérna langur fram, bara aftur boltan, glæsilega gert þarna. Mendas gerir vel þarna og hér er Framarar að sleppa í gegn eða hvað, glæsilega gert, glæsileg tækling. Vá, þvílíkur varnarleikur þarna. Var þetta ekki Steinun sýndist mér þarna með frábæra tækling og kemur í hotspyrna hér á, vilja menn segja, stór hættulegum stað. Þetta hotn á að vera stór hættulegt. En vel gert þarna í markinu hjá, er stór í markinu þarna hjá Þrótturum. Erfitt að koma með háan bolta inn í þegar með svona stóra markverði. Bara áttu boltan hér, innspark, það fer hérna af, sýnist mér Unni. Og innspark hér sem Þróttar að taka. Alexander kemur þessu fram en þetta er bláar treyjur en þeir eru að vinna hann hérna á ofalega vellinum eða hvað. Og þeir eru að koma hérna að spila sér í gegn, hann er að sleppa í gegn, gerir þetta næstu eins og hann ætla að taka snertinguna þarna en hann fjall hann ekki fyrir að henda sér niður í markinu, heldur stóð hann bara lappirnar og skotið framhjá og weapin. Þá kemur hérna langur frá marki Framara, Myndas kemur honum hérna á félaga sinn. Og flott spil hérna, Myndas aftur á boltanum. Og skotið en vel varið. Magnús í markinu vildu betur vera góður hérna í hotspinnum og öðru slíkt. Alltaf til að grípa hinn í. Koma. Það var það Framarar. Spil hérna, komast inn í boltan, nei, óöfinn. Þessi bolti ætla að leiða á Magnús í markinu. Þá koma
Þróttarar vel spila þarna. Vel spila og er hann að sleppa í gegn eitthvað? Nei, flottu varnarleikur þarna. Þetta ekki Alexander þarna, Alexander Freyr. Barátta hérna. Kemur hérna langur fram, kapplöp boltan á Magnús. Markinu heldur betur klár og kemur hérna fram og nær þessum. Innspark hérna, Alexander tekur, kemur hérna langur fram. Það var það Dagur hérna, var í baráttunni hérna, en síðan kemur þessi glæsileg tækling eða ekki, eða hvað, dæmir að brot, nei. Hann dæmir brot. Hver það var hérna sem að braut af sér, en fljótir að taka þetta. Þróttarar spila hér vel á milli sín. Flott spil, er hann að sleppa í gegn eða hvað, ég sé ekki, nei, hvað er að gerast? Ja, Framarar koma þessi í burtu. Innspark hér sem Þróttur á Andri. Já, vel spilað Andra, finnur hérna félaga sinn, flott spil og síðan kemur bara skoti hérna langt utan á velli, sýnist að vera Úlfur Flóki hérna sem ætlaði bara að láta vaða. En henda sér fyrir þetta Framarar. Sparkið hér hjá Þrótti. Já, koma þessum hérna upp kantinn, þetta er vel spilað. Já, vel gert. Og glæsileg sending hérna bak við vörnina Andri og skotið, glæsilega varið. Glæsilega var hann að Ellert Rúnar í markinu hjá Fram. Gerði vel hann að hendi sér á næstöngin og varði. Hotspinnan komin hérna að taka þetta og spila vel á milli sín og skoti og þessir í markinu. Þróttur að skora. Sýnst það hafa verið, var þetta ekki Anita Eyr hérna? Maður átti loka höggið, sjáum þetta hérna aftur. Boltinn kemur hérna að spila stutt á milli sín og kemur boltinn síðan inn í teginn og setur hann það upp í þagnetið, örugt, vel gert, glæsilega gert. Koma Framarar. Þess. Hann kemur hérna með bolta fyrir, örlítið og hár bolti hérna fyrir félaga sinn. Inn í teig, Dagur hann lúrði hann inn í teig, óheppinn að hafa ekki náð þessum. Örfáar sekundur hérna eftir af þessum fyrri hálfleik, spurning hvort það geti gert eitthvað hérna. Var að sleppa hann í gegn, en dómarinn flautar, óheppinn, það var erfitt að sjá þetta fyrir, fékk bara boltann allt í einu. Hoppa í smá pásu.
Já, seinni hálfleikur farin hér í gang hjá okkur, hörku leikur sem við erum að fá. Framarar hérna á boltanum, alltaf koma hann hérna, glæsilegu varnarleikur. Anita kemur þessum út af og innspark hér sem fram á. Kemur hérna skemmtilegu bolti og það er missir hann hann út af á óöppin. Framarar hérna að vinna boltan, ætlar að koma honum fyrir en vel gert hérna. En Nortur Anita með góðan varnarleik. Boltin hérna fyrir þessi of hár en halda þessu inn á eitthvað, nei. En innspark hér hins vegar sem Þróttur á. Ég sé ekki alveg hvað er að gerast hérna fyrir áhorfendum. Mér sýnist þetta að vera innspark sem Þróttur á aftur. Nóel Þór hann að líklegast eitthvað ná að fara fyrir eitthvað. Ég sé ekki alveg það eins og ég segi hvað er að gerast. Kemur boltinn hérna upp kantinn, kapphlaupið boltan. Hann er á undan. Það Breki ætlaði að koma þessu bolta fyrir og gerir það. Og kemur síðan skotið hérna, glæsilega varið í markinu. Ellert. Hel varið þarna að vera hennan í hotn. Hotspinna hér sem Þróttur á. Taka þetta snögt, ætluðu að taka þarna þríhyrningin óöppin. Sendi ekki tilbaka aðeins og föst og markspinna. Það var marki Framara. Taka stutt hérna, ætla síðan að koma í þau kantinn. Barátta hérna innspark sem fram á. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Sýnist þetta er annað innspark hérna sem Framar eiga. Fara sjálfur hérna bara, ætla að koma hann inn á miðjuna en komast inn í þetta Þróttarar. Barátta hérna. Næstu í að nýta dómarinn fljótur að hugsa, beygja sig. Þá kemur Andri með boltan fyrir en glæsilega gert hendir hérna. Kemur þessum í burtu. Þróttarar hér með boltan, spila hér á milli sín. Glæsilega gert. Koma Þróttarar að vera glæsilega að spila en frábær varnarleikur. Hunter Eli þarna heldur betur vakandi og næra að tækla þennan út af. Ára Þróttur koma hérna með boltan inn í. Ætlaði að setja hennan á fjær en skallaði þetta í burtu. Barátta hérna boltan. Tristan sýnist mér þetta að vera með boltan hérna og þvílíkur spretti hérna en glæsilegur varnarleikur. Anita búin að vera öflug í vörninni ásamt í að skora þetta mark þarna sem hún skoraði. Hotspinna fram á. Sýnist að vera Hunter Eli. Ætlar að taka það. Eða taka svo hotspinnu, kemur með hann hérna. Lágan inn á teginn, koma þessum í burtu. Ekki vitlaust að reyna að taka hana. Lágan upp á. Hann er stóran í markinu. Gerir vel þarna líka, slægir hann. Innspark, nei ekki innspark, afsakið hotspinna ætlaði að segja hérna sem Framar eiga. Kemur boltinn hérna inn á teginn og sjáum hann er stór í markinu og getur hoppað. Það er erfitt að koma þessum boltinn á teginn svona háum þegar það er með hennan í markinu. Magnús Dagur sannlega vel gert þarna. Hvað er að gera hérna? Innsparki var að ná í boltan, innsparki hérna kemur það. Komið í gang hjá okkur aftur, vel spila hjá Þrótti, síðan kemur langur fram, kapphlaup boltan. En glæsilegur varnarleikur þarna, Hunter gerir vel.
koma Þróttur, hörku, glæsileg tækling, vá! Þetta var Nóel Þór. Næra einhvern veginn að vera fyrir aftan mannin, tækla en bara í boltan og koma þessi, þetta var fáralega vel gert. Þróttarar hér, taka hornspyrnuna stuð, koma sem með boltan inn á tegin, Hunter kemur sér burtu, þetta er ekki búið þó. Þróttarar ennþá á boltanum hér. Fær að rekja boltana hérna, Úlfur og hann Snorri sýnist mér spila þarna á milli sín glæsilega gert. Úlfur ennþá með boltan en missar hann aðeins frá sér, geta framarar komið hratt hérna. Sprettur nú hérna, Patrik hérna, en opinn. Það sé tilviljun hann sé númer 6-7 eða ætla hann hafi valið það, veit það ekki, mér finnst líklega hann hafi valið þessa tölu. Skemmtilegt. Framarar hér á boltanum. Glæsilega spilað, gera vel. En Þróttar að komast inn í þetta var það Andri, en já, Hunter, glæsileg sending, eins og var það Patrik en aðeins og langur fyrir hann. Örlítið og langur rétt náði ekki að halda þessum inn á. Spurning hvort hann hafi meitt sig þarna, liggur aðeins eftir, leikurinn í gangi. En hættulegur bolti þetta fyrir markið og næstu búinn að komast fyrir þetta en Þróttar að sleppa þarna með skrekkinn. Boltinn hér er ennþá í leik. Dómarinn sér engan liggur þarna hálfpartinn til hornið en glæsilega spilað. Þeir eru komnir í gegn þetta skotið en frábær varkvarsla. Ellert Rúnar glæsilega varið. Geta Framar sótt hérna en skýla boltanum hann úti. Hér að við Hunter alltaf að koma þessum hann upp kantinn en þessi fyrir út af vel gripið þarna hjá þjálfara Þrótta. Annars að þessi bolti farið eitthvað langlegana hérna inn á völl 6. Geta Þróttarar eru að sleppa hérna í gegn. Og næra hann þessu skotið en glæsir það varið aftur. Hann er að verja eins og, ég veit ekki hvað, markmenn leiksins beggja megin búin að vera hörku góðir. Duglegir að verja, duglegir að grípa inn í þegar það þarf. Þetta er það sem við viljum. Hotspinna sem Þróttarar fá hér. Taka stutt. Þrýrningur hérna úr horninu, geta þær komið hér. Enda með boltan, er að prjóna sig gegn hérna eða hvað er að gerast? Þróttarar enda með boltan og skoti hérna, þessi veliðu marki. Það kemur hérna langur fram. Er hann að sleppa í gegn hérna eða hvað? Glæsilegu varnarleikur hana. Nei, já, brot. Ítir hana eins í hann. Þetta er brot til þessi rétt. Held að þetta hafi byrjað utan teiks þetta brot. Ég held þessi ekki víti. Já, dómarinn bendir hana. Þetta er alveg á vítateiks línunni nánast. Við það að vera víti. Við höfum ekki ennþá fengið víti hérna í dag. Eða hvað? 1 víti, jú, afsakið. Fengum hann 1 víti á þann, jú. Hárrétt. En hér er aukaspyrna hér á hættulegu stað. Hver ætlar að munda skotfótinn? Sýnist það eiga að vera Heimentas. Hann með skoti hérna, þessi fyrir af veggnum. Hotspyrna hér sem kemur boltinn á tegin, þessi fer í gegnum allan pakkan eða hvað, nei
Þróttar að komast inn í þetta. Glæsil baráttan hérna. Innspark sem Framar eiga. Patrik. Já, vel gert hérna, flott spil en komast inn í þetta Þróttarar en fljótir aftur á boltan. Kemur síðan bara skot hérna að láta utan af velli. Glæsilegt spil hérna hjá Þrótti. Spurning hvort þú finnir sendinguna þarna, ætla að þræða hann hérna inn fyrir en vel varist. Þróttarar ná boltan, komast á boltan hérna. Spila hérna flott á milli sín, glæsilegt spil en vinna ofal á völlunum hérna Framarar. Nær hann að prjóna sig í gegn, hann gerir það með skotið og skorar. Já, Dagur minkar hér muninn í 2-1 afskið. Fáum hérna endursninguna sjáum að hérna vinna boltan ofal á vellinum og næra prjóna sig þarna í gegn og rennir honum undir. Magnús í markinu, 2-1 hérna. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Þróttarar komnir hérna, þau eru 4-1 og finna góða sendingu hérna, skotið glæsilega var, þetta er ekki búið að hvar endar þetta? Sýnist að hann hafa dæmt þarna hotspinnu, þetta er ekki hotspinna sem Fram á, nei, Þróttur á segi ég. Sá ekki hvað gerðist þarna, þvílíkur darraðar sann inn í teiknum. Reyna að sjá hvað gerðist þarna. Dómarinn, já, dómarinn dæmdi bara hot. Það sem ég sýndist. Bara hotspinna hérna. Kemur hotspinnan hérna, taka hann neðalega, ætlaði að taka hann í fyrsta, tekur hann í öðru og skorar. Nær þarna að lauma honum í fjærhornið. Framhjá varnarmönnum Framara og skorar. Það var Anita, sjáum þetta hérna, færa hann hana og færa hann. Fyrsta tilraun klikkar, önnur tilraun mark. Og þetta er það seinasta sem gerist í leiknum. Við erum að kíkja hér á smá auglýsingar og komum með næsta leik eftir augnablik. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei, Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar
Já, við erum komin inn á stað með leik Ía og HK í CD fórkeppninni. Þetta er Ía Stefán á móti HK Ólafur. Það er verið að rita skýrslu HK í þessum tölu orðum. Sé að leikmenn Skagans eru merktir, en ég reyni nú að skila því til ykkar. Hver er hvað? Áreistur þarna. Það var skýrslan að koma í hús. Markverður Skagamanna eftir Skagamenn skora en dómarinn var búinn að flauta, stoppa leikinn. Leikmenn heyrði ekki alveg í flautunni þannig. Markverður Skagamanna lá eftir. Hérna er ég með skýrsluna frá HK, það er númer 33 Alexander Þór. 9 er Ragnar, 97 er Rúrik, Ólafur Gústaf er númer 75, 53 er Patrikur, 43 Sören, Birkir er númer 13, 1 er Sigurbergur, reikna með hann sé í markinu og 14 er Ásbjörn. Hérna eru Skagamenn, þeir eru komin í færi og skora. Þeir bara gerðu þetta aftur, þeir settu boltann niður til áðan þegar það var búið að flauta en þarna kemur bara hröðsókn. Stungusending og hann klárar þetta mjög vel. Staðan 1-0 fyrir Skagamenn. Sé ekki alveg nafnið á þeim sem skoraði. Það sé Adrian. Ég sé það ekki alveg hérna. Hérna er HK. Kemur langur boltinn aðeins of langur. Hefur verið farinn. Innspark. Sé ekki alveg hvað gengur á hérna. Jú, innspark bara. Tekur það sjálfur, setur hann tilbaka. Góð pressa hérna, sleppa með þetta Skagamenn. Mikil barátta þarna í Alexander Þór. Með 33. Skagamenn hann með boltan gerir þetta vel, kemur hann fyrir og þeir skora. Skagamenn er að bæta við marki. Gríðarlega flottur sprettur hérna hjá markaskoraranum áðan. Sjáu hérna, ber bara boltan, setur hann svo fyrir og hann getur ekki annað en skorað. 2-0 fyrir Skagamenn. Leikurinn er hérna komin að stað aftur. Sigurbergur miklu langt fram. Hákangar. Hörku sprettur hérna á Alexander en aðeins og missir hann aðeins og langt frá sér.
og svo langur. Gerir þetta vel og svo stungan og hann er sloppinn einn í gegn. Hvað gerist hér? Og hann klárar þetta. Kemur Skagamönnum í 3-0. Vinna hann að boltan, gott spil, stunga og klárar þetta bara virkilega vel. Leikurinn kominn aftur á stað. Boltinn hann yfir á völl 7. Hýrisvið er að fá skýrsluna frá Skagamönnum. Kemur innan skams, þarna ætlu Hákangar í þrýtingsspilið óefnin. Skagamenn yfir þarna aftast. Gerir þetta vel, leita bara næsta manni. Yfir að boltarum þarna, leikmaður 17 Skagamönnum. Flott spil og svo eitt langur. Aðeins of langur. Patrikur kemur hann vinna tilbaka. Flott spil þetta hjá HK. En Skagamenn stöða þetta. Flott spil. Kemur hérna leitar að sendingunni, finnur hana, hörkusprettur, nær honum eða hvað, vel vakandi í markinu hann Sigurbergur. Og langur, Skagamenn vinna hann aftur, fljótir að vinna hann aftur. Þarna bæja Hákangar hættunni frá. Skagamenn aftur, hún langar að skjóta, hann gerir það, boltinn í varnarmann og endar í netinu. Staðan orðin 4-0 fyrir Skagamenn. Sjáum hérna hann hótaði skotinu, fór síðan fram hjá honum, skaut aftur, viðkomið varnarmanni og inn. Og í þeim tölu orðum fæ ég hérna skýrsluna frá Skagamönnum. Það er númer 13 Björn Leó, 47 Sigurður Helgi, 77 Eiríkur, númer 27 Adrian, 31 Jón Valur, 17 Fannar Darri, 29 Jóhannes og 25 Kristján Leó. Sýnist að vera, já, Björn Leó er í markinu, númer 13 allavega. Boltinn tilbaka á Sigurberg. Sigurberg með langan. Kemur hérna langur bolti. Sá ekki alveg hver átti sendinguna, þetta var Ólafur Gústaf sem átti sendinguna. Björn Leó vel vakandi í markinu. Skagamenn hérna, hörkutækifæri eða hvað, nei, Patrikur sterkur, já, Skagamenn hérna, komnir inn í teginn, prjóna sig hérna í gegn, Fannar sýndist mér, boltinn endar aftur hjá Fannari, Mikil Darra dans hérna og hann endar á að skora, númer 17 að mér sýnist, Fannar Darri, skorar hérna, 5. mark Skagamanna.
Mikill darradans endar á að Fannar fær boltan aftur og skorar. Komin á stað aftur. Það er innsparkinn Skagamenn eiga. Sem liggur hérna já, og fekk spark undir löppina sýndist mér en hvort það var náspjöld eða hérna aftan í ökklan. Það er vont. Það er staðan upp, sterkur. Adrian setur hann hérna tilbaka úr innsparkinu. Eru Fannar komið, hann finnur Adrian í stungunni og hörku mark hérna hjá Adrian. Fær stungusendingun á Fannari og Adrian klárar þetta bara upp í horni fjær. Virkilega vel klárað. Þeir eru skeinuhættir Skagamenn. Staðan hérna 6-0 og þetta var það síðasta sem gerðist hérna í hálfleiknum. Við tökum okkur smá pásu. Komin hérna af stað með seinni hálfleikinn. Fyrri hálfleikurinn var allur Skagamann og það ætlar að vera þannig aftur eitthvað. Nei, markspyrna. Skagamenn eru skeinuhættir. Skagamenn skoruðu mörkin, sagði í laginu. Það er heldur betur að raungerast hér. Góð barátta hérna hjá Ólafi. Jóhannes tekur innsparkið. Það er eitthvað aðeins að blása hérna. Eitthvað að hóta rigningadrópum líka. Langur bolti hérna en Sigurbergur handsamar boltan.
HK. Heldur betur farið að droppa, gæti orðið smá truflun hérna á kamerunni. Við þurfum að klæða myndavélina í poncho frá N1. Innspark sem HK eiga. Góð barátta hjá Skagamönnum. HK kom hann inn í teiginn, endar hjá Birni í markinu. Innspark sem HK eiga. Komnir droppar á lensuna. Það er ekkert íslenskara en akkurat það. Kamerumar að þurrka lensuna. Hérna koma Skagamenn. Kom hann inn í. HK stöðva þetta í bíli eða hvað. Endar í hornspyrnu. Koma það sérna frá. Skagamenn vinna hann aftur. Smá brasi hérna með myndavélina akkurat núna. En reynum nú að ná þessu hérna meðan við erum að verja hana. Innspark Skagamenn eiga. Setja hann hérna. HK komast lítið áleiðis. Annar bolt inn á hérna, var að blása, það er allt í ruglunni hérna. Skot og hann endar inni. Skagamenn bæta í. Kom hann að skot, einhvern veginn upp úr engu í varnarmann og endar inni. Staðan orðin 7-0. Það eru komin á stað aftur. Sá ekki alveg hver átti skotið hérna. Og þar alveg skoraði þetta mark. Misti alveg að því. Það gerir svo snöggt eitthvað. Hérna er Adrian kominn í færi skotin. Vel varði á Sigurbergi. HK koma þessi burtu. Innspark. Boltinn fór hérna yfir á næsta völl. Það skila sér hérna. Innspark. Skagamenn taka. Kemur hérna með hann inn í. En ákvæðingar stöða þetta í bili. Kemur hérna hörkuskot en fram hjá markinu. Allt er lagi tilraun hana. Sá ekki alveg. 31, það var Jón Valur sem átti þessa skottilraun. Alla ákvæðingar að spila en gengur ekki. Skagamenn virkilega vel gert hérna. Flottur sprettur hérna hjá Kristján Leó. Það var Jóhannes. Jóhannes ætlar að finna Adrian hérna en Adrian var vel valdaður hérna tegnum.
En eru skagamenn bara búin að vinna boltan, reyna hérna skotið, hörku skot í Slána! Þetta var hörku skot þarna, sýndist að vera Kristján Slána og niður en inn vildi hann ekki. Það eru 2 boltar komnir. Þarna aukaspyrna. Eiríkur vann þessa aukaspyrnu þarna og hún er á álitlegum stað. Ég ætla að giska hann sé búinn að lesa Samúel og setja hann þangað. Kæmi mér ekkert óvart. Stöngina fór hann í Sigurberg og þaðan í horn. Þannig kemur fljóttir að taka þetta aðeins svo fljóttir kannski. En ná hann minna inn í aftur, þar er Adrian. Já, fór í Adrian og þaðan út af markspyrna frá marki HK. Þegar 4,5 eftir. HK kannski aðeins að reyna að flýta sér hérna. Skagamenn vinnan, en HK vinnan hérna og reyna að koma hratt en Adrian gerir vel og stöða þessa skyndisókn. Hörkusprettur en Jón Valur gerir vel, Björn yfirveður í markinu, Skagamenn fá innsparkið. HK, þetta einspark. Setja hérna Adrian grimmur, stelur boltanum, komin í færi. Reyna að finna félag sinna Kristján sem á skotið en Sigurbergur vel. Hann varði þetta vel hann í markinu. Sigurbergur, Kristján tók frákastið, sett hann yfir. Boltinn hefur hugsanlega farið alla leið yfir á byggingasvæðið. Geti orðið einhverjar tafir á þessu. Er einhver að reyna að finna hann? Hreinlega veit það ekki, en þarna er komin annar bolti. Við getum haldið þessu áfram. Kemur Sigurbergur með langan. En enn og aftur vinna Skagamenn með boltan. Adrian hörkusprettur, nautsterkur. Hann er frekur, vill hafa boltan. Kemur hann fyrir en engin Skagamaður þar næra pottæja. Þannig Fannar prjóna sér hérna inn og skora bara. Prjóna þessi upp hann bara endarínuna og sett hann. Sýndist þetta vera hann Fannar Darri. Flott fótavinna og setur hann síðan bara og kemur Skagamönnum í 8-0. Ég ætla ekki að syngja lagið fyrir ykkur aftur. Skagamenn enn á boltanum. Mér finnst leiðilegt að leyfa öðrum að prófa. Að leita teipi í bílnum fyrir kamerumanninn. Þetta er boltinn inn í Kristján tekur hann ætlar að skjóta. Varnarmann Fannar. Ætla að gera bara það sama á hann, en í þetta skipti ver Sigurbergur. Hotspinna. Kemur þetta með að lágan. Endar út af Kristján. Kristján skýtur í Slána. Og yfir, og jú, yfir á byggingarsvæði.
Leiktíminn er að renna út. Gæti hreinlega að trúa að þetta sé bara það síðasta sem gerist í þessu leik. Boltinn einhvern veginn á ótrúlegan hátt búinn að skila sér. Eða allavega einhver bolti. Og hvað taka þetta hérna stutt. Spila Sigurbergur meðan langan. Og Ási hérna ætla að reyna að koma sér í stöðu þegar stingur minn fyrir gekk ekki. Vel varist hérna. Og þarna flautar dómari leiksins til leiksloka. Við ætlum að taka okkur smá pásu og koma með næsta leik eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, við erum komin inn í næsta leik. Það er forkeppni EF. Það er leikur Fjölnir 4 á móti Hvöt 1. Ég er með skýrsluna á Fjölnismönnum. Fer yfir hana svona hvað á hverju. Þar eru númer 9 Benedikt, 24 er Elvar, 37 er Abraham. Hérna eru Fjölnismenn að sleppa í gegn og þeir skora. Fjölnismenn eru búin að skora. Hver er það? Hver hreinlega var það sem skoraði? Hann er með 3, það er hann Ari. Svo ég klári þetta, þá er markmaðurinn númer 14, hann heitir Björn. Jökull 82, markaskorarinn Ari númer 3, Mikael Ben er númer 95 og Ólafur 26. Þarna eru við komin af stað aftur. Hvöt hérna hreinsa en alla leið á Björn í markinu.
Innspark sem Hvöt eiga. Kemur hérna langur en alla leið út af. Markspyrna frá marki Hvöt. Komum með hann hérna langan. Fyrir hérna í gegnum pakkanum Fjölnismenn. Setja hann í innspark að mér syndist. Gerist þér mikil barátta. Þeir eru komnir inn í teginn. Að reyna skotið en við komum við varnarmanni og örugglega í hendur. Öruggar hendur. Það Birni í markinu. Flott spil. Fjölnismenn. Taka hérna rás. En vel varist. Mér sýnist að vera nöfn og númer hjá öllum í Hvöt. Ég er svona að reyna að ná þeim. Hérna koma Fjölnismenn. Abraham. Hann ætlar bara að skota eitthvað. Nei, finnur félaga sinn inn í. Það var hérna Elvar sýndist mér. Lúrði hérna á tegnum. Náði ekki alveg að fóta sig. Mista hann. Í smá hérna Billi aðstofamaður mættur með teipið verja kameruna fyrir þessum sjálfsögðu rigningadrópum hérna. Hérna er Fjölnismenn hörkuskot, hann skorar! Það var hann, hver var það? Mikael Ben sýndist mér hörkuskot og kemur Fjölnismennum í 2-0. Svona að gera þetta. Fast skot. Óvenjandi. Hvöt. Fjölnismenn finna Elvar. Gerir þetta vel. Fellur við þarna ekki dæmt en það bara vel varist. Sýndist mér. Innspark sem rauðklæddir Kvatar menn. Þarna kemur hann. Gerist þér skemmtilega gert hjá Mikael. Finnur Abraham. Gera Abraham hér frábælega gert hérna. Reynir hann skotið að sendingu, ég veit ekki. Reynir sendinguna. Og hérna kemur skotið en vel varið. Sá ekki alveg hver átti þetta skot. Það var Jökull. Já, Jökull var það. Hörku skot. Hérna komast Fjölnismenn inn í þetta og skora. Var það Elvar. Refurinn í tegnum. Elvar, nummer 24. Kemur Fjölnismönnum í 3-0. Leikurinn kominn hérna aftur á stað. Hörkubarátta hérna. Hvað gerist hér? Þarna tilraun framhjá Fórún. Fínasta tilraun. Markspyrna frá marki Fjölnis. Björn tekur stuttan.
upp hérna á Mikael. Mikael tekur á rás. Finnur félaga sinn, en vel varist. Hvað gerist hér? Náður að minnka munin. Flott spil hérna, en vel vakandi í vörninni. Hotspinn er það. Gerist hér. Kemur inn í. Frábælega varist. Þeir eru þéttir hérna Fjölnismenn. En Kvöld enda með boltan. Gerist hér með skotið, en Björn handsamar hann. Kemur með langan. Mikil parta hérna. Hálótta bolti innan fyrir miðju. Reyna að finna glufur í vörninni. Þetta kemur bara fín tilraun, en Björn ansamar þetta. Fjölnismenn eru mjög þéttir hérna tilbaka. Gefa lítið að færum á sig. Skemmtileg fótavinna hérna hjá Mikael. Enn meðan. Hann er enn meðan. Ná ekki að stöða hann. Abraham. Reynir skotið fram hjá fjallstönginni. Mikael harneitaði að láta boltan frá sér. Sagði þetta er minn bolti. Þetta koma Fjölnismenn aftur Abraham með skot, en aftur er það fram hjá. Hörkubaráttu hérna, Fjölnismenn komast inn í þetta. Vel varist. Fellur við þarna. Vissi bara jafnvægið. Hvað gerist hér? Ekki ping-pong akkurat núna. Hérna vinnur Elvar boltan, hann kom bara inn fyrir. Reynir að fara fram hjá markverðinum, gengur ekki, en er ennþá með boltan. Finnur hérna Jökull skítur, vel varið, hotspinna. Hérna erum við að fá hotspinnu á hættulegasta stað mótsins. Hotspinna á hættulegum stað. Kemur hérna, eins og ég segi, alltaf stór hætta. Sýndist þetta vera önnur hotspinna samt, eða innspark, jável, ég sé ekki alveg hann út í horn. Fjölnismenn eru hérna með boltan, setja hann út. Það var engin almennilega tilbúinn. Fjölnismenn ennþá með hann, Jökull. Og hérna færi reynir skotið, og það er mark. Það er mark. Hver var það sem fékk hérna boltan? Einn og óvaldaður. Benedikt að mér sýnist, nummer 9. Lúrði hérna. Kemur þessu í 4-0 hérna. Þegar rétt rúm 1 mínúta er eftir af þessum fyrri hálfleik. Flott spil Fjölnismanna hérna. Og já, innspark sem Fjölnismenn eiga. Hvað gerist hér? Boltinn kemur hérna inn í teiginn. Sýndist að það er Ari. Fékk boltan óvæntað inn í teignum. En vel varið. Og hérna ná að bæja hættunum frá.
taka á rás. En það með boltan. Sýnst þetta að vera hérna Jakob númer 10. En hann stöðvaður. Hver það? 26 þarna í vörninni. Það hann Ólafur. Gerði vel. Hann harðneitar að leyfa mönnum að fara fram hjá sér núna. Hefur bara engan áhuga á því. En hornspyrna það sem kemur hérna inn í, en Björn vel vakandi í markinu. Hvað gerist hér? Hérna flautar Simmi dómari til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, við erum komin inn með seinni hálfleikinu. Fjölnismenn byrja þetta bara skoti og það varið og svo skóplar hann boltanum hann yfir óheppinn. Það var hann Jökull hann náði frákastinu, skóplaði hann með einhvern veginn yfir. Gerast hér að hornspyrna Fjölnismenn eiga. Kemur hérna inn í skallinn en framhjá náði ekki alveg að stýra boltanum hann að Benedikt að mér syndist. Fékk hann á pönnuna en fór framhjá markinu. Menn koma hérna. Boltinn á Bjössa eins og er kallan í markinu. Kemur þetta Mikael Jökull ætla að finna mikið fær boltar satt aftur en það var full óvænt fyrir hann greinilega. Það er Mikael gerir þetta vel. En góð vörð Jökull er samt frekur. Flott vörð hérna. Rauðklæddir koma þessu í burtu. Skemmtilega gert. Aðeins svo fastur eitthvað, já. Aðeins svo fastur. Boltinn í innspark. Þurfa að endurtaka þetta boltinn. Þarf að stoppa áður og hleypur á stað með hann.
Stíin út þarna, já, þetta er rétt. Flottu varnarleikur en kannski aðeins of aggressífur þarna. Aukaspyrna dæmd. Ég ætla að giska að hann sé heldur betur búinn að lesa Samuel. Og þetta endi þar. Endar í veggnum. Ég þarf eiginlega að fara að hætta að segja þetta því allar spyrnur fari í vegginn eftir ég er búinn að segja þetta. Bið bara leikmenn afsökunar á því. En hotspyrna er það endar hjá Birni eða hvað, nei, stelunum og skotið framhjá Óebin. Hörku færi skot, frábælega varið hjá Birni. Flott spil, aðeins og fast eða eitthvað. Mikael með skotið framhjá. Fínasta tilraun. Stelaðir boltanum. Elvar hrækamur hérna, stal boltanum og skorar. Ætlaði að taka hann stutt út frá marki. Hann bara stal boltanum. Setur hann nokkuð auðvitað í markið. Staðan orðin 5-0. Fjölnismenn alltaf frábær sprettur hjá Elvari Finnur Jökul en vel varist. Það endaði þessi, endaði út af í annari hotspyrnu sýnist mér. Sér nú ekki almennilega hvað er að gerast þarna út í horni. Taka hann stutt hérna og reynir síðan bara skotið hörku mark. Talandi Samuel. Þessi var krýndur þangað. Vá. Jökull að mér sýndist gjörsamlega smurðan upp í vinkilinn. Kemur Fjölnismönnum í 6-0. Ég er bara ennþá ná mér hérna. Innspark. Hvað það menn eiga? Þeir koma hérna. Þeir eru komin inn í teginn. Gerir þetta stórkostlega og skorar. Þetta var frábæri taktar hérna. Gerði þetta virkilega vel. Mér sýndist þetta að vera. Ég sé ekki alveg hver þetta er, ég sé ekki almennilega aftan á bakkjaðanum en að minnka munin í 6-1. Gerði þetta stórkostlega. 2 glæsileg mörk hérna í röð. Já, flottu varnarleikur bara, fór í boltan. Þar er Benedikt velvakandi í vörninni. Reyndi skotið en hitt hann ekki alveg nógu vel. Boltinn framhjá markinu. Kemur hérna Benedikt með langan.
Jökull kemur hérna á hörkuspretti en gerir þetta vel í vörninni, skýlir boltanum bara út fyrir. Markspyrna. Langur hérna, Benedikt nautsterkur hérna í öftustu línu. Setur hann tilbaka úr innsparkinu á Björn. Sýnst þetta vera Ari með stungur á Jökull, kominn þar, tekur hann og skorar eða hvað? Nei, vel varið. Hörku sending hérna frá Ara. Jökull, hann í stuði þessa mínútur. En vel varið, markverði Kvatar. Hotspyrna, má ekki pressa svona hotspyrnuna aðeins ónálægt. Kemur hún inn í og þar er bakgrinding var það. Já, Benedikt náða stangar hann inn í þetta skipti en þá dæmt hérna bakgrinding, þetta er rétt hjá dómaranum aðeins svo mikið. Þrjár mínútur eftir af þessu, Katamenn koma hérna. Hörku færi eða hvað, sendir hérna skotið en í varnarmann og hotspyrna er það. Það er hotspyrna á hættulegum stað. Hættulegasta hot mótsins í heildsinni í rauninni en það kemur hann. Náðu ekki að nýta sér það í þetta skipti og þá er það Abraham sýnist mér með sendinguna fram að Elvar. Frábær varnarleikur hérna, hörku tækling, gat hreinlega ekki tímasett þetta betur, hörku vel gert en hotspyrna er það sem Jökull ætlar að taka. Benedikt enski fyrir. Ég held að Benedikt sé að svindla. Hann er með segul á hausnum held ég. Allar hotspyrnur enda á hausnum á honum. Það koma Katamenn að tækifæri í þessu. Reyna að koma með það fyrir en þeir eru þéttir þarna aftast. Ari fellur við, mikil darra að dansa þarna, kemur hann fyrir, hann hefur verið farinn út af áður en að Björn snert hann. Tvær mínútur eða ein mínúta er það. Eftir þessu Fjölnismenn eru að sigla þessu heim. Jökull, honum langar að bæta við. Og hann gerir það. Hörku sókn, hörku sendingarna inn fyrir Jökull. Eftir að menn setja hann upp í Samúel og eru þeir með sjálfstraust. Og hann heldur betur að sýna það. Virkilega vel klárað. Þá erum við komin að staðið náttur. Held að dómarinn muni flauta bara hvað á hverju. Það er hálf mínútu eftir ef tíminn er réttur hjá okkur. Og aðeins tafir hérna. Nú tangur og boltavísinni kannski, en það kemur Elvar, hann enn með hann. En svo er hann skýlt þarna að fær hornið. Hotspyrna sem Fjölnismenn eiga taka stutt og þá flautar Simmi dómari til leiksloka. Lokatölur voru 7-1 fyrir Fjölnismenn
Við tökum okkur smá pásu fyrir næsta leik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar... Já, þá erum við hér komin í næsta leik. Það er í fórkeppni GH. Það er FH Ísak Óli og KFR Heiðar Óli. Við erum hér með leikskýrslu KFR. Sko renni yfir hana snöggvast. Númer 2 Esteban, númer 19 Óli, númer 67 Hlöðver, númer 30 Reynir, 31 Róbert, númer 9 Viktor, númer 97 Vilja Breki, númer 17 Stefán Orri og í markinu númer 33 er Jökull. Þetta er það bil að fara í gangi hérna hjá okkur. Einum og margir inn á F-fáingarnir, vel spottaði á dómarnum. Þeir eru bara æstir að spila drengirnir, en þetta er komið í gangi hérna hjá okkur. KFR hér, Viljar með boltan hérna rétt fyrir utan teginn, vinnur hornspyrnu. Sýnist að vera Óli sem ætlar að spyrna þessu inn á teginn.
Fjölmennar hér inn á tegin. Kemur boltinn og skallinn hann frá Viljari. Hitti hann ekki alveg nægilega vel. Svo fleytir honum aftur fyrir sig. FH fær innsparkið. En KFR búið að vinna hann hér aftur. Og boltinn hér yfir. En handlaleið út af hinum megin. Koma FH-ingar. Já, fínt spil hérna í FH-ingum. Nálægt í hérna. Já, þarf að reyma hérna. Betra að reyma skóna. Kemur innsparkið. Pressa hátt hérna KFR. Ekki að gefa þeim neitt tíma á þetta. FH með annað innspark. Komur honum hérna upp öllin, vel gert. En hápressa hjá KFR og þeir eru búin að vinna hann hér. Koma hérna inn á tegin. Stefán með hann fyrir, eða hvað? Nei, missa hann út af. Á, fínasta tilraun. Langur hérna fram, flottu bolti. Koma FH-ingar. Á, gera þetta vel. Fær hann svo hérna Mikael á kantinum. Þessi aðeins svo langur. Fer út af hinum megin. Þannig að Mikael með innsparkið fyrir FH. Setur hann hérna tilbaka, spila úr öftustu línu. Koma FH-ingar hérna aftur, langur bolti fram, en vel gert hjá Viljari. Kemur sér fyrir þetta. Frábærlega gert. Bara þetta hér. KFR sem á þennan bolta. Innsparki er enn eitt innsparki. Kemur boltinn hérna yfir og það var það Esteban með skoti, það er rétt fram hjá. Fínasta sókn hérna hjá KFR. Rétt fram hjá hérna hjá Esteban. Það er útsparkið. Já, FH spilna hér langt eða eitthvað. Nei, spila frá fyrsta manni. Búin að sjá mikið af þessu á mótinu. Liðin eru að kjósa að fara frá fyrsta manni. KFR. Og Róbert ætlar að spilna þessu inn. Þessi farin út af, já. Alla leið út af. Og hér er færi eða hvað. Boltinn frábærlega varið. Þetta er ekki Óli sem átti skotið, en
frábær markvarsla hjá markmanni F á þarna. Glæsileg markvarsla, þá er það Esteban. Ætlar að færa hann hann yfir, glæsileg varnarleikur hjá F-ingum. Geta þeir komið eða hvað? Nei, flottu varnarleikur. Viktor aftur, flottu varnarleikur hjá honum. Hann fer svo bara sjálfur hér. Og skotið svo hér fyrir utan, frábærlega varið aftur og þeir hreinsa hann svo í burtu. Það er ekki Hlöðver sem átti síðan seinna skotið þarna. Já. Horn er það. Kemur hornið fastur á nær en þeir hreinsa frá, vel gert. Og hreinsa svo hérna ennþá lengra og tækifæri fyrir FH eða hvað, nei. Viktor með þetta í markinu. Nei, í vörninni segi ég. Og hér Esteban enn eina ferðina. Glæsilega varið í markinu hjá FH. Heldur betur en enginn hann í markinu. Kemur hornspyrnan. Og skotið frá Esteban en það er í innkast hinum megin. Koma F-ingar, frábær varnarleikur hjá Reyni hana. Setur hann á. Það er ekki Viktor hann að komin á kantinn. Og þá er það hér Stefán. Ennþá með hann skotið. Sjá F-ingarnir henda sig fyrir allt saman hér. Frábærlega gert hjá þeim. Koma svo hér. Nei, boltinn hefur farið út af. Þá er tækifæri hér en þeir hreinsa þetta. Reynir hreinsa þetta í horn. Kemur spyrnan inn á tegin og ætlar að klippa hann hana skemmtilega en hitt hann ekki. Skemmtileg tilraun. Þá kemur KFR. Ætlar að finna Róbert hana. Það er fínn varnarleikur. Koma KFR aftur. Hörku bara átta hérna. Hlöðver vinnur yngsparkið. Og skotið en það er frábær vörn hana. Kemur hornið og þetta er gegnum allan pakkan. Innspark hinum megin. Fínasta tilraun.
Þá það tækifæri fyrir FH. Gabriel hér kominn inn á tegin með skotið, frábælega varinn. Hvar endar þetta? Þetta endar í horni. Viktor hreinsar þetta í horn. Það var eins gott að lúrði þetta ná fyrir aftan hann. Fín sókn hérna hjá FH. Kemur hornið inn á tegin. Þetta skallaði burtu. Bolti hér enn inn á tegnum en þeir hreinsa þetta. Og á hornanu snertan hann á leiðin út af. Kemur hornið og næstu búinn að koma hausnum í þetta, þannig að Viljar. Það mátti engum muna. En KFR vinnur hann hér aftur og Viljar með skotið. En eina ferðina en eru FH-ingar fyrir þessu. Það búið að vera fín færi á KFR en FH-ingar hreinlega neita að hleypa skotunum á markið, henda sig fyrir þetta allt saman. Enn ein hornspyrnan, hún varin út af. Kemur hornið, Lárbolti núna, hvar enda þessi? Hjá markmanninum. Þá komin hér hálfleikur, við ætlum að taka okkur stuttapásu eins og drengirnir. Já, þá erum við komin hér í gang með seinni hálfleikinn. Hörku viðurinn hérna sem við erum að fá. Bara flottur fótbolti. Allir góðir fótboltaleikir þurfa ekkert endilega mörk svo lengi sem leikurinn er fallegur og vel spilaður. Kemur hérna langur fram. Endar hvar á. Endar bara hjá markverði. FH-ingar sem spynnir svo langt og út af innspark sem KFR á. Spila hérna boltanum sín á milli. Sé ekki alveg hvað að gera hérna myndatökumaruna. Þetta er flott spil hérna en glæsilega var nær að komast þarna alveg undir endan þarna. Hreinsa hennar í burtu. Innsparkið hér sem KFR á. Þarna fer hann sjálfur og síðan kemur hann með boltan fram hérna og Óli. Óli hendur með boltan, flott spil, finnur hérna
Viljan með skoti og þessi fer í fjærnetið og mark. KFR komið yfir. Glæsilega gert. Og hér er verið að vinna með gamla góða lúðurinn bara. Djöfull hef ég gaman að þessu. Á endursýning hér í gangi. Sjáum hann að fær boltan bara út á hægri kantinum og laumar honum í fjær. Glæsilega gert. Komið mark í þetta hérna. Flott spil hérna. Þetta var góð hugmynd hérna. Aðeins og seinna taka hlaupið. Óheppin en glæsileg hugmynd. Hún var að F-fangar komið með boltanir inn á teginn en komið sér burtu. Stoppa leikinn hérna, meiddi sig eitthvað hérna, leikmaður F-fanga. Fekk hann að datt eitthvað illa eitthvað, ég veit ekki, sá ekki. Staðinn upp, harkar þetta sér. Kominn hér með skýrslu held ég frá FH. Það er númer 2, Mikael, 66. Henry, númer 78, Gabriel, 26. Stendur bara aftan á Kristjánsson. Við erum að svona, bara það sem við höfum séð. Sjáum ekki alveg markmanninn hjá FH. Númer 27 Máni, 96 Yngvi, númer 76 Snævar. Bíðum aðeins, þeir eru komin hérna í gegn, KFR og skoti í stöngina, þetta er ekki búið, hvað skotið aftur og þetta er yfir. Já, komast þarna í hraða svo. Já, svo ég klári nú, það er númer 76 Snævar og 28 Pétur. Eins og ég segi, hann er ekki með númer eða nafn, sýnist mér aftan á hérna markmaður FH, en þeir komast inn í þetta hérna KFR og þeir komnir hérna en vel gert það í markinu. Og spurning hvort þeir geti nýtt þetta, nei, skotið aftur fyrir markspyrna frá marki FH. Spurning hér hvort að við mistum aðeins hljóð þarna. F-fangar komið þarna í fína sókn og enduðu útsparki frá marki KFR. Eins og ég segi, veitum ekki alveg nafnið á markverði F-fangar, hann er búinn að vera öflugur í markinu. Hann hittir ekki annan bolta, hann geta F-fangar komið hérna, spretthlaup boltan, hvað endar þetta? Á tekur bara skynsum ákvörðunar hérna og setur boltan út af. Hann sá að það voru 2 F-fangar koma á strauginu hérna í bakið hann og ætlaði að fara að pressa hann. Hann setur hann bara út af, fá sína menn tilbaka. Og það, KFR. Gott spil hérna hjá þeim. Reyna hvað enn F-fangar komast inn í þetta. Geta þeir búið sér til færi hérna, glott spil og skoti en þessi bolti rétt yfir markið. Sýndi þetta vera, var þetta ekki Máni? Nei, þetta var ekki Máni, þetta var Yngvi sýndist mér hérna. Markspyrna hér frá marki. Jökull tekur hana, nei, Jökull stildi honum bara upp. Kemur síðan hérna langur fram, frábær bolti, koma KFR. Flott spil hjá þeim en glæsilegur varnarleikur. Máni þarna með flottan varnarleik. Koma F-fangar en KFR fljótir á boltan, vinna hann tilbaka. Hér kemur hér langur fram. F-fangar komast í þennan en KFR aftur komið á boltan. Spurning hvort það getur komið boltan, hann kemur nú hérna upp á kattinn. Þeir eru að sleppa í gegn hérna, hvað kemur skoti og þessi rétt framhjá. Viljan Breki hérna sýndist mér sem átti þessa tilraun, slapp hérna óvænt í gegn hægra megin og smá þröngur skotvíkil en sjálfsögur lætur hann vaða.
pressa hérna að vinna boltan hátt á vellinum eða hvað, já, vinna hérna innspark KFR. Tekur þetta. Viktor tekur þetta, sýnist mér fyrir KFR. Kemur með hann, flottan hendina, já. Má ekki fara upp fyrir hné, þannig að það er endurtekið innspark. Má ekki lyfta honum svona fyrir hann er búinn að rekja boltan inn á. Hanna gerir þetta vel. Og skotið, en þessi bolti fram hjá markinu. Frábær tilraun. Erfiður bolti hérna og KFR að komast inn í þetta og þeir skjóta en glæsilega varið markverði FH að redda sig þarna smá mislukkuð spyrna fram völlin en reddar þessu. Innspark hér sem FH fá. Þá koma FH geta þeir gert eitthvað hérna. Baráttu boltan hérna. En KFR heldur í boltan. Þetta ekki brot hérna, jú, nartar hans hann í hælan á hann, þetta er rétt. Fjóra mínútur eftir. Staðan hérna ennþá 1-0, ennþá galopinn leikur. Bæði lið búin að vera að hóta marki. Koma FH hérna, spilna þessum langt fram. Já, ætlaði að taka þarna sjensin að varnarmaður myndi missa boltan. Já, taktar þarna, hitti bara ekki boltan óöpinn. Þá geta FH að koma hér eða hvað. Hann er alinn inn í teig, sér hann það, já, reynir að koma með boltan í teginn. Þessi bolti aftur fyrir endamörk óöpinn. Kemur hérna langur fram. En varnarmenn FH sjá við þessu, koma þessu út af vellinum, innspark. KFR á. Já, koma hérna hátt upp á velli núna, FH að pressa en þeir leysa vel úr þessu. Og já, óheppinn hana, Hlöðver missir boltan út af fyrir KFR. Númerið hans er 6-7, heldur betur. Hlöðver með allt upp á 10 hana. Koma FH-ingar, geta þeir sótt hérna jöfnunumarkið sem er að leita af. Já, kemur sér boltinn hérna inn í en þeir eru öflugir hérna. Já, geta þeir sótt hérna, þeir eru 4-2. Spurning hvað þeir geta gert hérna, kemur með boltan inn fyrir hann. Vel vakandi í markinu á FH, fljótur að koma út úr markinu og hreinsa hennan í burtu. Mikilvægt. Þessi að kemur hérna bara langur bolti aftur fram, KFR. Aftur komnir í stöðuna 4-2. Hann leggur bara bolta fyrir sig og skýtur en þeir henda sér fyrir þetta. FH-ingar sá ekki hver það var sem að henda sér fyrir þetta. Bolti sem FH á innspark. Mikael Máni sýnst mér. Mikael Máni á sem tekur þetta innspark. Leitar hérna að einhverjum. Já, kemur hann hérna fram en sjá við þessu, varnarmenn KFR. Fyrir hver að verða seinastur hérna, Henry með boltan, já, dæmt brot hérna, var ekki að hugsa um boltan hérna, bara að hugsa um að stíga mannin út, hárrétt. Það verða lítið hér eftir, spurning með að negla þessum bara á markið og vonast eftir því besta. Vonast eftir að fá að taka einhverju fráköst. Eða hreinlega bara skora. Spurning hvað að gera hérna, kemur skotið hérna á markið. Sinn í teginn, darradans, en KFR komast í burtu. Esteban kemur þessum fram. Og FH-ingar, já, flott spil hérna. Mikael Máni missir boltan. Esteban á boltanum, með 2 hérna hinum meginn, sér hann að reynir bara skotið að sjálfsögðu en þessi bolti framhjá. Markspyrna á marki. Hálf mínúta hér eftir. Spurning með að
koma þessum bara hérna framjá og reyna en þeir komast inn í þetta, fljótir að komast inn í þetta, flott spil hérna, Esteban með boltan og skýtur og þessi í netinu. Esteban að tvöfalda fórustu KFR, sjáum þetta hérna eftir, kemur hérna löngspilna og dettur síðan hann fyrir hann bara lætur vaða og mark. Glæsilega gert. Þá tíminn að renna frá okkur. Já, þá leikurinn búinn. Þessi leikur endar 2-1. Ætlum að taka okkur smá pásu, 2-0 afsakið. Ætlum að taka okkur smá pásu, koma aftur eftir smá stund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt. Já, við erum hér komin af stað. Þetta leikur Afturelding á móti Vestra. Þetta í fórkeppni í J-deildarinnar. Við erum hér með skýrslu Aftureldingar. Það númer 33 Helgi, 17 Kári, 92 Sindri, 83 Jói, hann í markinu. 23 Sævar, 40 Halli,
11 Almar, 19 Tumi og 16 Haraldur. Skulum sjá þá hvað gerist hérna. Leikur, eins og ég segi, í forkeppni í J-deildarinnar. Hér koma leikmenn Aftureldingar. Get ekki brot, jú, brjóta þarna leikmenn Vestra á leikmanni Aftureldingar. Aukaspyrna hérna á litlum stað. Kemur spyrnan hérna, setur hennar bara í átt að markinu en þeir verjast vel. Var það ekki, jú, Tumi þarna sýndist mér sem átti þessa spyrnu. En síðan kemur brot þarna, já. Leikmenn Aftureldingar brjóta þarna. Kemur hérna langur fram. Enginn frammi til þess að taka við þessum. Missir hann þarna út af innspark. Ómar Freyr er einu, eins og ég segja, eftir bestu getu að lesa bara aftan á treyjurnar hjá Vestramönnum. Og gerir það eins og ég segi að bestu getu. Kemur hérna boltinn og þessi endaði bara í netinu. Ég sá ekki alveg hver það var sem skoraði. Var hann að skora? Nei, hann var ekki á staðsendingunum. Var það Tumi sem skoraði? Já, sonur minn. Já, glæsilega gert. Þannig að sýndist þetta hafa verið, hvað var það ekki, Tumi sem skoraði eða hvað? Jú, held að þetta hafi verið Tumi og Afturelding komið aftur á boltan og rennur þarna þess á boltanum óopinn. Tumi hérna á boltanum, flott spil hjá Aftureldingu. Gera vel hérna og óopinn með sendinguna hérna. Sindri ætlaði að finna Tumi aftur. Óopinn. Og er það, já, Afturelding heldur þessum, sem kemur hérna langur bara fram. Bara átt að hérna, já, og glæsilega spila hérna. Og skotið og þessi er í netinu. Já. Haraldur að skora fyrir Aftureldingu, glæsilega gert. 2-0, fáum endursýninguna hérna. Sjáum hérna, fær boltan hérna inn fyrir. Gerir vel hérna og potar honum svona með tánni bara í fjær. Gerði þetta vel. Komið síðan hér aftur í gangi hjá okkur. Grimmir hérna Aftureldingamenn, strax komnir aftur sókn, vinna síðan hérna innspark. Flottur varnarleikur á Vestra. Og Afturelding hérna missa boltan en fljótir að vinna boltan aftur. Koma Vestramenn, sjáum barátt í þessu. Rauðklæddu mennirnir grimmir hérna í byrjun. En glæsilega gert hérna og geta Vestramenn komið. Sprettur hérna, flottur varnarleikur. Það var hann að Halli, held ég. Heitir Haraldur, kallar Halli. Það eru upplýsingarnar sem ég er með. Reyna að finna upp um hann, gerir vel hann að Halli. Og flott spil hérna á Aftureldingu, glæsilegt spil. Tekur síðan bolta með sér og sendingin og skotið, vel varið. Glæsilega varið hérna en leikmenn Aftureldingar fá hornspyrnu. Kemur
Holdspinnan hérna. Boltinn inn á teginn, komið sér burtu, þetta ekki búið. Afturölding hérna á boltanum. Í og við teginn, kemur boltinn fyrir. Þessi bolti fann aftur fyrir önnur hotspinna sem Afturölding fær. Fara þarna 2 upp á fannunum, taka þetta stutt. Og var ekki búinn að snerta boltan, veit það ekki. Dómari segir nei, þá það bara Sani. Við sjáum hvað gerist hér. Já, tók hennan lágan. Vestramenn komið sér í burtu. Bara átt að hérna glæsileg tækling, þetta ekki búið. En þá hörku upp sprettur boltan. Halli gerir vel. Já, flott spil hérna, glæsilegt. Þá það Sindri ætlar að finna félag sinna þarna örlítið og löngsending þarna fyrir Harald. Ó, vel gert þarna, flottu kloppi. Koma Vestramenn. Á, Vestramenn komið sér í burtu. Þarf að lyfta liðinu uppi. Já, glæsileg pressa hérna, hann að vinna boltan. Háttavellinum, nei, óöppin. Kemur síðan hérna langur bolti. Þessi bolti út af innspark sem Afturölding á. Halli ætlaði að vera fljótur að taka þetta en komast fyrir þetta en Afturölding fljót hér aftur á boltan. Já, Jói spilar þessu út til hægri á, koma Afturöldingamenn hérna með mann hérna sem er að lúra áfram með leikinn í dómari, glæsileg sending og hvað gerist hér, skotið og þessi er í stöngina og framhjá óheppinn Tumi hérna með þessa tilraun. Óheppinn Tumi þarna. Flottu varnarleikur. Innspark sem Vestri á. Já, missar hann út af Halli. Innspark fyrir, rekur hann bara sjálfur. Kemur sér með langan hérna, sá félag sinn lúra hérna. Tekur vel á mótunum, skotið, en þessi rétt framhjá. Já, þetta var frábær hugmynd hérna, kom honum svona fljótt fram. Óheppinn bara að ekki skora þarna en setur hann fram hjá óheppinn. Bara Haraldur. Flott spil hjá þeim en þessi endar í markspyrnu frá Vestra. Fyrir hann sjálfur, spila síðan vel hérna, bara flott spil. En Vestramenn komast inn í þetta, Vestramenn er búin að verjast vel hérna líka. Kemur hérna smá eitthvað vesen hérna í kom eitthvað smá vesen hérna í hljóðið, náði ekki að lýsa leiknum hérna en þeir enduðu á að skora. Afturölding setja þarna mark sitt á leikinn. Komnir í 3-0. 2 mínútur eftir hérna. Hver umgangur hérna í bílinn, verða að skilja inn skýrslum og svona. Flott bolti hérna en vel vakandi hérna í markinu. Og fá síðan hérna boltan óvænt fyrir utan en enn og aftur frábær varnarleikur hérna. Geta Vestramenn sótt hér. Spurning, já frábær snerting hérna en glæsilegu varnarleikur. Sá ekki hver þetta var hérna.
Sá ekki númer á bakinu. En boltinn hérna að berast upp völlinn. Afturöldi komið á boltan. Og flott sending fyrir markið. Og það Haraldur skýtur og Haraldur skorar. Já, glæsileg hérna skyndisókn. Og Aftureldingu. Vestri við það að sleppa í gegn, en fljótir að breyta vörn í sókn og skora. Glæsilega gert. Sáum hérna endursýninguna. Vel gert. Og setur hennan í netið. Vestramenn, en frábær varnarleikur. Vestramenn spila hérna vel, spila inn á völlinn, en glæsileg varnar Almar hana. Ekki, sem var með glóðan varnarleika, en Vestri koma hérna, ætla að færa hann hérna yfir óeppin, en glæsilegt. Þannig að aftasti varnarmaður kemur í veg fyrir eitthvað að mark þarna hefði bara verið hjá Vestramenn. Sjá hvað Aftureldingar eru fljótir að sækja fram, verjast hana sem aftasti varnarmaður sparkar hún fram, þeir vinna boltan og eru komnir í bara hættulegt færi. Og hér eru Vestramenn eða hvað, nei, Afturelding næði síðan boltanum hér. Og hér flautar dómarinn leikinn af í hálfleik. Við ætlum að taka okkur örskamma pásu og komum aftur eftir smástund. Þetta er bara af stað hérna hjá okkur. Sjáum við Afturelding fljótir að koma upp völlinn. Þeir eru fljótir alltaf að koma upp völlinn Afturelding. Þetta er bara 1-2 sendingar og þeir eru komin bara í færi. Hérna Haraldur. Vel spilað. Kemur sér skotið hérna af varnarmanni og aftur fyrir. Já, frábært hana. Frábær varnarleikur hjá varnarmanni Aftureldingar. Henda sér fyrir þetta. Skot frá Sindra. Og það afsakið þetta. Ég verð að útskýra hér hvað hægt er að horfa á þetta. Þið sem eru að horfa vitið það heldur betur því þið eruð að horfa. Markspyrna hér frá marki Vestra. Spurning hvort þeir komi hér með langan fram.
Já, kom hérna með langa, hann ætlaði að finna en Afturelding fljótir að komast inn í þetta. Kári með flotta sendingin á tegin og þessi í netinu. Þetta var vel gert, Afturelding bæta í fórustuna. Þetta var, Kári átti sendinguna þarna en ákvæmt ég sé það ekki. Endursýningin hérna, sjáum hana, Kári kemst inn í sendinguna. Kemur með sendinguna og mark heldur betur vel gert. Sá ekki, eins og ég segi, sá ekki alveg hver átti þetta mark, hvort þetta var ekki Sævar jafnvel, en annarkvæmt Sævar eða Almar sýndist mér, Almar líklegast, en Afturelding fljótir upp völlinn aftur og eru komnir hér, fá hornspyrnu, geta þið nýtt sér þetta eitthvað. Kemur hornspyrnan hérna inn á tegin, þessi of hár og yfir allan pakkan, innspark sem Vestri á. Spila hérna og þeir komast inn í boltan, þetta er varið, þetta er glæsilega varið. Haraldur hérna nálægt í að setja enn eitt markið hjá sér en glæsilega varið og hornspyrna. Hornspyrnan hérna inn á tegin, þessi bolti aðeins svo innarlega og markspyrna frá marki Vestra. Já, sá ekki alveg hvað gerðist þarna, gerðist eitthvað mark allana sem að Afturelding skoraði, það er það einu sem ég get sagt, ég sá ekki alveg aðdragandann að þessu, getur séð bara endursýninguna að þessu, sá ekki alveg hvað gerðist þarna, sjáum þetta hérna í endursýningunni. Já, kemur hann bara og fær boltan og skorar. Vel gert. Aftur komið í gangi á okkur, Afturelding komið á boltan. Hann er að sleppa hérna í gegn eða hvað. Haraldur setur boltan fyrir og þessi í netinu. Já, Haraldur sendir hann inn í tegin og Almar fyrstur á boltan og skorar. Vel gert. Fljótir að hugsa hérna, sjáum hérna, vinnur boltan aleinn upp hægri kantinn og setur boltan fyrir. Finnur þar Almar og skorar. Já, komnir hér aftur í gang. Já, flott spil hérna hjá Vestra. Hérna, hver á þetta innspark? Já, Afturelding á það. Já, flottur snúningur Tumi hérna. Vestramenn setja þetta út að komast í annað innspark hérna, flott hlaup hérna, fær boltan en boltinn aðeins svo mikið fyrir aftan hann, missar hann að koma Vestramenn en fljótir að hreinsa þetta upp hérna í vörninni hjá Aftureldingu. Afturelding komið hérna, komnir bara í gegn og þetta er skemmtilegt mark, chippar honum hérna bara yfir markmanninn. Já, fekk hann hérna óvænt inn fyrir og gerir vel hérna, sjáum hérna endursýninguna að því. Sjáum hérna, fær boltan inn fyrir og hérna chippar honum skemmtilega hérna yfir hann. Þetta er vel klárað. Já, glæsilega gert. En Afturelding komið aftur á boltan hér. Reynir bara skoti hérna Tumi. Af hverju ekki? Þá koma Vestramenn. Já, vel spilað hérna. Missir boltan aðeins frá sér, fljótur að vinna boltan aftur. Er þetta ekki brot? Jú, dómarinn flautar hérna. Þetta sé rétt.
Já, allir skilja sáttir, high five, fyrir geðu, áfram með leikinn, allir glaðir. Aukaspyrna hér sem Vestri á. Fara þær framar á völlinn, kemur hérna langur fram. Já, alltaf hann í boltan, glæsilega gert. Já, pressa hérna aftasta mann. Vinna boltan hérna eða hvað, nei, glæsilegur snúningur. Að koma afturhaldingar menn. Sprettur hérna og Sindri með flottan bolta þarna inn fyrir. Tumi missar hann aðeins frá sér en vinnur innkast, eða innspark. Það var vel gert. Já, er þetta ekki broti og brýtur þarna, vestarleikmaður brýtur á afturheldingu. Það er Sindri sem að tekur þessa spyrnu. Kemur spyrnan hérna, setur þetta á markið en þessi vel fram hjá óheppinn. Kemur hérna markspyrna. Kemur skot hérna, vel varið hérna í markinu, þetta er ekki búið eða hvað. Afturleika þá á boltanum, já, flottu varnarleikur hérna. Glæsilega gert. Kemur hérna innsparkið, já, en ég held að það sé innspark fyrir einhvern hotn. Nei, hotn er þetta. Kemur hotspinnan hérna inn á teiginn, þessi á fjær, Tumi. Þetta er ekki búið, Tumi ennþá með boltan. Tumi skýtur og þessi yfir markið rétt yfir. Já, hörku tilraun hérna hjá Tuma. 3 mínútur eftir þessu. Spurning hvort að þær geti nýtt sér þetta. Kemur hérna langur fram Vestri, bara átt að hérna hjá Vestra en það var hann Kári sem að hefur betur og Kári kemur með boltan hérna en þessi bolti út af innspark sem Vestri á. Já, vel spilað hérna, finnur lausa manninn í þessu innsparki. Kári pressar og vinnur boltan og gerir vel hérna Kári. Heldur betur. Já, Kári setur hann hérna á Tuma og Tumi skýtur og skorar. Já, já. Þetta var vel útfært innspark. Setur hann hérna upp kantinn og hann köttar inn í völlinn og skorar. Sjáum þetta hérna. Innsparkið hérna upp kantinn. Hann köttar síðan bara inn á völlinn, skýtur og skorar. Glæsilega gert. Það Vestri spila hérna, þessi aðeins svo langur, óheppinn. Spurning hvað 2 mínútur eftir að sjá. Boltinn hérna langt yfir á völl 6 bara. Það er að bíða eftir boltanum, innspark hérna sem afturhelding á. Komið hér, komið síðan langa fram. Eftir að komið hérna með boltan, leikmaður 92 með skoti í stöngina og framjá. Þá Sindri hérna óheppinn. Hörku barátta og hörku tilraun þarna sem að Afturelding fékk. Markspyrna hér frá marki. Já,
komast hérna inn í boltan, afturlendingamenn eftir markspyrnan og skotið voru Tuma en þessi rétt yfir markið. Já, þessi yfir markið, markspyrna aftur frá marki. Já, koma hérna vestramenn, spila hérna á milli sín, eftirstu línu vel gert, spila hérna í gegnum fyrstu pressuna. En missa boltan hann klaufalega, ára afturhalding, komast hérna í gegn, skoti, þessi í hliðanetið, óbein Sindri, aftur hérna. Tíminn að renna sitt skeið hérna hjá okkur í þessum leik. Spurning hvort að bæti einhverju við eða hvort að flauti þetta bara strax af. Kemur boltinn hérna fram, afturhalding, komast á boltan. Spurning hvort þeir fái eitt tækifæri viðbót, já, hérna, og skoti og glæsilega varið, þetta ekki búið eða hvað, komast í frákasti en þeir henda sér fyrir þetta vestramenn og þá flautar dómari leiksins af. Ætlum að taka okkur smá pás og komum eftir smástund. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Já, komin hér í gang með skýrslu beggja liða. Það að renna hérna yfir þetta Völsungur 2 móti KFR Þórður. Þetta er í forkeppni IJ-deildarinnar og ég ætla að renna hérna eins og ég segja eldsnögt yfir liðin. Þar er í númer 18 hjá Völsung Halli, 25 Gabriel, 9 Daniel, 17 Unnsteinn, Hilmar númer 12 í markinu, Viktor 21, Birkir 20 og 8 Freyr. Og KFR liðinu er það Evert Kári númer 3, Fannar Snær númer 4, Andri Fannar 5, Rúnar Atli 9, Helgi Tómas 15, Jan númer 16, Ísak Karl 18, númer 8 Sturla, 10 Arthur Eli og hann er í markinu og býðum aðeins, hérna eru Völsungsmenn að komast inn í boltan með skoti og þessi rétt fram hjá Arthur Eli í markinu hjá KFR og Þröstur Freyr númer 7. Kemur hérna langur frá marki KFR áfram með leikinn, þeir eru með boltan hérna þá. Spurning hvort þeir geta þrætt hann hérna, nei, vel góður varnarleikur hérna. Freyr, glæsilegur varnarleikur.
Þessi bolti fyrir markið og mark. Hver umgangur hann að sá þetta ekki almennilega, þetta ekki Sturla sýnist mér sem skoraði þessi mark. Sáum hérna endursýninguna, sýnist það ekki Sturla númer 8. Já, skallar hann hann að stangar hann í netið. Glæsilega gert, frábær útfærsla á þessu hjá þeim. Það er að koma í gangi á okkur aftur. Spila hérna innspark sem já, Völsungur á. Finn hann ekki aðra hana annað innspark. Sýnst KFR á það. Óheppinn, hann hittir ekki á samherja. Völsungsmenn spilna þessum langt fram. Pressa, vinna boltan hérna og það eru 3-1. Finnur hann sendingun, hann finnur sendingu hérna yfir. Og skotið glæsilega gert og aftur skotið þessi framjá. Já, vel gert þetta í markinu hjá KFR. Hann Arnþór Elí fljótur að hlaupa út úr markinu og loka á þetta. Glæsilega gert. Kemur hérna langur fram. En Völsungur komið á boltan aftur. Það er ekki brot, nei, áfram leikinn sem dómarinn á staðinu upp. Fær hann aftur. En góðu vörnarleikur hann hjá Völsung. Og skotið hérna glæsilega væri. Frákastið endar hjá honum og hann skorar. Völsungur að jafna. Völsungur jafnar metin hérna. Var Halli sem hann gerði það. Sjáum hérna endursýninguna af þessu. Fáir boltan hérna og situr hann og jafnar leikinn 1-1. Kemur hérna langur fram en koma þessu fyrir á Völsungur. Völsungur á þetta. Fór hérna aðeins af leikmanni KFR út af. Já, flott spil. Völsungur spila hérna vel á milli sín. Kemur sér með hérna langan. Leikmenn KFR komast inn í þetta. Rekur boltan hérna, ætlaði að finna félaga sinn hérna. Kemur boltinn hérna langur fram. Þeir eru að slöppa í gegn fyrir þetta. Hvað er að gerast? Þetta er ekki búið. Hann er með boltan skoti, glæsilega varið. Já, þetta var glæsilegt útlaup. Já. Arnþór í markinu. Har síðan hann sýndist með Daniel fyrir Völsung sem var hann að sleppa í gegn. Hann gerði vel. Innspark. Kemur hérna og síðan bara skotið. En þessi yfir markið. Já, fín tilraun. Halli aftur. En þessi yfir. Hörku tilraun hann að. Markspilna frá marki KFR. Kemur barátta hérna boltan, Völsungur á boltanum. En já, Völsungur ennþá á boltanum hérna. Þetta er þvílík barátta hérna inn á vellinum. Boltinn hérna, ætlaði að fara að þræða hann hérna inn fyrir á félaga sinn. Ætlaði að finna hann á Daniel en komast inn í þetta, leikmenn KFR, þá komast þeir á sprettinum hérna upp öllin. Já, finnar hérna hotspinnu eða hvað fer þessi bolt út af? Nei, hann fer ekkert út af. Evert hérna með flott hlaupsamt upp kantinn og sér kemur bara hérna hreinlega skottilurinn er ekki frá því. En þetta enda síðan bara hjá markverði Völsungs örugglega honum Hilmari. Koma Völsungur. Koma hérna með langa fram en lesa þetta. Ísak hérna ætlaði að finna þröst hérna en í staðinn komast Völsungsmenn bara hérna inn fyrir og sleppi gegn með sendinguna fyrir markið og aðeins og framalega. Þetta var góð hugmynd þarna hjá Daniel. Markvörður KFR kominn hérna út og ætlaði að renna hún þá bara fyrir markið og finna félaga sinn en
aðeins svo framalega óheppin, frábær hugmynd samt. Býtu, hérna eru KFR menn að sleppa í gegn, skotið og þessi fyrir í netið. Já, þetta var vel gert, kom hann langur og hann þvílíkur hraði hann að hafa náð þessum bolta. Sá ekki hver þetta var, ég ætla að reyna að sjá hérna eitthvað númer, þetta er leikmann númer 5, Andri. Sjáum hérna endursýningun á þessu, gerði vel hann þvílíkt kapplaup um boltan og varð fyrri til. Já, hörkuleikur sem við erum að fá hérna, 1-1. Nei, fyrirgefðu, 2-1, glimtist bara að uppfæra þetta hérna hjá okkur, 2-1 fyrir KFR, þeir komust yfir í 1-0, það er rétt. Innspark hér, koma KFR upp hægri kantinn. Já, flottu varnarleikur hérna, Viktor. Flottu varnarleik, fer að honum út fyrir Innspark hérna segi ég. Og flott innspark og ætlaði að finna hérna ramman, bara ætlaði að láta vaða hann Sturla fær hornið, tekur það fljótt og setur þetta stutt og inn í, en þetta er skalla í stöngina, er ekki búið eða hvað, jú, hérna koma þessu í burtu. Já, þvílíkur sprettur, hérna er hann að sleppa í gegn eða hvað. Já, hann er að sleppa í gegn, er þetta ekki brot, jú. Dómarinn flautar hérna aukaspyrnu, markmaðurinn kominn hérna í smá skóarhlaup, brýtur á honum utan teiks, náði að pota boltanum fram hjá markmanninum. Þá er það aukaspyrna sem Völsungur tekur. Sýnist að vera Halli sem að er að stilla sér hérna upp á boltanum. Spurning hvort hann láti því að sjálfsög ekki bara vaða eða hvort hann reyna að finna einhvern hann inn í teig. Jú, lætur bara vaða hérna, en sé rétt yfir markið, óheppinn. Já, að gera að láta bara vaða, þetta var hörku tilraun, frábært færi til þess að reyna að skjóta á markið. Útsparkið hérna, en hittir ekki boltan almennilega og hendar í innsparki sem Völsungur á. Kemur hérna skotið vel varið, þetta er ekki búið, hanga á fjarstöngina, þessi fyrir stöngina á óheppinn. Halli hérna sýndist mér lúrði á fjarstöngina, varði þetta á fjarstöngina og hann setur út í stöngina óheppinn, þröngt færi, frábært tilraun samt. Kemur hér langur fram, útspark. Varnarmenn Völsungs koma þessu burtu. Já, kemur sér hérna aftur langur fram, kapplöpu boltan. Sá ég númer 22 á KFR, hann er ekki á skýrslu hérna, ég reyni að sjá númerið aftan á honum. Ekki skráður hérna niður hjá mér. Koma hérna KFR, en fínt varnarleikur, hörku tækling hérna, en góðu varnarleikur, var þetta ekki Birkir, sýndist mér að vera hana í vörninni fyrir. Já, ok, KFR á þetta innspark, koma með það hérna, komnir í stöðu og skoti og þessi endar í netinu, já. Það var Jan, sýndist mér, sem að setur hann hérna. Glæsilega gert þarna, kom markur á innsparkinu. Sáum hérna, kemur hérna og setur hann hérna meðfram jörðinu undir markvörð Völsungs. Flott hérna, flott sprettur og sendingin glæsilega vel gert þarna, flottur sprettur hjá Unnsteini. Og Unnsteini hérna reynir við boltan aftur en þeir komið sér í burtu. Komið sér síðan fram hérna leikmenn Völsungs, en KFR hér á boltanum. Þetta er
endan á milli hérna eins og staðinni núna, glæsilegur sprettur. Sturla hérna sem að átti hennar sprett á innspark hér sem KFR á. Og þetta ætlar hann bara að fara í skotið, fer að varnarmænur og dettur inn fyrir, næri hann ekki að halda þessum inn á. Jú, hvað getur hann gert með boltan hérna? Þetta er Andri, leggur boltan út og skotið, glæsilega varið. Já, þetta er vel gert. Hotspinna hér, þeir KFR á. Kemur hotspinnan hérna, þessi inn á teginn og fjær, nei, óvinnalega og út af. Og notar dómarinn hálfleik, flautið til hálfleiks komið eftir smástund. Já, leikur er komin aftur hér í gang hjá okkur. Og já, ég ætla bara að segja að þetta verður jafn fjörugt og í fyrri hálfleiknum. Ég ætla bara að staðfesta hérna. Sindri tökumaður, tæknimaður ætlaði að segja, sammála því. Kemur KFR og hér er að sleppa í gegn eða hvað á skotið en glæsilega varið hjá Hilmar í markinu. Viktor, hann finnur hann að Frey. Og það er Gabriel. Hann yfir á Viktor, sem setur hann hérna upp kantinn en snöggir að vinna hann að Jan. Með skotið, Hilmar með glæsilega vörslu. Hreinsa hérna frá. Það voru að Rúnar. Og góð hreinsun hérna alla leið yfir. Og Artur í markinu hinum megin. Kemur hann með langan yfir. Og hver á þennan? KFR. Þá koma þeir hér, Rúnar sýnist mér sem er með hann hérna, kemur inn á völlinn, ennþá með hann. Já, vel spilað og svo skotið hér, Hilmar er með þennan. Það er ekki Evert sýndist mér sem átti skotið, fínasta skotan utan á velli.
finna boltan hérna á næsta velli. Og Evert búinn að vinna hann fyrir KFR. Fær hann hérna aftur. Það er góð hreinsun hjá Viktori. Og boltinn aftur komið langleiðin á völl 10. Og hann er góðinn í leik hérna. Sá það ekki fyrir myndatökumanni. Og þá er það tækifæri hinum megin. Það er að halda þessu inn á. Nei, gera það ekki. En vinnan hérna Viktor. Og skoti lekurinn. Já. Var í þessu hann Hilmar en þessi lekurinn einhvern veginn. Sjáum þetta hérna. Kemur langur fram. Skotið, hann ver hann í stöngina og síðan inn. Var þetta Sturla sem átti skotið að mér sýndist. Kemur Völsungur. Þessi endar á markmanni. Og boltinn hér á miðjunni. Viktor skallar hann hérna fram. Já. Fínt spil hérna hjá Völsungi. Gabriel ætlar að setja hann á Viktor. Viktor bjargar þessu glæsilega. Og hvað hér? Hilmar sendur hann í Sturlu þarna. Hann kemst upp með í bili. Og hér er skotað. Það er rétt yfir markið hjá Fannari. Já. Hörku tilræðin. Og alls ekki gali skot þarna. Það er Hilmar. Þá setur hann hérna inn á miðjuna. Flott spil, Viktor. Aftur hérna inn á miðjuna. Þetta er vel spilað hjá Völsungi. Skemmtilegu kloppi hérna. Annar kloppi. Tveir í röð. Tvennu tilboð. Skert hjá Unnsteini. Þá er tækifæri hinum megin að sleppa hér í gegn. En markmaður kemur vel út úr markinu. Arnór í markinu. Frábært spil hjá Völsungi hérna. Og Hilmar missir boltan og hér skotið og það er mark. Á óheppinn hann. Fínasta skot er þetta Sturla aftur. Sýnist það að sjáum þetta hérna. Já, setur hann síðan undir hann hann. Óheppnir hann Völsungur. Langur hér fram. Þessi út af eða hvað? Já. Og komast inn í þetta hér KFR. Þeir eru að komast hérna inn á teiginn. Skotið, það er framhjá. Á fínasta tilraun hana. Já,
Gissur að mér sýnist. Hreinsa hérna upp. Boltinn hér. Fara allir hérna fram á við. Held að það mætti ekki í lyftunum, en dómarinn segir áfram með þetta. Viktor hreinsar þetta. Völsungur ætlaði að taka þetta, en KFR á þennan bolta. Þessi tilbaka á Hilmar í markinu. Spila hérna frá fyrsta manni. Koma hérna upp öllin, hörkubarátta, þessi ekki ennþá inn á? Jú, og þeir eru að sleppa hér í gegn, Völsungur, skotið! Þessi rétt fram hjá markinu. Á flott sókn þarna hjá Völsungi. Skoti bara rétt fram hjá. Óheppni bara í raun og veru. Þeir eru komnir hérna í hápressu, búin að vinna boltan aftur, komnir inn á teiginn. Og hér er skotið og þessi er í netinu. Glæsilega gert þarna, hápressa og vinna boltan hátt. Sjáum þetta hér, útsparkið og kemur í hápressun að vinna boltan rétt fyrir utan teiginn og klárar þetta snirtilega í markið. Nóg eftir þessu. Ég held við fáum fleiri mörg, samfærður það. Og Viktor hreinsa hérna, vel gert í honum. Og það Birkir á vinnur innsparkið fyrir Völsung. Viktor með hann hér fram og það er aftur komnir í gegn, en hann kemur út á markinu. Vinnan hins var aftur ennþá með hann. Hvað endar þetta? Flott vörn þarna. Á Rúnari var það ekki í vörninni, sýndist það. Já. Og er aldeilis að lifna við þessu. Unnsteinn vinnur hann. Og Gabriel kemur hann svo lengra og á brot hérna hárið. Kemur Evert, ætlar að spyrna þessu langt hér. Kemur með hann langt. Og boltinn hér inn á teignum, hvað endar þetta? Henda þessu í burtu. Innsparki hér sem Völsungur á. Kemur hérna, skiptur kant. Það er Gabriel sem eldir þetta, nær honum hér, en flott tækling hjá Fannari. Völsungur á þennan. Og skotið, og það er varið, heldur hann að sinna og já, gerir það. Frábærlega gert hjá Arthur í markinu. Og boltinn hér upp á Andra. Og hér er Andri að sleppa í gegn, komin inn á teiginn, skotið, það er framhjá markinu og þá nýtir dómari leiksins tækifærið og flauta leikinn af. Ætlum að aðeins að jafna okkur eftir þennan spennuleik, komum eftir smá stund.
pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og... Já. Þá erum við komin hér í næsta leik hjá okkur. Það er Fjölnir 5 á móti Breiðablik Kristófer Ingi í forkeppni GH. Og já, leikurinn kominn á stað. Sjáum hvað gerist hér, skot. Það er fram hjá markinu. Þá skulum við erum með leikskýrslu hér fyrir Fjölnismenn. Við skulum fara aðeins yfir liðið. Það er númer 7 Benjamin Gunnar, númer 10 Stefán Óli, númer 28 Sigurgeir Orri, 63 Elmar Hrafn, 67 líka Elmar Hrafn, 77 Benedikt, 85 Alex Freyr og 97 er Gylfi Hrafn. Koma blikarnir. Fín vörn, þá er það Gylfi, en þeir komast inn í þetta ekki með skýrslu blikana og býðum við aðeins með þetta. Gylfi, hann er sloppinn hér í gegn, hvað gerir hann? Skotið og hann er að skora fyrsta markið. Já, frábær sókn þarna hjá Fjölnismönnum. Gylfi bara hleypur upp alla völlin. Sjáum þetta hérna, fær sendingar bara hérna á sínum eigin vallarhelmingi, hleypur upp alla völlin og klárar þetta snirtilega í hornið. Staðan 1-0 fyrir Fjölni. Þvílík byrjun á sér leik. Ég vissi að þetta er skemmtun. Vissi það. Kemur Bæron inn á miðjuna og þeir eru konni hér inn á tegin blikarnir og skotið rétt fram hjá staðfest hver er í markinu hjá Fjölni eins og er og tækifæri, góð vörn hana hjá blikunum. Henry, en Gylfi vinnur hann en þeir hreinsa þetta aftur, vel gert hjá blikum. Flott spil hérna hjá blikum en Gylfi kemst inn í þetta. Þá er Gylfi aftur og ætlar að stinga hann í gegn, frábær vörn hjá Henry. Koma blikarnir 3-2 tækifæri en þeir eru snöggið tilbaka. Vinna hann aftur, býðum hér Bæron inn á tegin og skotið og það er mark. Blikar ekki lengi að kvitta fyrir þetta. Fylg sókn. Frábærlega gert. Sjáum hér. Koma hér. Þarna held ég væri búin að tapa boltanum en vinna hann aftur. Frábært spil sem endar með marki. 3 mínútur, 2 mörk. Þetta er veisla, verið velkomin. Koma Fjölnismenn. Tækifæri.
Gylfi hér 3-1, já frábær vörn þarna. Endan á milli hérna í augnablikinu, skemmtilegt. Setur hann tilbaka Stefán þarna, róar þetta. Ég þakka hann fyrir það, mikið í gangi hérna. Box to box, bolti, svo við viljum hafa það. Elmar tilbaka og hvað hér Byron en það reddast í bili og skoti frábærlega varið og aftur skot og það er rétt framhjá. Ég sýnist þetta vera Alex Freyr sem er í markinu hjá Fjölnismönnum. Blikar sem eiga þennan. Fín vörn þarna hjá Elmari. Koma Blikar. Vel unnið þarna í vörninni. Það eru 2 á 1 hérna. Benjamin elsta þetta en þessi fer út af. Og vel unnið á Stefáni. Og boltinn hérna alla leið tilbaka. Hvað hér, er þetta ekki innspark sem Blikarnir eiga? Jú, hélt það líka. Það var eitthvað furðulegt. Benjamin æstur í að byrja þetta, ætlaði bara að taka þetta sjálfur. Og hér Blikarnir, flott vörn hjá Benedikt. Og Blikarnir hér skoti, frábærlega varið hjá Alex í markinu. En Blikar ennþá með hann hér. En hérna á hægri kantinn, frábær varnarleikur í Elmari. Kemur honum hérna lengra á Stefán og vel gert í vörninni þarna. Varðan á þessum aftasti maður. Benjamin, nei Alex segir næstu búinn að missa þennan út af. En það sleppur til. Kemur hún svo hér á Gylfa. Henry langa fram, vel gert þarna hjá Benedikti fyrir þessu og Stefán. Benjamin elsta þetta, nær hann að halda þessi inn á? Nei, gerir það ekki. Blika búinn að koma þessi í leik hér en hér vinna er Gylfi með skotið og skorar. Frábærlega unnið þarna hjá Fjölnismönnum. Virkilega góð vinnsla þarna. Sjáum hér innsparkið og Benjamin vinnur hann þarna og Gylfi sloppinn í gegn. 2 mörk frá honum. Ílík skemmtun sem við erum að fá hér. Koma Blikar. Og ætlar að stinga honum í gegn hana. Óheppinn. En halda boltanum og koma hér. Vel gert hjá Sigurgeiri en Blikar halda boltanum. Og kemur Sigurgeir á Stefán. Stefán setur hann hérna út á Gylfa, nær hann þessum, já gerir það. Fer á vinstri. Sín uppáhalds en þessi fram hjá markinu.
koma blikarnir. Bjarki hér og flott vörnana hjá Benedikt og sér skotið, það er bara ekkert rosalega langt fram hjá. Misskilningur hér, er Benjamin að vinna þetta? Já, nei, missar hann út af óheppinn. Það var að Gylfi í hörku baráttu hér. Vel hreinsað hjá Blikum. Og nær þessum, nei. Blikar sem eiga þetta. Vel gert þarna hjá Benedikt í vörninni. En missa síðan hér út af. Blikar eiga þetta líka. Blikar hér tilbaka, bara alla leið tilbaka. Síðan inn á Henry, flott spil. Elmar kemst inn í þetta. Og frábærlega gert í Elmari. Koma Blikar, tækifæri hér, eða hvað? Það er vel hreinsað hjá Elmari þarna. Gerir virkilega vel og einhver meiddur á vellinum. Dómarinn gerir eina rétt í stöðunni, stoppa leikinn. Og þá er hér kominn hálfleikur hjá okkur. Að fá okkur kaffi og krókant, komum eftir smá stund með hans einni.
Já, þá erum við komin hér með seinni hálfleikinn og það eru Blikar segi ég, sem eru komni hér í sókn. Það stoppa hann bara á síðasta manni. Það er ekki Elmar sem náði að hreinsa þetta þarna í lokin. Og Blikar hér inn á teiginn en ná að hreinsa þetta aftur. Þung sókn hjá Blikum núna í augnablikinu. Og vera hérna aldeilis sveiflur í þessu. Fjölnismenn sem eiga innsparki hér. Já, endurtekning. Og boltinn hér inn á miðju. Skotið! Frábært skot. Já, Benedikt þarna en markvarslan engu síðri. Frábærlega gert. Hornspyrnan hér. Og Benedikt hér fyrir utan með skotið og hvar endar þetta eiginlega? Annað horn eitthvað? Nei, halda þessu inn á Stefán. Þá er það Blikar sem geta sótt rætt í hinum megin. Boltinn hér í gegn. Og hvar endar þetta? Já, þeir ná að stoppa þetta Sigurgeir, hreinsa þetta hérna í burtu. Og þá er það hinn endinn á vellinum. Stefán með boltan. Allar að stinga honum hann í gegn og Gylfa en kemur hann út úr markinu og gera það vel. Og sólar hann í markmaðurinn. Sjálfstraustið upp á 10. Skemmtileg hugsun hann en frábær vörn hjá Benedikt. Koma Blikarnir aftur. Já, ég held að leikurinn var stoppað þarna en hann er það ekki. Lá einhver hérna eftir en Blikarnir voru með boltan og næstu búin að ná að þræða hann í gegn þarna. Skemmtileg hugsun. Og þá koma Fjölnismenn slátnir í gegn hérna og boltinn inn á teiginn en aðeins fyrir aftan Stefán. Sendingin hann frá Benjamin. Stefán heldur þessu inn á. Þá er það Elmar, hann fer í skotið en það er yfir markið. Þessi bolti yfir markið. Sýnst hann að fara yfir grindverki líka. Þar að leiðandi þurfum við að bíða eftir bolta. Klúra bara sjálfur hérna yfir að sækja hann. Það æstir í að spila leikinn. Boltinn búinn að skila sér. Getum við farið að hefja leika að nýju.
Blika með hann hér. Fjölnismenn vinnan hér hátt á vellinum og skotið og það er mark. Frábærlega gert hjá Fjölnismennu. Var þetta ekki Stefán sem á hann skotið? Sýndist að sjáum þetta hérna, vinnan hátt á vellinu. Og svo pressa á Stefán hann sem næra pota boltanum á markið og gerir þetta frábærlega. Staðan er 3-1 fyrir Fjölni. Fjölnismenn reynsa. Sigurgeir reynsar þetta svo í einspark hér. Vel spilaði á Blikum, vinna hérna aftur svo einsparki. Skemmtilega þríðning. Blikabolti. Og sýnist það að sækja boltan hérna undir bílinn hjá okkur. Gerir það að lista vel. Kominn undan bílnum. Fín vörn þarna hjá Fjölnismönnum. En Blika búin að vinna hann hér aftur en Benjamin í hápressu chippar honum. Skemmtilega þarna Alex í markinu. En þeir missa hann út af, það er hornspyrna. Hún kemur hér inn á teiginn. Skotið og það er varið, frábærlega varið. Vinna hann aftur eða hvað? Já, ennþá með hann. Stefán á Benjamin. Benjamin í skotið, hann ver aftur. Tvær frábæra vörslur í röð hérna. Koma Blikar. Skotið. Óvænt þarna frá Gylfa. Fannst eins og Blikarnir væri bara að taka snúningin hann en það var allt í einu skot frá Gylfa. Koma Fjölnismenn og Gylfi með skoti, frábærlega varið hérna í markinu. Með Tómas setur hann hérna framvöllin. Tómas ætlar að finna félaga sinn, hann á fjær, en þeir komast inn í þetta. Fín hugsun hjá Tómasi. Sá félagan hann aleinan á fjærstönginni. Hér skotið, henda sér fyrir þetta. Sýndist að vera Elmar. Vel unni hérna hjá Blikum, hér er tækifæri. Vel gert. Kom honum hérna yfir. Hittir hann illa óheppinn. En Blika búin að vinna hann aftur. Hörku pressa hjá þeim núna. Sjáu þið hvað þeir eru fljótir að vinna boltan tilbaka. Boltinn er inn á teiginn og skotið og Stefán skorar. Gylfi finnur Stefán hann inn á teignum og þeir skora frábært mark hérna.
Frábærlega gert. Koma Fjölnismenn aftur en Blikar fljótir að vinna hann enn eina ferðina. Koma hér, Tómas vel gert í honum. Heldur hér áfram. Og næstu búinn að finna félagann sinn inn á teignum. Er búinn að vinna hann aftur eða hvað? Hvar endar þetta? Þeir hreinsa frá hérna Fjölnismenn. Þetta ætti að vera, já. Koma Blikarnir á fínt spil hérna hjá Blikum. Það missar hann aðeins undir sig þarna óheppinn. En búnir að vinna hann aftur. Þeir eru hörku fljótir að vinna hann alltaf tilbaka. Og þarna með áttum minnstu mun að hann fyndi félagann inn á teiknu sem var aðleitn. En þá geta Fjölnismenn komið hratt í hinn áttina. Benjamin er sloppinn í gegn hérna eða hvað, hægir á sér. Setur hann út, nei, er bara hérna aftur inn á tegin. Og finnur Gylfa eða hvað, nei, það er svo seinna þessu. Voru í álitlegri stöðu þarna. En það var það Tómas, flottu snúningur hjá Tómasi. Það geta Blika komið hinum megin. Nær annað þessum, eða er hann fara út af, sé það ekki. Innspark, hann hefur farið út af hana. Og þá er það Sigurgeir, en Blikar að vinna hann hér. Og það er brot, þetta er hárrétt. Ekki Elmar, sá ekki hvort það var Elmar eða Sigurgeir sem ítti þetta í baki á honum. Það takast hér í hendur, það hefur verið Sigurgeir. Heiðursmaður kemur og biðst afsökunar á þessu. Það viljum við sjá. Virðing, gleði, ánægja. Það er það sem við viljum sjá hérna á vellinum. Það er sannarlega skinni í gegn hér í dag, fyrsta degi. Hér er skoti og það er bara mark. Já, já, frábært mark þarna hjá Blikum. Frábær aukaspyrna. Er þetta ekki Tómas? Jú, jú. Reyma hann skóinn, hann þarf ekki að reyma. Ótrúlegur. Þetta var bara síðasta spyrna leiksins. Frábært mark hjá Tómasi. Þessi leikur endar 4-2 í forkeppni GH. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu, komum eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei, Egg og bacon pilsa.
þá erum við komið næsta og við höldum áfram í GH fórkeppninni. Núna er það Fjölnir 6, IR Ágúst. Ég er með skýrslu frá Fjölnismönnum. Les hana upp hvað og hverju. Þar erum við með hérna nummer 5 Björgvin, 12 Davíð Örn, Benedikt Björnir nummer 22, Oliver 36, Hafsteinn Berg 41, Stefán Axel 47, Íbrahim 52 og Guðmundur Viðar nummer 98. Reyna að skila þessu til ykkar eins og vel og ég get. Það eru Fjölnismenn sem er að pressa hérna en þetta endar í lúkonum á markverði Íringa. Gerist hér Fjölnismenn að reyna að koma sér framar en Íringar pressa vel. Fekk smá sparkarni í sig í baráttunni en allt er góð. Þarna lúrir einn Íringurinn, er þetta á fast eða hvað? Nei, næru svo ekki, endar í markspyrnu. Sé ekki alveg hérna fyrir áhorfendum eins og er. Koma Fjölnismenn hérna að reyna gerist hér mikil barátta hérna. Hvað endar þetta? Hann er með boltan. Ég sá ekki alveg hver það var sem var að prjóna sig inn í gegn. Kemur hérna langur ekki alveg viss hver þetta er í markinu hjá Fjölnismönnum. Ekki merkt á skýrslu hjá mér hérna hver það er. Koma Íringar. Góð vörn hérna hjá Davíð með fyrirlefandi Davíð Örn. Boltinn var farin út af hérna. Innspark sem Fjölnismenn eiga. Og Íringarnir komast þarna inn í þetta, endar í markspyrnu. Svo ég er ekki alveg að átta með því hver það er sem er í markinu hérna. Koma með hann langan hérna, Hálfdán vinna eða hvað? Nei, hann hefur farin út af. Flotti taktar hérna. Kemur hann inn í lengra og það er færi og Íringarnir eru búin að skora. Boltinn hann að barst. Skemmtilega yfir. Sjáum inn endur sín gasu. Senda hérna tvisvar, framlengja, klára vel. Glæsilega gert og Íringar komnir í 1-0. Óðinn held ég að það sé með markaskorarinn. Númer 7. Flott spil hérna aftur hjá Íringum og skotið þetta að skrúa hann upp í fjærin.
rétt yfir. Hörku tilraun. Koma Fjölnismenn. Skemmtileg sending. Og hann kominn inn í teginn einn hérna. Ætlar að finna félag sinn aðeins og fast. Sá ekki hvort það var Hafsteinn Berg sem settar hann fyrir ætlaði að finna Stefán Axel aðeins og fast. Eftir að Íbrahim hafi þrætt hann í gegn hérna. Hérna Fjölnismenn að pressa vel. Fá aðra tilraun hérna. Og færi. Og hann kemst fram í markmanninn, missir hann aðeins of langt frá sig. Missir hann út fyrir endalínu. Koma Íringar, lyftir honum hérna inn fyrir. Skemmtileg snerting. Gott spil. Óðinn komin í færi aftur á skotin. Frábælega varið. Skemmtilegt spil hérna hjá Íringum. Hörkufæri, skot og rétt framhjá. Hársbreytin á tökumanninum. Hérna, enn og aftur koma Íringar. Hörku skot og hvað endar þetta? Endar í markspyrnu. Hörku skot allan vel varið. Frákastið endar framhjá. Sjáum hann að menn í áhættu atriðum. Hérna aftar markið. Kemur á langur Hafsteinn eldir en vel varist. Koma Fjölnismenn. Hörku færi. Fínasta skot. Var það Björgvin eða hvað? Nei, það er Benedikt sem átti þetta skot hérna. Hérna er Íbrahim með hörkuskot en framhjá. Íringar, Fjölnismenn stöðva þetta. Hörku barátta. Íringar að komast í færi aftur eða hvað? Nei, stöðvaðir. Og skotið. En í lúkurnar á markverði Fjölnisins. Ég er ekki alveg búinn að átta með því hver það er sem er í markinu. Gerist hér, nei, Íringar stöðva þetta. Hér kemur langur. Fjölnismenn að sleppa þetta í gegn. Nei, Íringar stöðva þetta. Og sögðu opp, hingaðu ekki lengra. Ekki í dag. Nei, Íbrahim. Finnur Benedikt ennþá, hann ætlar sér í gegn og er kominn í gegn með skotið í stöngina og endar síðan hjá samherja, hvort það var Stefán Axel eða hvað sem skorar. Sýndist þetta vera Stefán sem var vel vakandi þarna, tók frákastið, skorar.
1-1. Hörkuleikur hérna sem við erum að fá. Gerist hér Íringar með skotið og aftur. Endar framhjá. Horn. Niðurstaðan. Dómarinn var ekki alveg 100% viss en leikmenn vissu. Heiðarlegir. Kemur hérna boltinn fyrir en endar framhjá. Koma hérna, kemur með langan, tekur vel á mót honum Benedikt hérna. Hafsteinn ætlaði að finna inn í aftur. Koma Íringar, geta svo hratt. Skemmtileg fótavinna. Ennþá með hann. Kemur hann á félaga sinn. Íringar ennþá með hann hérna. En Davíð stóð þarna eins og klettur í vörninni. Kemur þarna tilraun og löngu færi. Já, dómarinn búinn að flauta hérna til hálfleiks. Hálfleikstölu 1-1, við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, Íringar skora hérna. Skora, vorum pínu seinir að koma okkur hérna í gang. Íringar eru búin að skora og komin í 2-1. Fljótt að gerast. En við erum komin hérna í gang aftur. Og bara hérna mikil pressa og kláruðu vel. Koma Fjölnismenn. Ég fekk hérna ábendingu á áhorfendastúkunni
Það er Björgvin sem stendur í markinu hjá Fjölni. Og það komið til skila. Hérna kemur hann inn í. Endar það fínasta skalla. Fínasta skallatilraun yfir fóran og fóran kannski yfir alla leið. Það er spurning. Leit til að boltanum. Er ekki að bera mikinn árangur hérna okkar núna. Dómari leiksins veit ekki hvað snýr upp né niður hérna. Í leit sinni á boltanum. Nei, það eiga nú að vera hérna strákar að labba með bolta. Nú er dómarinn týndur líka. Hvað er að gerast hérna? Allt saman í beinni útsendingu hjá okkur. Dómarinn er farin að klifra sig. Séða hana. Það er skot að hann slassi sig ekki. Alvöru áhættu atriði. Ég ætla að vona hann kasti nú ekki boltan minna og leikmenn byrji hérna áður en dómarinn kemur síðan aftur. Það gæti orðið vesen. Hann kastar honum, boltinn er kominn, dómarinn ekki. Þetta verður áhugavert. Já, leikmenn spyrja samviskusamlega hvort þeir megi byrja. Og dómarinn er kominn. Og þetta er komið að stað. Dómarans vegna ætla ég að vona að boltinn fari ekki aftur hérna yfir. Það koma ýringar, Fjölnismenn. Standa þéttir. Þá er boltinn kominn hérna innspark sem Fjölnismenn eiga. Ýringar komast inn í þetta hins vegar. Og þarna finnur félaga sinn. Hann er kominn sloppinn einn í gegn. Og nei. Björgvin segir alls ekki. Nú verður þetta stórkostlega. Gerði sér stóran. Varði þetta frábærlega. Hérna eru Ýringar komnir aftur og aftur við Björgvin. Ótrúlegur. Hann hefur frétt að ég væri komið með nafnið á honum. Kemur með tvær alvöru vörslur hérna. Ég segi bara velkomin. Sendir hérna Íbrahim. Ætlar að finna Stefán. Hittir ekki alveg á hann. Ýringar búin að vera grimmir hérna í þessum seinni hálfleik. En nóg eftir að þessu staðan 2-1. Hérna koma Ýringar aftur, reynir að finna hann hérna. Endar í hornspyrnu. Til hornspyrnu á hættunum í stað. Þeir eru fljótir að taka hana. Hann fellur við fær aukaspyrnuna held ég. Sýnist að þetta var ekki inn í teg. Já,
Aukaspyrna hérna við Vítategs hornið. Fjölnismenn ætla ekki að taka vegg. Hann setur hérna á markið eða hvað. Sett hann fjær en aðeins og fastur yfir eða í gegnum allan pakkan. Og í markspyrnu taka þetta stutt. Kemur hérna mistir Stefán boltan aðeins og langt frá sér. Markspyrna frá marki Írringa. Nær honum hérna upp hægri kantinn. Tekur á rás. Ætla að setja hann upp í hornið. Fjölnismenn bjarga þessu í horn. Kemur hornið hérna yfir pakkan á fjær. Nær snertingunni en ekki nógu hreinni. Boltinn framhjá markinu. Staðan ennþá 2-1 fyrir Írringum þegar 4,5 eftir. Nægur tími fyrir markaði mörk. Það er alveg á hreinu. Koma Írringar hérna en Guðmundur sterkur hérna í vörninni. Vinnur markspyrnu fyrir sitt lið. Takkan stutt en pressa þetta og potar boltanum hérna rétt fram hjá markinu. Yoshida held ég hann heiti. Koma Írringar aftur. En hérna hann hefur verið farinn út af innspark sem Fjölnismenn eiga líklega. Einhver misskilningur hérna, ég held að það væri markspyrna en innspark er það. Kemur hérna hörkuskot en framhjá markinu. Hér, boltinn berst hérna á fjær, skot í samherja. Nú aftur fyrir. Markspyrna frá marki Fjölnismanna. Koma Írringar enn eina ferðina en Björgvin verður þetta vel. Hörkusprettur, kapplaup Stefán. Eldir, pressar, Benedikt þarna með honum líka. En Írringar bæja hættunum frá og kemur boltinn í útsendingabílinn hjá okkur. Davíð að finna Íbrahim þarna, en góð vörn hjá Írringum sem fyrr. Gerist hér sterkir mikið bara þetta. Hérna eru Írringar að sleppa það hvað hann aðeins og fastur. Já, innspark sem Fjölnismenn eiga. Kemur Íbrahim. Að finna Stefán, finnur hann. Og hvað gerist hérna? Gerir þetta vel, finnur hann inn í og Benedikt með skoti og skorar. Stórkostleg skyndisókn hjá Fjölnismönnum. Og það er Benedikt Björn sýnist mér. Sýndist þetta að vera Benedikt allavega. Já. Sem lagði þarna loka hönd á glæsilega sókn. Og jafnar hérna þegar aðeins mínúta er eftir af þessu.
Íringar missir hann út af. Innspark sem Fjölnismenn eiga. Benedikt á Stefán. Stefán ætlar að finna Davíð Örn. Svo reyna að finna hann aftur hann inn í Íbrahim er... Hann reyndi þetta hælinn. Tóks næstu því. Markverður Íringa varði vel. Flott tilraun hann í Íbrahim. Fjölnismenn kom aftur. Þeir eru með blóð á tönnunum. Eftir þetta jöfnunarmark. Flott spil en góð vörn. Já, Óðinn að mér sýndist. Ekki margir í liðinu sem við veit nafni á miður. Ekki með skýrslu frá þeim. Heldur hann þessi inn á eða hvað? Já, Íringar eiga þetta líklega rétt. Leiktíminn er búinn að spurningadómarinn gerir með tafir. Það hefur verið svona misjafnt milli dómara. Það gerist hér mikil barátta. Mjög jöfn lið. Þetta var ekki flaut á okkar velli. Íbrahim enn með hann. Tekur svo langan, endar á markverði Íringa sem tekur hann í fyrsta fram. Ekkert að tvína hann við þetta. Kemur mennina upp. Hvað gerist hérna Íringar? Endar í hotspinnu. Hotspinnu á hættulegum stað sem Íringar eiga. Kemur hérna inn í á fjær. Fór hann í hendina á honum en lítið sem hann gat gert í því. Hitti síðan ekki boltann almennilega. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Einhver áhorfandi fyrir mér. Myndavélinn er vonandi að ná sig hérna upp í horni. Hérna kemur sendingin, þeir eru tveir Íringar með skotið en Björgvin verður þetta í horn. Dómarinn er að bæta aðeins við hérna eftir það var týnt boltanum hérna áðan. Smá uppbót. Kemur hornspyrnan aðeins og föst. Aðeins og föst. Og hér flautar hann til leiksloka. Lokatölur 2-2. Við komum aftur eftir smástund.
Já, við erum komin hérna af stað með leik IA og FH í IJ forkeppninni. FH í sínum hvítu, IA í sínum gulu og IA er komin í færi. En FH bjarga þessu. Ég er með skýrslur hérna, reyna að fara yfir þetta fljótt og ég mögulega get. Byrjum hérna á IA. Það er númer 3 Tumi, 9 Jakob, 21 Alexander, 5 Snæland, 33 Huginn, 41 Ólafur, 34 Viktor, 35 Sölvi, 45 Hjörtur. Þetta eru FH-ingar hörku tilraun og skot, vel varið. Sé ekki alveg hvað það er sem er í markinu hjá IA hérna. Hérna bjarga FH-ingar. Í horn skagamenn eiga. Við fer yfir skýrslu FH-inga eftir smástund. Hérna kemur fyrir skagamenn halda pressun ennþá. FH-ingarnir eru að verjast vel. Skagamenn aftur. Hvað gerir hann hérna? Tekur hörku skot hérna og skorar! Það var númer 33, hann Huginn. Sem skorar. Taka hérna skemmtilegt fagn. Í myndavélina. Liðið FH er þannig skipað númer 87 Gummi, 77 er Hilmar, 74 er Arnór, 97 er Aron. Númer 1 er Gabriel í markinu, 19 er Aron Einar, 91 er Magni Freyr og Sindri Þór er númer 8. Sýndist þetta að vera hann Huginn einmitt sem skoraði þetta glæsilega mark hérna. Kom IA í 1-0. Hotspinna. Hotspinna sem skagamenn taka. Kemur hérna inn í en beint í lúkurnar á Gabriel. Fljótur koma þessu fram. Það er hérna í innsparki. Koma FH-ingar hérna á hörkuspretti. Meðan hérna Feldur, já, hörkusprettur hérna hjá Magna. Vinnur aukaspyrnuna. Það er Magni sem ætlar að taka þetta sjálfur. Kemur hérna skotið, hörkuskot rétt fram hjá markinu. Sýnist þetta að vera Ólafur sem stendur í markinu hjá IA, ekki alveg með að staðfesta. Nei, það er ekki er það Ólafur. Því hann er þarna að pressa upp í horni.
Koma Skagamenn, flott pressa, færi, skot. Og hann verið þetta Gabriel í markinu stórkostlega. Það fínasta horn en aðeins svo hátt. Markspyrna hérna, markið að fá. Kemur hann inn að langan en bytti í lappirnar á Jakobi en F-fangarnir búin að vinna þetta aftur. Og hérna eru F-fangar að sleppa í gegn en vel varist þarna hjá. Hver var það? 39. Það er engin 39 inn á skýrslur minni nema við séum að skrifa þetta vitlaust. Það er stóra spurningin. Hvað er í gangi hér? Skagamenn sem eiga þetta. Þarna skemmtilegt spil. Og vel varist þarna hjá Hilmari. Ára Gummi á hörkuspretti með skot og hann skorar. Hörkusprettur þarna hjá Gumma. Skorar glæsilegt mark. Glæsilegt mark hérna hjá Gumma. Sýnist Arnór í F-liðinu vera númer 79, ekki 74. Eins og við skrifuðum. Það reyna að fá það staðfest hérna eftir smá. Jú. Skemmtilegir taktar hérna. Spark sem F.A. Kemur langur hérna. Sölvi eldir en Arnór varðist vel, setur hann í horn. Koma Skagamenn í færi, skot en þeir eru þéttir. Vel varist þarna hjá fængum. Vilja bakki aðeins hérna hjá fangar. Næra komin að finna alla leið yfir, virkilega vel gert. Skot. Og frábærlega varið en frákastið endar inni. Hver var það? Fáum aftur fagn. Sjálfsögðu. Var það ekki hann Sölvi
sýnist mér sem náðu þessu frákastinu skorar, kemur Skagamönnum í 2-1. Koma Skagamenn aftur, þeir eru ekki tættir, gerist hér með skoti en yfir það koma fangar, frista þess að jafna þetta aftur en Skagamenn segja nei, ekki þessinni. Reynir hérna að finna inn í teiknum en gerir þetta vel í vörninni. Koma hérna Skagamenn, geta sótt hérna hratt. Koma hann hérna inn í, hann er komin í færi, missa hann aðeins svo langt frá sér. Gabriel vel vakandi. Já, sýnist dómari leiksins vera búinn að flauta til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, hann er komin hérna á stað með seinni hálfleikinn. Staðan er 2-1 fyrir Skagamönnum. 12 mínútur til stefnu og hérna eru Skagamenn komnir bara í færi. Setur hann fram hjá, brást þarna bóðalistinn og Huginn. Fékk boltan frekar óvænt þarna, fékk tíma en setur hann fram hjá óöfinn.
Spilna frá marki FH. Taka þetta stutt. En komast þeir inn í þetta. Og skot hér á Huginn. Sterkur þarna í vörninni. Komar hérna á Magni á hörkuspretti. Setur hann inn í miðuna. Gekk ekki en góð pressa. Þá koma Skagamenn. Gerist hérna. Vel varist. Vel unnið tilbaka hérna. Og Magna Frey. Þá var það hotspilna sem Sölvi ætlar að taka. Kemur hérna Lárbolti. En F-fangar sjá við þessu. Kemur hérna yfir. Góð pressa í F-fangum. Skagamenn. Ná boltanum aftur, önnur tilraun. Og hérna, hann hefur ekki fattað bara hvað hann var alveg aleinn þarna. Boltinn kemur hérna fyrir. Flottur varnarleikur hjá Ólafi. Ólafi með hann hérna, Skagamenn. Gerir þetta vel hérna. Hjörstur hérna, númer 45. Finnur Snæland. Ætla að færa hann hérna yfir en F-fangar sjá við þessu. Hörkusprettur hérna hjá Hilmari en vel varist Skagamönnum. Enn og aftur það Magni sem vinnur vel tilbaka á. Innspark það Skafi fljótur að taka. Hann prjónar sér þetta bara í gegn og setur hann bara inn. Hann prjónaði sig þarna í gegnum vörnina. Og Sölvi sýndist mér og skorar glæsilega í rauninni. Sjáum hérna endursýningu að þessu. Prjónaði sig skemmtilega í gegnum varnarpakkan og sett hann bara undir Gabriel í markinu. Staðan orðin 3-1 fyrir Skagamenn. Skagamenn skora mörkin. Sagði laginu góða. Gerist hér. Sölvi með hann ennþá. Finnur Huginn með skotið en vel varði á Gabriel. Boltinn einhvern veginn berst aftur á Huginn aftur með skotin, aftur við Gabriel. Og hver er hér? Sölvi, jú. Enn það Sölvi sem lúrir hérna í sníkjunni, tekur frákastið. Kemur Skagamenn í 4-1. Sjáum þetta endursýningu að þessu. Nokkuð skot hérna sem Gabriel varði en hann fer þetta síðan á Sölva. Sem leggur hann inn. Koma Skagamenn enn eina ferðina. Þeir eru ekkert hættir eða hvað. Gabriel kemur sér burtu. Flott barátta
Magni, minnst eins og Magni Freyr sé út allan völl hérna FH. Fín tilraun hérna. Boltinn hérna yfir til hægri. Hvað gerast hér að skotfæri eða hvað? Sölvi, hann skorar, hann getur bara ekki hætt, hann Sölvi, hann skora. 5-1 staðan orðin og hann skorar og skorar, Sölvi. Komið hérna aftur á stað. Mega bara F-fangar ekki gefast upp. Ég hef enga trú á því að þeir geri það en Skagamenn í stuði. Kemur Gummi. Sendingu á Hilmar. Hilmar reynir bara skot í fyrsta, ekki galin tilraun. Framhjá fer hún. Skagamenn aftur, Snæland með skotið framhjá Ferða. Kemur þetta langur. Skagamenn bara að vinna boltan aftur. Prjóna sér bara inn í gegn og skora. Hjörtur prjónaði sig þetta í gegn, skorar. Virkilega vel gert þarna hjá Skagamönnum og staðan orðin 6-1. Koma að fangar hérna. Finnur Hjörtur ennþá með hann. Stöðvaður á endanum. Sölvi gerir vel. Kemur hann bara tilbaka á markvörðsinn. Það er Tumi sem stendur í markinu hjá Skagamönnum, númer 3. Þetta kemur Hjörtur á hörkuspretti. Finnur Snæland með skotið en Gummi svo klettur þarna fyrir honum. Endar í hornspyrnu. Gerist hér, koma þessu inn í annari tilraun Gabriel. Vá. Gabriel nær hann að blaka boltanum burtu en svo setur hann upp í skeytin hann með 39. Er ekki með neitt nú með 39 á skýrslu. Það er spurning hvort að sá sem er mertur hérna númer 34 á Viktor. Spurning hvort að sé hann hreinlega. Ég ætla að í fljótu bragði sé engan annan númer 34. Þetta er alltaf Viktor, þá til annað kemur í ljós. Þetta koma á Skagamenn, þeim langar í meira. 1,5 rétt rúmlega eftir að búa flauta hérna í flautina. Aukaspyrna sem F-fangar eiga. Hilmar ætlar að taka það. Gummi hóta að koma á ferðinu og taka það bara. Hilmar tekur síðan spyrnuna en
beint í hendurnar á Tuma í markinu sem fljótur að koma þessu fram. Stungan, missar hann undir sig og Gabriel við þetta og hvernig endar þetta? Endar í horni. Gerist hér boltinn Berta á Snæland sem ætlar að hamra honum bara upp í skeytin yfir Þóran. Markspyrna hérna frá marki F-fanga. Já, dómarinn var að flauta hérna til leiksloka. Það eru Skagamenn sem taka þetta. Við tökum okkur smá pásu, komum næsta leik eftir smá. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Já, þá erum við komið með næsta leik. Það er leikur Njarðvík Freysteinn á móti Val 4. Þetta er GH fórkeppnin. Við erum með skýrslur beggja liða. Við fer með þær hérna hvað og hverju. Barátta hérna. Gerist hérna hörku sending. Endar í hotspinnu. Njarðvíkingar eiga. Valsarar bæja hættinu frá í bili. En fer yfir skýrslunar þannig að nummer 63 hjá Njarðvíkingum
er Kristófer, 11 er Ímir, 77 er Valdimar, Elvar Aron númer 95, Ólafur Björn 23, Þóri númer 41, Óliver númer 45, Friðrik 25 og Tryggvi 42. Fyrir með valsarar hérna. Það er númer 23 Átni Gautur, númer 9 Bergsteinn Barkason, 11 Daniel Hjörtur, 7 Guðmundur, Hrafnkell Rökkvi er númer 19, Matví Sidora er númer 13, Mikael þeir skora hérna valsarar og var aðeins hérna að fara yfir skýrsluna hver er það sem skorar. Það er Bergsteinn Barka sem kemur Völsurum hérna yfir. Samkvæmt skýrslunni sem við fáum hérna á Völsurum er númer 101 Mikael Daði, ég ætla nú að giska þetta sé 10. Og númer 11 er Örlygur Kári. Það er sérst að 2 númer 11, ég reyni að koma þessu til skila hérna. Nei, ég sé hérna Mikael Daði er númer 101. Það er bara það sjálfsíð að ég held þetta að vera prentvilla. Ég ætla bara að viðurkenna það. En bara glæsilegt. Koma valsarar aftur. Markaskorarinn Bergsteinn. Vinnur hornspyrnu að mér sýndist. Hérna kemur hún fyrir og skalli. Hvort að þetta sé ekki Örlygur. Held það, jú, Örlygur Kári. Nokkuð sem að átt hennar skalla. Boltinn farinn í innspark. Njarðvík á. Koma valsarar. Hérna kemur hún og hann endar, þeir bjarga þessu næstu í sjálfsmark en hann bjargaði sjálfur sér hérna. Mjög tæpir hérna Njarðvíkingar, góð barátta. Hrafnkell. Afsaka vindinn hérna. Þetta koma valsarar skotið, frábælega varið. Sé ekki alveg hvort þetta sé Óliver í markinu eða Elvar eða Friðrik. Mér fannst þess að 5 nefnilega. Þarf eiginlega að fá hann til þess að snúa sér akkurat þegar ég er að horfa. Og þetta kemur þetta. Fór aðeins og fastur allalega yfir. Já, það er 95, þarna glæsilega gert hjá Elvari Aroni, hanga hans í sláni og sína með númerið sitt. Takka Elvari kærlega fyrir það. Ég ætla nú samt ekki að tryggja það að ég rugglist eitthvað. Já, það nú til. Þetta koma Njarðvíkingar. Hefði nú líka getað bara hort hérna á framlínuna hjá Njarðvík. Þar er 45 og 25. Og það er langur dagur. Sendingin inn í, hvar endar þetta? Koma þessi burtu valsarar í bili. Njarðvíkingar grimmir vinnan þarna en aðeins svo fast. Endar í
markspyrnu. Já, fín sókn þarna hjá Njarðvíkingum. Sé ekki alveg hvort þetta sé Matví númer 13 í markinu hjá Völsurum hins vegar. Held það. Koma Valsarar. Nei. Beint í hendurnar á Elvari. Það fekk hann á sig hendi. Lyfti óvart. Ég veit ekki hvort það hafi verið óvart eða meðvitað hérna í opnaðin. Koma Njarðvíkingar. Ég er að fá truflun hérna frá tæknimanni. Þetta koma Valsarar, markaskoran aftur. Fram hjá Bergsteinn þarna. Já, fín sókn hjá þeim þarna. Frábær sókn, en skotið fram hjá. Þakka fyrir þessa innkomu Bjarni. Tæknimannurinn var farið að leiðast eitthvað hófið. Ég segi bara takk og bless við því í bili. Koma Njarðvíkingar freista þess að jafna. En Mikael stóð þarna sterkur í vörninni. Gerist þér nærinn að halda þessu inn á, já, Bergsteinn. En vel unnið hérna tilbaka hjá Valdimar. Gerir vel. Sendingin fyrir aðeins og erfið bolti fyrir Guðmund. Innspark sem Njarðvíkingar eiga. Mikil darradans hérna, mikil barátta. Valsarar, nei. Liggur hérna einn Njarðvíkingurinn eftir. Sé ekki hver það er. Jón Þór. Fekk eitthvað högg hérna á sig. Held að þetta sé bara áfram. Valsarar komnir þetta í færi en kastar sér hérna fyrir þetta í vörninni. Sá ekki alveg hvað það var en vel gert var það. Boltinn aftur komin inn í. Það var Valdimar síns mér sem búinn að kasta sér hérna á allt sem hann sér. Hann er eins og Bjarni tökumaðurinn þegar hann sér kökuskáluna, stekkur á hana. Koma Njarðvíkingar hérna. Reynsa. Nú koma Njarðvíkingar hérna en stendur hann Mikael sterkur hérna í vörninni. Völsurum hleypur engu í gegn. Njarðvík hins vegar, þeir gefast ekki upp. Ekki þekkti fyrir það. En ná Valsarar að reynsa í bili í það minnsta. Bergsteinn, flott tækling hérna. Hörku barátta. Þór hérna flott barátta. Takast menn bara í hendur. Ekki drugl. Ánægð með þetta. Sína baráttu en samt eitthvað stæla. Flott. Spil hérna hjá Völsurum og boltinn hérna rétt framhjá Árni Gautur. Hann hefur þurft hálfu númeri stærra af skó til að pota þessu inn.
óhefnin hann að markspyrna á marki Njarðvíkur. Flott spil hérna á Njarðvík en Valsararnir vel vakandi. Örlygur þá er það Daniel hérna númer 11, held ég sé búinn að sé nokkuð örugt að ég sé með 11-urnar 2 á hreinu núna á Völsurum. En hér flautar dómari leiksins til hálfleiks, staðan 1-0 fyrir Val og við tökum okkur smá pásu. Já, þá er þetta komið hérna á stað aftur hjá okkur. Njarðvík sem freista þess að jafna hérna. Það eru komnir hérna í færi á skotið. Misjafna skot verður á góðri sendingu hins vegar. Og hérna er boltinn. Hvað endar þetta með skoti og svo í hornspyrnu. Hörku fyrsta sókninni á Njarðvík. Þeir ætluðu byrja þetta krafti þetta í seinni hálfleik. Ætla sér að jafna strax. Kemur hérna inn í yfir allan pakkan. Njarðvík hérna í sókn. Valsarar bæja hættinu frá. Koma hérna Valsarar innspark. Fara að blása aftur. Akureyri, ég veit ég trúi því ekki. Það sendar í hotspinnu sem Valsarar eiga. Kemur hérna og aðeins af hátt. Hvað endar þetta eiginlega? Endaði þarna í stunginni sýndist mér. En svo í lúkkonum á Elvari í markinu. Ef þetta er þá Elvar ennþá í markinu, þetta getur verið Þór, ég veit það ekki. Hreinlega finnst eins og þeir hafi skipst. Gæti það bara verið ég að ruggla. Nei, þetta er Elvar. Aftur tryggir hann að ég sjái númerið með því að stökkva í slána.
ánægð með hann. Valsarar undirbúa hérna innspark. Njarðvíkingar fyrir. Hérna koma Valsarar, setja hann inn í, hvar endar þetta? Þetta endar með marki. Valsarar að bæta við marki. Sjáum þetta hérna, kemur boltinn inn í mikil darradans og potar hann svo hérna inn. Glæsilega gert hjá Völsurum. Staðan orðin 2-0. Bjarni kom með nammið í bílinn. Klikkar ekki á því. Sindri Skúlason líka mættur í áhorf. Hann veitingastjóri hér. Kom samt ekki með neina veitingar. Þetta ótrúlegt. En áfram með leikinn. Bendir hér og lofar að koma með á morgun. Já, eftir að sjá það. Allavega, staðan 2-0 við Valsara. Sextán mínútur á klukkunni. Valsarar 2-0 yfir. Mikil barátta hérna. Blæsinn í bílinn á mækinn. Ég ekki að fíla þetta. Mikil barátta hérna. Hvað gerist? Nei, Valsarar þéttir fyrir í vörninni. Hotspinna. Njarðvíkingar eiga. Kemur hérna inn í miðjan teginn. En endar í lúkhólma markverði Valsara sem ég einhvern veginn ekki ennþá búinn að finna nafni á. Viðurkenni það. Njarðvík vinna boltan. Kom hérna aðeins á fastur. Elvar tekur hann bara í fyrsta. Burtu frá marki sínu. Vill ekki hafa nálægt. Innspark sem Valsarar eiga. Boltinn gerist hér. Geta Njarðvíkingar svo trætt. Úlfur hins vegar mista hann aðeins alveg frá sér. Koma Valsarar 3-2. Hvað gerir þér Árni með skotið? Verjast vel. Mikael Daði Wulf sýnist mér. Guðmundur misti boltan hann aðeins út af. Valsarar fljótir að vinna hann aftur. Árni Gautur. En Njarðvík vinna hann aftur. Barátta í þessu nægu tími fyrir markaða mörk hérna. Koma Valsarar. Reyna hérna þríhyrningin. Gengur ekki. Stóð þarna Kristoffer Stór í vörninni hjá Njarðvík. Valsarar harðneita að hleypa Njarðvíkingum inn í sinn vítateig.
hafa ekki áhuga á því, vilja ekki heimsókn. Mikael kemur nú fram en Þór stóð þetta vel hérna í vörninni, koma Valsar aftur. Hérna eru komnir með plás Árni, reynir að finna hann hérna inn í Hjört. Nei, Daniel Hjört. Út af fór hann. Hérna koma Njarðvíkingar, geta minnka munin, en gera það ekki fyrstu tilraun allavega, komin önnur og þriðja, en Veran. Þvílík varnarleikur, þvílík markvarsla. Gerir þetta glæsilega hérna í vörninni og í markinu. Og hérna Njarðvík aftur og enn Veran. Hann Matví, sýnist mér, Sidora hefur ekki áhuga að fá á sig mark. Segir bara nei, hingað og ekki lengra. Þarna reyndu Valsar síðan að bæta í og eru með pláss hérna, Guðmundur. Hún langaði að skjóta, ég sá það bara. Hætti við. Finnur Árna félaga sinn. Guðmundur aftur, komið þá bara í betra færi eða hvað? Nei, Kristófer stendur vel í vörninni hérna. Á koma Njarðvíkingar núna en klikkar aðeins hérna þrýrningurinn. Gerist hér. Daniel Hjörtur kominn allt í henni í vörnina. Var frammi hérna. Ágætis tilraun en beint í lúkurnar á Matví. Hann tekur hann langan. Og hérna eru Valsarar að sleppa inn hvað? Nei, Þór gerir þetta glæsilega í vörninni og Kristófer bakrending. Aukaspyrna sem Valsarar eiga. 2 mínútur eftir af þessu. Bergsteinn, ég veit hann búinn að lesa ýmislegt. Ég held að hann setja hann upp í Samúel núna af löngu færi. Ég sé það bara, sjáu þetta. Næstu er búinn að hitta pönnuna á örlíi hérna. Framhjá fór hann. Daniel Hjörtur þetta vel í vörninni og Valsarar, Guðmundur glæsilega varist hérna Þór í Njarðvíkurliðinu. Ég kallaði vissulega Bergsteinn Guðmund hérna, bið hann afsökunar á því. Hann getur komið hérna í bílinn og skammað mig bara ef hann líður þannig. Kemur hann fyrir færi og hann skorar. Mikael Daði setur 3. markið. Síðasti naglinn í kistuna líklega. Valsarar eru að sigla þessu heim. Sjá, mynda endur sýninguna. Boltinn kemur inn í teginn. Setur hann þarna. Þetta alveg að vera búið. ...24 komnar á klukkuna. Njarðvíkingar fá hérna eitt loka séns. Hörku sprettur, skotið framhjá. Fínasta tilraun hjá Ólafi. Markspyrna frá marki Valsara. Valsarar eru ánægðir 3-0 og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Við förum í nokkra auglýsingar og komum aftur eftir smástund.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, komið sæl og blessuð K.A. TV, Sindri Skúlason með ykkur hérna í dag. Það er í kvöld, klukkan orðin 8 og við erum hérna að fá hörkuleik í gang sem er byrjaður. Þetta er leikur FH og K.A. í KM-deildinni, eða forkeppninni, og við mögum bara búast við hörkuleik. Við erum ekki með leikskýrslur liðana, þannig að við munum bara svona reyna að sjá nöfnin á leikmönnum, en ef ekki þá er þetta nú bara svo núna. Þá er FH með boltan og þeir eru að sækja upp vinstri kantinn, en varnarmaður K.A. setur boltan bara út af og hérna þjálfari K.A. í dag er engin annar en Siggi. Ég er í vinnu. Siggi Hrafn, þjálfari K.A.-manna. Ótrúlegur þjálfari sem er búinn að sanna sig ítrekkað í yngri einnig leikmaður Magna og Grenivík. En við setjum fókusin okkar í dag á leikmennina sem spila leikinn, því að það eru þeir sem skipta mestu máli, og þessi leikur fer hérna
ágætlega á stað en auðvitað bara mikil baráttu hérna hjá leikmönnum boltan. Það eins og að KM sem sækja hérna upp miðjuna. Boltinn búinn svolítið mikið á miðjunni. Sem bara allt í góðu. Og nú eru F-fáingar bara að fá skyndisókn. Frábær vörn hjá Káa. F-fáingar svo að vinna boltan strax tilbaka. Og frábær vörn hjá Káa. Áður til að fara aðeins út úr bílnum hérna til að sjá betur. Þá má búast við smá blástri heima í stofu. Það er partur af þessu. Það gerir þetta svo fallegt. Þetta er strángheðalegt. Geggjuð chippa. Hér eru F-fáingar með innspark. Hélt hann alltaf í þríðningin. En Káa bara lásu það. Herru, það er búið að það er búið að bætast í þjálfarateymið hjá Káa. Gunnar Darri er mættur við hlið Sigga. En hér er F-fáingar bara konur í gegn. Rétt framhjá markinu. Frábær tilraun. Og eiginlega bara ennþá betra færi. En virkilega vel lokað inn í markinu. Markmaður Káa gerði marki lítið. Og þá er oft erfitt að skora. En þetta voru viðvörunarbjöllunar hjá FH. Þeir eru byrjaðar að hringja þeim. En hér geta Káa með komunum í gegn. Út á hægri kantinn. FH eru bara að spila þetta virkilega vel. Frábær vörn. Þetta er svolítið svona fram og tilbaka hérna. Já, það er þannig sem fótboltinn virkar. Frábær vörn. Geta Káa sótt hratt. Hérna er Káa að stela boltanum. En þessi bolti fór aðeins og langt, hann heldur honum. Reyna hann að gegja sendingu, þetta var frábær hugmynd hann. Hjá honum Benedikt. Og þetta er innkast sem, innspark náttúrulega. Sem Káa eiga. Hér er bara frábærlega lesið. F-fáingar geta núna sótt hratt. Hvað gerir F-fáingar? Herru, skotfæri, frábær vörn hjá Matthías, aftur, því líka varsla, Frosti í markinu og Káa með rosalega vörslu. Þetta var reynda bara eina vörslu mótsins. Hér er F-fáingar hotspinnu, yfir á fjær, leitn á fjærstungin en vissulega erfiður skallabolti við eiga. Og þetta er markspinna frá marki Káa. Frosti setur boltan niður og gerir sér líklega henni að koma með langan.
Þjálfarnir virðast bara vilja fá hann, já, upp. Og hér lúmsku bolti í gegn. Benedikt að sleppa í gegn. Hvað gerir Benedikt? Einn á móti markmanni. Rétt fram hjá markinu. Virkilega vel gert. Frábær sending frá Frosta og Benedikt tekur boltanna með sér virkilega vel. Kemur sér fínt færi en setur boltan rétt fram hjá. En markalaust hjá okkur eftir 7 mínútur. En færin hafa verið virkilega góð. Við viljum fá fleiri færi í þennan leik. Halda þessu skemmtilegu. Það snýst þetta. Hafa stemmingu í þessu. Og hér geta F-fæðingar sótt hratt. Hvað gera þær? 3 á. Það reyndur að koma með fljótir. Sjá hvað eru fljótir að skilast tilbaka. Við erum að þjálfa þetta upp í þeim. En F-fæðingar reyndur að sleppa aftur í gegn. Og hér eiga F-fæðingar innspark sýnist mér. Hvað gerist? Frábær vörn. Og nú ættu KM að sækja alveg virkilega hratt og þeir eru að gera það. Frábær sprettur. Hörðu, hann ennþá með hann. Sigurður með boltan. En Jakob með virkilega flotta vörn með F-fæðingar. Hörðu, Sigurður hættir ekkert. Og þetta er hotspinna. Þetta er frábær útfærsla á Káa. Mattías í skotfæri. Hamrar þessu miðju markið. Mattías nefnilega, hann getur skotið. Frábær vinstri löpp. En þarna sett hann, kannski ekki mikið kraft í boltan, en vísa hann dálítið hátt yfir. En eins og ég er að segja, þessi leikur er mikil skemmtun þrátt fyrir engin mörk enn sem komið er. En ég trúi ekki að þessi leikur endi með markalausu jafntefli. Það bara getur ekki verið. Þetta eru sóknarsinnulið sem hafa gaman að því að spila sókntjarnan og góðan pressubolta eins og við sjáum hér. Og svo eru þessar skyndisóknir. Þær eru nefnilega stór hættulegar. F-fæðingar með boltan. Káa er að vinna hann og já. Þetta er svolítið svona leikur, þar sem að liðin er að skiptast á að snertan. Boltan. Svona, flakka á milli. Já, við sjáum það. Bæði þessi lið er að koma með 2 þjálfari í þennan leik. Sýnir bara mikilvægi leiksins. Og Káa, en frábært útlaup. Markmaður F-fæðinga þarna vel á verði í markinu. Og frábærlega gert hjá hann að nýta teginn svona vel. Hann veit að hann á hennar teg. Át hennar bolta. Já, boltinn á það til að fara út af og vera lengi út af. Og F-fæðingar hérna komur sér, enn og aftur boltinn fer dálítið langt út af. F-fæðingar, nú myndi ég færa hann lengra. Akkurat, í skotfæri, sjáu þetta, í fyrsta. Þessi var á leiðinni inn, en frábær vörn. Aftur, mér síðast að vera Sigurður í vörninni. Hann er þetta bara út um allt. Ef hann fer upp kantinn, þá var hann bara kantmaður. Ef hann er að verjast aftastur, þá var hann bara aftast varnarmaður. En þetta er það sem gerir þessi leikmenn svo góða
Þar þeir eru fjölhæfir, geta spilað ýmis hlutverk og hér eru KM bara að stela boltanum. En FH-ingar komast inn í þetta á síðustu stundu. Já, síðustu sekúndur fyrirháleiks að renna sitt skeið. Fáum við eitt dramatískt flautumark hérna í þessu fyrirháleik. En stefnir ekki í það. FH-ingar fá þér eina sókn í viðbót. KM komið í veg fyrir það. Herðu, eða hvað? Smá miskilningur. Tíminn liðinn hér hjá okkur allavega. Atli dómari er pollrólegur, leyfir leiknum aðeins að fljóta. Já, og þá flautar Atli Hrafn dómari til hálfleiks, staðan 0-0 í mjög fjörugur leik. Við fáum mörk í seinni hálfleik. Já, seinni hálfleikur kominn á stað. Við sáum það að þetta voru stuttir fundir hjá þjálfuri liðana að skerpa á hlutunum og já, ef ég ætti að gíska hvað þið væri að segja þá hefði ég nú haldið að menn væri nú bara tala um að halda áfram, bara gefa í, hafa trú á þessu, vera að pressa og vera duglegur að pressa og halda áfram að fá færi. Og sjáu þetta, KM í gegn. Hörðu, nei, þetta var rosalegt. Það var tæpur þarna á að fá bara held í vítaspyrnu. Það var að fara aðeins aftan í hann en hann var grjótærur og stóð af sér. Hefði hann á sér þetta automatískt víti. En þetta eru heiðarlegir drengir. Þeir eru ekkert í þessu fyrir einhverjar vítaspyrnur. Sjáu þið. KM með virkilega flotta pressu hérna í gegn, nú hlýtum mark, nei hann næri ekki að taka við honum og rennur, óöppin þetta gerist ég held að hann ætlaði að velja að taka hann í fyrsta en svo kom boltinn aðeins og fastur já, F-fangur hérna að reyna gott samspil en bolti fer síðan bara aftur fyrir. Nei, út fyrir afsakið. Fer ekkert aftur fyrir. KM leysa vel úr þessu, sjáu þetta þvílík fótaðin hérna. Færa hann lengra út. Náður þessu, að sjálfsögðu náður þessu. En það er endar F-fangur sem að hafa betur. KM með boltan í gegn. Dauðafæri, rétt framjá,
enn og aftur örlítið og fastu bolti hana fyrir markið. Við erum að tala um það að hurðin fer að opnast. Hún ætti að vera opnuð, það er bara þannig. En þessar hurðir, þær eru missterkar og þessi virðist vera ansi sterk. Og hérna er boltinn ennþá í leik. Heyrðu. Heyrðu, boltinn var ekkert farin út af. Hann er spurning hvort að leikmaður K.A. hefði geta tekið aðra ákvörðun með boltann. En ég gat alveg ekki sé að dómarinn hefði dæmt neitt, þannig að svona gerist stundum, en kannski miskil eitthvað eins. En sjáu þessa baráttu á K.A.-munum. Heyrðu, hann ennþá með hann. Á vinstri, frábærlega gert. Virkilega flott mark. Sjáu þetta. Nýbúin að klikka færi og með mark. Við erum að endur sína markið hérna. Þetta er tæknin. Það er 2006. Þannig að þetta er, já, þetta er bara í raun ótrúlegt við sem að bjóða ykkur upp á þetta frýtt. Það er minnsta mál. Ja, smá mál en okkar okkar ánægjan. Allt fyrir ykkur fólkið heim í stofu sem gátu ekki gert ykkur ferðinga til Akureyrar. Eða bara fólk sem við fá leikinn aftur og horfa á þetta upptíða seinna. Og ég hugsa það að sá leikmaður sem skoraði þetta mark, hann á eftir að horfa á þetta aftur. Það er klárt mál. Enda var þetta mark stórkostlegt. En nú er spurning, hvað gera F-fáingar? K.A. er búin að vera með ákveðin tök á þessum leik núna í þó nokkur tíma. En á meðan staðan er bara 1-0 þá er allt galopið einhvern veginn. Hvað gera K.A.-menn? Herru, þetta er skotfæri. Frábært skot, en þvílík varsla. Vá. Þessi fyrirháleikur var greinilega bara uppbytun. Þetta er þvílíkur seinni hálfleikur. Ótrúleg varsla. Og talandi um að horfa á eitthvað aftur, þá hlýtur þessi markmaður hjá FH að hann hlýtur að hann áttur að eiga þessa vörslu bara á myndbandi, alltaf. K.A.-menn hérna reyna að leysa úr pressunum, F-fáingar gera virkilega vel. Mikil baráttu um boltana sem Matthías hefur betur. Benedikt, Matthías færir hann á Sigga. Siggi sé að færa hann langan yfir. Já, ég talaði í fyrirháleika að markmaður K.A. hefði átt eina vörslu mótsins hingað til. En þessi varsla á markmann FH var engu síðri og í rauninni bara betri ef eitthvað er. Þótt ég vil ekki fara að gera upp á milli manna hérna. En þá sjáum við það að FH sloppir í gegn og neyðir ekki að jafna leikinn. Ég var að fara að sleppa orðinu FH að jafna leikinn, mér fannst þessi voru leiðin inn. En þetta voru, já, maður vill segja sentimetra spursmál. Fóru þetta millimetrar, þetta voru sannlega sentimetrar en rosalega lítil afgangur þessu. Og sjáu K.A. þeir eru bara konir strax í gegn, þeir geta refsað. Rétt fram, þessi leikur er rosalegur. Þetta er pingpong leikur í fótboltaformi, þar sem að boltinn, já, bara er teig í teig. Endalaust að góðum færum og ég endurtek orð mín, þannig viljum við hafa þetta. En við sjáum það að vörslur, já, markmann er að halda báðum liðum inn í leiknum. Og þessi færa nýting liðina, hún er líka að halda þessu leik spennandi. En það væri líka gaman að staðan væri
3-3 eða 4-3 eða 4-4 og sjáu F-fæðingar að sleppa í gegn. Enn eitt færið. Sjáu hvað gerir þetta vel, hann að klára þetta. Nei! Þvílík björgun. Þetta orðið ein stór lygasaga. Við lifum á lýginni hérna í KTV. Hvernig bara eitt mark komið hérna leik? Sjáu þetta. F-fæðingar sko, þú veist, KA-menn áttu hérna bara fyrstu mínútur í seinna leik, skoruðu, geggjaðir, en F-fæðingar, þeir bara búin að fá hættulegri færi og sjá þetta, enn eitt færið og Frost að verja, núna kemur Herðu, hættu, hvað að gerast? Þetta sennilega einn ótrúlegasti fótboltaleikur sem ég orðið vitni af og hef ég orðið vitni af við mörgum. En ég í alvöru tala, ég trúi vart mínum eigin augum. Og það gaman að horfa þetta yfir, við erum með mjög gott útsýn yfir völlin. Leikmenn liðana grípa hausinn, trekk í trekk, þjálfarnir, þeir eru einnig gapandi og áhorfendurnir, þeir eru bara farnir að hlæja því að þetta geggjaður leikur, þvílík skemmtun. Ef þú ert ekki að njóta svona leik þá skaltu slökkva og fara að gera eitthvað allt annað. Því að ég vil hafa hana leik sem lengst. Sjáu þetta, F-fæðingar. Ég hættur að segja enn eitt færið. Því að þetta var ekki færi. Þetta var góð staða. En nú eru F-fæðingarnir farnir að herða tökin allt svakalega. Það KA-menn sem lifa á lýginni? Ég talaði við á KA-TV. Við varum að lifa á lýginni. En eru það KA-menn núna sem að lifa á lýginni? F-fæðingar. Frábærlega gert. Aukaspinna. Frosti verður út í teginn. Herru, KM fara báðir frá boltanum. Og hreinsa síðan að lokum. Eðlilega komið smá stress í þetta. Lítið eftir þessu leik. Nú væri til að sjá tíman líða hægt. Rétt 2 mínútur eftir þessu leik. Sem því að ennþá tími fyrir FH. Það ennþá tími til að jafna. Og bara tími til að skora annað mark þess vegna. En byrjum á einu marki. Herru, F-fæðingar, hann var óuppið hvernig hann fekk hann í sig. Því að hann var á leiðinni einn í gegn. Jæja, F-fæðingar, herru. Það þetta vítaspinna? Þetta aukaspinna? Býtu. Hann að dæma vítaspinnu. F-fæðingar að fá vítaspinnu. Þessi leikur. Ein stór dramatík. Hvað gerir hann? Hann örfættur. Leikmaður FH. Atli flautar. Frábær spinna. Fastu niðri. Og það F-fæðingar sem hafa jafnað leikinn. Þegar 1 mínúta og 15 sekúndur eftir þessu leik. Og Siggi þjálfari KM að klappa. Að reyna að fá til að stíga upp á tærnar og fá eina sókn í viðbót. En því líkur leikur. Þetta búið? Dramatíkin búin? Það hlýtur að koma eitthvað í restina. Mark eða færi? Nei, það svo langur bolti. Já, langur bolti aftur fyrir 40 sekúndur eftir þessu leik. Klukkan að detti 8:30. Það ekkert að sjá að leikmennum séu þreyttir. Þeir eru fullir af orku og vilja. Já, Frosti leggur bara fram. Hvað endar þessi hjá FH? Eru F-fæðingar að fara að stela þessu? Það yrði þá rosalegt. Herru, smá miskilningur. Smá blástur. Maður þarf að fara aðeins út til að sjá hvað var að gerast út í horni. En hvað gerist nú? Hvað gerist? KA að sleppa í gegn. Herru, lengra. Hvað hann að gera? Hann fer sjálfur. Rétt yfir. Rosalegt. Þetta var,
leikmaður með sjálfstraust í lagi. En leiktíminn liðinn. Þetta, ég vissi að við myndum alltaf fá einhverja dramatík. Þetta var geðveikt skot rétt yfir markið. En, já, eins og í fyrirleik þá Atli að bæta örlitlu við tíman. Og hér fyrir boltin út og þá flautar Atli Hrafn dómari til leiksloka. Frábær leikur, þetta einn af leikjum mótsins hingað til, það klárt mál. En liðin enda jöfn að stigum, eða jöfn, bara 1-1. Frábær leikur, takk fyrir í dag. og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Já, verið velkomin með okkur hérna aftur. Sindri Skúlason að taka sinn annan leik í röð og jafnframt síðasta leik dagsins hér á KTV. Við erum að fara að sjá hér leik Uppsveita 2 á móti KA Markusi í J-deildinni. Og við erum hérna með leikskýrslu frá IBU. Þar er Elvar nr. 27, Aron nr. 7, Bjarki 5, Ólafur 11, Hörður Óli 11, Sara er á númers, Freyr er nr. 1 og hann er í markinu og Áki nr. 29. Leikurinn komin á stað og við munum gera okkar besta í að segja nöfn leikmanna en maður svona reynar eftir bestu getu. Engin skýrsla frá KA í þetta skiptið en maður þekki nú held ég flesta þess að gauri á KA með nafni. Við með búast við hörku skemmtun hér í kvöld. Síðasti leikur liðana í dag á þessu fyrsta degi N1 mótsins. Hér, er góð barátta boltan. Uppsetja menn með boltakorinn í teig. Frábær vörn síðan hérna. Uppsettir eiga hér hotspinnu sem fer yfir allan pakkan. Og Mikael leikmaður KA stillir boltanum fyrir liðsfélag sinna Sindra. Mikael með frábæra stungusendingu.
og sendingin yfir og Kitty er að skora. Kitty, var þetta hola í höggi? Maður spyr sig. En þessi gæi, já, hann er að slá í gegn á golfvellinum og á fótboltavellinum. Nýbúinn að setja holu í höggi í golfinu. Já, mæti bara að káa N1-mótið, spila upp fyrir sig og hendir í mark. Ótrúlega leikmaður. En þessi sending líka frá Mikael í gegn var geggjuð. En það eru káamenn sem eru konir hérna yfir. En uppsveitir eru ekki þekkt fyrir að gefast upp. Sara með sendinguna er á tegin og já, ég er reynda frábær vörn. En sáum að Elvar var hann í góðu færi og Aron búinn að vinna boltið tilbaka. Frábær stúningur í Elvari. Já, flott vörn þarna hjá Alexander í Káa. Uppsettir á tegin. Hér eru að jafna leikinn. Já, þeir eru að jafna leikinn. Frábærlega gert hjá Elvari og hann hleypar að sjálfsögðu beint að kamerunni og tekur rosalegu leikmaðurinn Elvar og fagnar að hætti geitarinnar. Hann er það. Nú skiptist fólk í fylkingar. Einhver er heima á þessar að bölva. Hvað er þessi gæi að segja? Ég er bara að segja mína skoðun. Og hér eru bara konur í gegn, eru að fara að taka. Þvílík varsla. Heyrðu. Aftur og þessir inni. Heyrðu. Uppsveitir eru að snúa leiknum sér í hag á augabragði. Innan við mínúta. Var þetta Aron. Biðst afsökunar, ég náði ekki alveg númerinu hana. En uppsveitir lenda 1-0 undir og ég sagði við leiður skoruðu, eða leiður lenda undir. Þeir eru ekki þekkt fyrir að gefast upp og já, strax konur í 2-1. Þvílíkur markaleikur. Rétt rúmar 3 mínútur búnar á leiknum og konum með 3 mörk. Mark á hverja mínútu. Ekki bara halda því áfram. Það er frábæra vani. Mér sýnist leikmenni vilja það, sjá þetta. Frábæra að lesa þetta í vörðinni. Já. Leikmaður í uppsettum henni í peysu. Get ekki því miður lagt mat á það. Hér er bara boltinn undir útsettingabílnum og sjáum hérna að Kitty sýnist mér og Hreiðar hjálpast að við að ná boltanum og hér er Hreiðar kominn boltan. Færi boltan hérna yfir. Það er Þóri Dreki. Hérna uppsveitir að skjóta í hvort annað. Boltinn aftur, já, við erum með opið hérna í bílnum, þannig að ef þið heyrið svona blástyrsljóð þá er þetta ekki ég að ofanda, þetta er vindurinn, því að það er vindur. Það er bara þannig. Hann hefði mátt vera minni í dag, en ekkert til þess að kvarta of mikið yfir. Við Íslendingar eru þekkt fyrir að tala um veðrið, en við verðum að hafa rátt okkur að við stjórnum því ekki. Og nú er ég að taka sálfræðina á sjálfa mig. Fátt sem að hefur meira áhrif á mig en veðrið. En hér eru uppsveitir, þeim er alveg saman veðrið því að þau vilja bara skora fleiri mörk. Aron hann með flotta vörn og Káa komin inn á. Já, sáum að Káa voru að gera breytingar á sínu liði. Segðu þetta smá stund því að Mikael ætlar að taka assist nr. 2. Hreiðar í gegn og aftur mark 2-2. Ótrúlegu leikur. Ég ætla að segja Mikael með sína aðra stóðsendingu, en þar sem að Hreiðar var búinn að skjóta, færa tilbaka og klára aftur, að þá samkvæmt ströngustu Premier League reglum þá er þetta ekki skráð stóðsending, en við á N1-mótinu erum okkar ein reglur og ég ætla bara að gefa Mikael aðra stóðsendingu fyrir þetta Káa-lið. En Hreiðar gerir frábælega, klikkar á fyrsta færinu, þá er sumari til að hætta, en alvöru markaskorar, þeir taka bara næsta færi, hvort sem að sé
eftir sekúndu eða meiri mínútu. Aron í markinu, hann örgur. Aflitaður og flottur. Menn verða að muna að lúkka líka. Það gleymir stundum. Reyndar ekki að þessum gaurum hér á þessum móti. En hér er bolti farin út af. Atli sér þetta alveg klárlega. Frábært auga fyrir leiknum. Eða augu. Hér gerir Frosti vel í vörninni og vinnur innsparkið. Það var sérst Frosti og Aron hjá KS sem kom inn á. Get sagt ykkur það. En meira get ég svona ekki sagt ykkur að svo stöddu nema það að Aron er að gera frábærlega með boltan. Og hér er búið að dæma eitthvað. Aukaspinna. Fyrir hverja uppsettir, það er eitthvað að funda þetta bara. Og þeir eru að taka eitt langan. Þeim er þetta að vanta fleiri á teginn sko. Já, hefði þurft að fá einn aukaðan á teginn til þess að ná þessum. En KM halda áfram. Frosti fær. Mikael tekur hlaupið upp en já, Frosti kemst þarna ekki fram hjá varnarmanni þeirra Óli. Óli þarna númer 11. Frábær sending. KM þetta leysa vel úr þessu. Þetta er tæft spil. Sara kemst inn í þetta. Össvetir, frábær kapring. Yfir á vinstri. Rosalegt skúuspil þarna inn í tegnum. KM komast í veg fyrir þetta. Já. Uppsettir. Þetta er gott færi. En frábær vörn. Sindri þarna kemur með frábær vörn. Hann uppsettir halda boltanum. Kitty kemst inn í boltan. Mikael aftur að Kitta. Frábært spil. Herðu, Kitty sloppir í gegn. Ennþá með hann. En aðeins svo lengi hérna með boltan. Og lendir síðan bara hann í einhverju samloku. Einhverju sveitaloku. Alvöru. En við sjáum það uppsettir hann. Þeir eru bara fasti fyrir. Og það er bara allt í góðu. En fljótir að beðast afsökunar og hlúa að Kitta. Sem er bara hið besta mál. Þetta er fótbolti. Menn verða ekki að tekist á og svo bara haldi áfram. Sjáum hérna Siggi þjálfari fáir harðari en Siggi þjálfari á KA. Siggi H. Ja, samkvæmt svona bókinni þá er þetta Sigurður Hrafn. En þá má kalla hann líka Sigga Holning eða bara Sigga Harða. Það er hægt að nota þetta H fyrir ýmislegt. Og hér kemur boltinn en Aron, sjáu þetta er professional hvernig hann grípur hann. Og kastar hann beint í leik. Frábæra gert hann. Aron er með, eins og ég segi, professional takta í markinu. Og Frosti hérna, sjá hvernig þrjóskur af Grenivíkinni, sjá þetta. Rosaleg barátti Frosta. Grenvíkingurinn. Og hér er bara brot, frábær vörn hjá Frosta. Og ekki bara vörn, þetta er líka bara hvernig hann fór með boltan. Og er hann fljótur að hugsa, herðu. Frosti hefði geta verið aðeins fyrir að koma í boltan því að við sáum að Mikael og Kitta voru báðir í hlaupið. En sennilega voru einhverjir uppsettum hann að labba fyrir og það var erfitt að sjá. Sindri hann aftastur. Ekki að taka neina sjensa, bara setja hann í innspark. Þessi leikur er ekkert ósvipað leiknum sem voru með hann rétt áðan.
þar sem staðan fór 1-1 en færin voru þannig að leikurinn hefði líka getað farið 8-8. Nú erum við svo konum með leik sem svipaður og staðan 2-2 og það bara það sem við viljum fá mörk í þetta og þrátt fyrir 4 mörk og þá getur mörkin hæglega verið fleiri. Káman hérna, leika sér eldinum en frábærlega sjáum við þetta spil og Alexander kemur boltanum í hlaup á Frosta. Frosti reynar lítið yfir en þetta rosalega góð vörn þarna hjá Óla. Nei. Hörðu, frábært mark! Þvílíkt mark! Frosti með geðveika sendingu og það leikmaðurinn með 2 stoðsendingar, Mikael Örn Ólafsson sem að skora sitt fyrsta mark í þessu leik. Ef við varum að gera einkanir á fótmob þá væri Mikael með ansi háa einhverju þeirra fyrir hálfleik og hér vilja uppsettir fá aukaspyrnu en það búið að flauta til hálfleiks. Atli gerir það hér og við erum konum með við erum bara búin að fá rosalega fyrir hálfleik hérna, 5 mörk, 3-2 fyrir Káa, getum ekki beðið eftir seinni hálfleik. Velkomin með okkur aftur í leik Uppsveitar og Káa. 3-2 fyrir Káa í þessum fyrri hálfleik þessa móts. En já, ég nú búinn að kommenta hérna á Sigga þjálfara áður í þessar útsendingu og ég ætla að gera það einu svona enn vegna þess að hann kom í bílinn í hálfleik, lét bara aðstoðarmann sinn Gunnar Darra hálfleiksræðina og kom í smá spjall hérna sem faglegur ráðgjafi Káa TV og hér aukaspyrna. Kitti felldur af Söru. Hún ætlaði nú bara í boltan en Kitti nú bara það ótrúlega fljótur að hann getur fengið aukaspyrnu fyrir ótrúlegustu hluti og þetta var alltaf sjálfsög aukaspyrna. Það er bara spurning hver tekur þetta. Allan tekur Gunnar hérna joggið inn á höllin. Gunnar þjálfari Káamanna sem á alfari heiður þessari hálfleiksræðu. En já, ég spurði Sigga Há aðeins út í hana fyrir hálfleik og hann sagði að þetta væri allt eftir bókinni. Þeir hefðu sett leikið svona upp, pressa, spila út úr pressunni og eða sérst vera rólegir aftast og sækja hratt. Og þeir eru heldur betur búin að standa við það. Þannig að við þökkum bara Sigga Harða þjálfara Káamanna fyrir sitt innlegg í Káa TV og Kitti leikmaður Káa tekur þetta sjálfur.
að sjálfsögðu, hann fiskaði þetta, þá bara tekur hann það. Á vinstri. Lionel Messi stæl með vinstri. Út fyrir vegginn. Þetta var frábær hugmynd. Kitty að reyna að gegja tilraun hana. Reynir að snúa hann út fyrir vegginn. En hér eru uppsettir þetta að ná koma boltanum í gegn. Frábær sending. Elvar í gegn. Er að setja hann rétt framjá. Sá hann að Óli setti boltan í gegn. Geggjuð sending frá Óla úr öftustu línu í þá fremstu þar sem að Elvar slapp í gegn. En Aron líka fljótur í markinu og Káa að loka á þetta færi og gerði þetta mjög erfitt fyrir Elvar. En hér er Þóri Tergi með boltan. Alexander missir hann en Hreiðar kemur til bjargar. Já, sjáum að það komur svona svona kurri leikmenn hérna. En hér liggja 2 leikmenn eftir. Það er aftur Kitty hjá Káa. Svo sé ég ekki alveg hver hjá uppsettum. Má sjá það. Sjáu uppsettir það er rosalega liðseild hjá þeim. En þetta var leikmaður númer 7 Aron sem liggur eftir. Eða lá eftir. Já, sjáum það foreldrar leikmann er farin að koma inn á og hugga drengina sína. Reyna að hlífa þjálfurum aðeins frá þessu. Því að tíminn er ekkert að stoppa hérna hjá okkur. Dómarum er ekki ætlað að stoppa tíman of mikið á þessu móti því að við viljum halda góðu flæði á tímanum. Þannig að þá var nú bara allt í lagi fyrir foreldrarna að grípa eins í taumana og reyna að hughresta sína menn og fá það á lappir sem fyrst. Því að við viljum horfa á það og spila fótbolta, ekki liggja í grasinu. Þrátt fyrir að það var ástæði fyrir þarna, klárlega. Og Kitty aftur reyna það sama út fyrir vegginn. En þetta er allavega, hann er að reyna fullorðins hluti þarna, við getum orðað þannig. Að skrúa boltan svona út fyrir vegginn er eitthvað sem að leikmenn á hæsta gæðaleveli ég er eftir með. En hér er Frosti með rosalegt mark. Vá! Frosti, hann lætur ekki bjóða sér svona færi oftar en einu sinni. Eitt skipti er einum og mikið. En við sáum að, Freyr í markinu ætlaði að reyna þarna sendingunni í gegn, eða yfir fyrstu pressu. En bara Frosti las þetta og gerði virkilega vel. Og ekki auðvelt færi því að hann þarf einhvern veginn að teygja sig í boltan, fastu bolti en nær einhvern góðu kontróli á boltanum og svo bara neglir hans bolta örugglega í markið og Káamenn, enda hann fyrir áleik á marki og konum við markið eftir einhverjar 4 mínútur í seinni áleik og laga stöðuna fyrir sig. En þá gæti ég alveg endurtekið orð mín frá því fyrir áleik. Uppsettir gefast aldrei upp. Hérna sjáum við Mikael mættur í vörnina. Komið 2 stóðsendingar og 1 mark. Nú er hann bara mættur í vörnina að passa að uppsettir skora ekki fleiri. Hann sagði bara job done. En uppsettir halda hér áfram. Hér er Aron. Reynar að setja hann í gegn. Fyrir spennu leiksins þá þurfa uppsveitir að setja næsta mark. Helsen fyrst. Hér er þeir að fá geggja færi en samt erfitt færi því að Aron í marki Káa hann þá komin að landa á boltan. Hér halda þeir að sé að fá hotspinnu en dómari leiksins stendur fastur á sínu að sjálfsögðu. En það er engin ástæða til annars. Markspinna. Aron hann kemur föstu bolta fram. Og þessi endar hvar Kitty. Hann heldur áfram sjálfur. Kitty með skotið. Það er rétt fram hjá. Kitty óður í fleiri mörk. Herru,
Káman aftur að stela boltanum eftir markspyrnu. Nú það Sindri. Og sendingin inn á tegin en þessi endar í lúkonum á Frey í markinu. Öruggar hendur. Já, Káman að róta þessu vel hjá sér. Skipta hér inn út. Bara frekar ört. Og hér er Össur að sækja. Og frábær stungusending. Elvar, hann er konið í gegn. En Aron með frábært úthlaup. Og hvað hér? Bara markspyrna. Jájá. Aron gefur boltan hratt í leik. Frosti. Frábær sending í gegn, Dreki. Fær boltan. Já, þetta er vel varið frá Freymarkinu. Spurning hvort að Þórir Dreki að geta sett boltan með vinstri hana inn í. En reyndi utanfótar hægri fótar sendingu. En enda með hotspyrnu. Og þeir taka þetta stutt. Sjá þetta. Frosti og Dreki að spila sín á milli virkilega vel. Alexander. Ennþá með boltan. Ennþá með hann. Og skýtur síðan í Dreka síðast meira. Hann heldur boltanum. Fer erfiður leiðin að þessu að gera þetta frábælega. Og boltin endar hjá Sindra. Sem er komið í frábært færi en rosalega vörn hjá Óla þarna. Hörru. Og hvað hér? Hvað gerist hér? Hér liggur Sindri eftir á Kámanum. Og já, spurning hvað gerist þarna. Allavega er þjálfari uppsett að taka Óla út af. Sýnist mér. Veit ekki alveg hvað hann gerir þarna. Verð að játa það bara. Ég sá þetta ekki nógu vel en viðbrögð fólks voru hörð. Best að maður segi sér minnst bara. En Óli verðist nú vera svo rólegast yfir þessu en þjálfur uppsett að taka á þessu. Svona gerist bara stundum í hitta leiksins. Auðvitað viljum við sleppa öllu óþarfa brotum og einhverju stælum en við trúum því bara að þetta hafi verið óvart hjá honum Óla. En leikur heldur allan áfram og virkilega vel gert hjá þjálfara að uppsetta hann að taka hann af síðis og ræða bara við hann því að við erum hérna til að hjálpa. Við erum að byggja upp fólk framtíðarinnar og þá er oft betra að ræða bara við einstaklingarnir í staðinn fyrir að öskra á þau. Og við trúum því að Óli gerir þetta ekki aftur. En boltinn hérna í leik. Sjáum það eru, herru, uppsettir í gegn. Rétt framhjá. Rosalegt færi hana en hann hefði getað sett hann niður bara í hornið en ákvaða hérna klínunum hann í skeitin sem hefði náttúrulega verið sturlað mark. En þessi leikmaður já, býtu. Nei, hann náttúrulega er í peysu sko. Þannig að ég myndi kannski gíska að það var hann Bjarki nr. 5 eða Áki 29. Ég er ekki alveg með þetta á hreinu en allavega. Hér enn og aftur einhver hiti í þessu leik. Leik með beggja liða að æsa sig. Ég verð nú að segja það að þessi leikur hefði ekkert þurft þetta. Þetta er ekki einhver hundleiðilegur 0-0 leikur. Þetta er, herruðu Mikael brjálar hérna. Algjör óþarfi hjá liðunum að enda þetta svona. Ég verð að viðurkenna það. Þetta var leikur sem hafði upp á allt að bjóða. 6 mörk og mér sýnist bara dómarinn búinn að flauta leikinn af.
sem bara hárrétt hjá honum. Gerir frábærlega flautan leik af því að þetta náttúrulega, við viljum ekki að þetta endi svona. KA-menn með virkilega flottan sigur. 4-2. Við skulum segja þetta gott, geggjaður leikur sem hafði upp á allt að bjóða og í meistaraflokksbolta þetta enda með nokkur rauðu spjöldum en við þökkum okkur í dag. KA TV kveður, sjáumst á morgun. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1.
Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust.